Komið í sæl og blessuð og velkomin að Rauða borðinu miðvikudagskvöldið 27. febrúar. Ég heiti Björn Þorláksson og með mér Oddný Eir Ævarsdóttir. Komdu sæl og blessuð. Blessaður. Þú ætlar einmitt að ljúka þættinum okkar í kvöld með áhugaverðu samtali. Hvað ert að fjallum? Ég að tala mál sem að svona kannski fæstum finnst eiginlega áhugavert, verð ég að segja, og þeim sem fannst það áhugavert tel ég að það sé orð of seint að ræða það. Þannig að þetta svona þannig að þetta er ekki númer 1 á dagskrá. Þú ert alveg á fullu að selja þetta efnið. en þetta er sko, svo kemur ennið, en enga síður er það reynist að vera mjög áhugavert og mikilvægt að ræða það. Já. Og þetta er sem sagt það er Öskjuhlíðin sko. Já. Og flugvöllurinn og það allt, og ég ræði við Maríu Eriksdóttur Paduro sem er samfélagshönnuður, en ég ræði við hana sem íbúa bara í Reykjavík. Já. Sem að notar sér þetta útivistarsvæði. Já. Og hefur verið að leita upplýsinga bara þetta ákvarðanaferli og leita upplýsinga og gagnrýna, og það er svolítið merkilegt bara eiginlega að heyra þessi endurteknu stef frá þeim sem að einhvern veginn ætla að láta finna hjá sér köllun. Já. Að láta ekki sitt eftir liggja í því að búa framtíðinni og börnum okkar svona betri stað og borg. Já. Og hvernig menn eiginlega verða svona bugaðir sko. Eru þið bugaðar í þessu samtali? Jú, að því við fórum sko í Öskjuhlíðin í dag og hún var að sýna mér þarna, og það var eiginlega svona eyðileggingin var einhvern veginn meiri en sko bara mig hafði nokkuð tíma grunað eiginlega. Þannig að og þessi tilfinning fyrir staðnum, þú veist, að vera hún var horfin, og þá kemur bara skiptir það einhverju máli, þú veist, því að það er svo mjög mikið oft sagt núna þegar að vera að ræða þetta mál. Þetta var náttúrulega gert bara á milli 2 borgarstjórna, að þá verður sagt hvað heldur að þetta skiptir máli með að við þá sem eru sjúkir og eru komið sjúkraflugi, og kemur kannski ljós í spjallinu held ég að þetta er pínlítið sko skökk uppstilling. Að það er enginn að segja ég elska gamalt furutré meira heldur en mann á Bolungavík. Það er einhvern veginn ekki, málið snýst ekki það sko, heldur það að sé hægt að ræða í hvernig borg við viljum búa, og að það skipti einhverju máli að hafa stað þar sem er svona svolítið þessi svona tilfinning fyrir villtri náttúru eða þannig, það sem maður getur svona hugsanlega rekist á úlf eða þannig. Fínt að varpa ljósi á þessi sjónarmið, nóg er af hinum öflunum og þeirra háværu röddum. Nú á undan þessu innslagi þá fæ ég hér Ragnar Þór Ingólfsson í heimsókn. Hann er mögulega umtalaðasti þingmaður samtímans eftir frétt mokkans í gær sem Vísir tók upp, og held ég flestir stærri fjölmiðlar eða svo kallar biðlaunamálans. Átt hann að þiggja biðlaun frá Vaffer á sama tíma og þykkur laun sem alþingismaður. Þetta mál ber á góma, en aðalega kallaði ég hann til leiks til þess að ræða við hann undir nýjum og svolítið skemmtilegum lið, finnst mér, sem við köllum óþekkta þingmanninn. Stutta á milli óþekka og óþekkta þingmannsins. Já, þar hann eiginlega í þessu tilviki þá, fyrst að var hann með þessi biðlaun sín, þá er hann svolítið óþekkur kannski. Af því hann er heldur ekkert mjög óþekktur, Ragnar Þór. Það eru þín orð. En sko, sumir einstaklingar eru þekktir í samfélaginu en óþekktir sem þingmenn. Já. Og sem sagt, það sem að þessi þáttaröð, ef maður getur kallað þetta þáttaröð, leitast við, það er að draga fram alla 9 þingmennin okkar. Og markmiðið er að kynnast persónulegri hlið þeirra, að fara undir yfirborðið. Þannig að ég reyna að sýna áhorfendum og hlustendum innri mann Ragnars Þór sem stendur í smá orrarrið sem stendur. En skemmtilegt, og það skildi akkurat hitta svona á, þú varst búin að bóka þetta og síðan, já, það er rétt. Tímasetningin ágætt. Nú, við þekkjum Sigurjón Magnús Egilsson að góðu einu, hann leggur nú heldur betur lið hér stundum bara daglega. Já.
og hann ætlar að láta þessi hveða ert þú til að segja okkur aðeins á því kannski við hverja hann ætlar að ræða hann Sigurjón Magnús eða ertu ekki með nöfnin fyrir fram að ég get bara sagt þér að mér finnst alltaf gaman að eiginlega koma að því svona þetta eins og ykkur stefnumót hjá honum þetta svona hvað er íslenska orðið við blind date já svona reynslubolta stefnumóta þáttur þar sem að já, einmitt ólíklegustu visku og reynslubrunnar koma saman og ræða allt milli heimis og jarðar og það er mjög oft óvænt og skemmtilegt Mér finnst þetta margs farsæld fjölmiðlamanns komin á hans aldur að ég held að eiginlega alltaf ef einhver laus þá er fólk alltaf til í að koma og ræða við eins og við köllum hann oft því að það voru stafirnar hans í blaðamennsku sem hann skrifaði undir fréttirnar sínar allar en það eru semst þau Hallfríður Þórarinsdóttir mannfræðingur, Bolli Héðinsson hagfræðingur og Páll Ásgeir Ásgeirsson fjallamaður og fyrirverandi blaðamaður hann var nú leiðsögumaður líka lengi sem koma hingað reynsluboltarnir og ræða við taka púlsinn á íslensku samfélagi þessa dagana fyrirtaks þjóðmála umræða nú annað efnið á dagskrá okkar í kvöld gæti vakið áhuga margra það eru Viktor Gunnarsson MMA kappi MMA er víst bardaíþrótt held ég og Brynjar Karl sá hinn viðfrægi körfuboltaþjálfari þeir hitta Maríu Lilju og ætla að velta fyrir sér líðan karla og lausnum til að vinna úr vanda þeirra eins og hún hefur hér skrifað sem kynningu á þættinum og þetta er í liðnum karlmennska á krossgötum sem við getum ekki annað sagt en að hafi bara algjörlega slegið í gegn. Já, þetta, maður gæti líka sagt karlmennska á villigötum. Já. Það var svona svolítið þarna þátturinn hennar viðtalið við Frosta. Akkurat. Og Steina kynjafræðing. Sló nú aldeilis í gegn. Það sló heldur betur í gegn. Og ég get nú alveg ímyndað að þetta sé líka hressandi því að allavega Brynjar Karl er mælskur. Já. Og náttúrulega mörgum þykir hann of mælskur eða of sem sagt hann ritskoðar sig ekki munurinn er svona beintengdur það segir sína meiningu en það var nú mjög skemmtilegt að hlusta á körfuboltastelpurnar sem að hann þjálfar þær komið hérna til Gunnarsmára daginn Aþenu og rættu þessa gagnrýni á þjálfaran, það var mjög áhugavert og það er eiginlega svona karlmennsku og kvenmennsku þannig að þetta verður svona skemmtilegt einmitt. Örugglega bráðskemmtilegt og ögrandi og allt það sem við viljum hafa hér við rauðaborðið. En við ætlum að hefja leika á umræðum spillingu og skildum fjölmiðla að sporna gegn spillingu í stað þess að strjúka henni. Það hefur kannski fallið svolítið undanfarið á trúverðuleika fjölmiðlana fjórðavaldsins við erum kannski of að rýna í það hvaða fjölmiðl flytur okkur þessa frétt og hver skrifar fréttina og hvers vegna er dulið erindi undir blaðamennskunni og af því að við vorum að tala reynsluboltan okkar áðan hann Sigurjón Magnús Egilsson þá fannst mér bara að það væri kannski fáir sem væri betri viðmælendur til þess að ræða spillingar umfjallanir okkar blaðamanna aftur í tíman og sjá þar í þessu ljósi en Sigurjón Magnús Egilsson sem vorum að ræða áðan þannig að hann kemur hér og ræðir við mig og segir meðal annars frá erfiðasta fréttamáli sem hann hefur gleymt við en ég ætla nú ekkert að upplýsa það nú, hér og nú hvert það er býður bara spennt já, fólk verður bara að vera aðeins lengur hérna við skjáin en já, eigum þá ekki bara að eigum nokkuð að vera tvínuna við hlutina nei, vindum okkur í þetta program já, vindum okkur í þetta program takk fyrir að koma og vera hér í kynningunni með mér og við viljum minna ykkur ágætu áhorfendur og á heyrendur, hlustendur hvernig sem þið eru að taka eftir okkur að við fölumst góðfúslega eftir því að ef einhver ykkar þarna úti eruð ekki orðnir áskrifendur að samstöðinni og ykkur langar til þess að leggja okkur lið fjárhagslega
þá kæmi sér vel fyrir framgang þessara stöðvar ef þið mynduð fara inn á vefsíðuna samstöðin.is, finna þar nafn sem stendur áskrift og greiða litlar 2.500 krónur á mánuði. Ekki það nú stórkostlega fjárhæð, það eins og einn hamborgari, nema það fyrir þessar 2.500 krónur fáið þið máltíðir 30 daga í mánuði, hvorki meirinni minna. Það ekki svolítið gott hjá mér? Já. Ómótstæðilegur hamborgara tilboð. Já. En farið ekki langt, örstutt skilaboð og síðan störtu við dagskránni. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Komið sæl og blessuð. Við ætlum að ræða eins og við gerum stundum á miðvikudögum spillingu. Það óþrjótandi umræðu og umfjöllunar efni á þessari eyju okkar, þar sem við sjálf mældum okkar eigin spillingu enga. Korteri fyrir hrun þegar landið hrundi vegna spillingar. Með öðrum orðum þá hefur ekki verið algjör fylgni á milli orðræðunar og hugmynda okkar spillingu og veruleikans, hver spilling í sjálfu sér mikið megin. Ég var með góðan gest hér fyrir viku, Þór Snæ Júlíusson, sem talaði afbrigðið af spillingu sem hann kallar strokuspillingu. Það þegar ég strýk þér og þú strýkur mér og við kannski gerum hvor öðrum greiða, sem strangt til tekið jafnvel glæpsamlegur en enginn veit af því. Viðskiptalífið fullt af þessu og stundum þetta í opinbera geiranum einnig. Þetta spillir sér ekki sjálft, sagði einn notandi samstöðvarinnar í kommentakerfinu á Facebook núna í vikunni eftir að hann las frétt það að 2 lögmenn hefðu báðir stutt hinn í 2 ólíkum hlutverkum. Annar sagði mér finnst þú hæfastur þegar var auglýst staða í dómskerfinu, dómarastaða, og seinna sagði hinn og mér finnst þú hæfastur. Og ég veit ekki hvort það spilling, sennilega má maður nú ekki nota það orð, maður má sennilega ekki staðhæfa þessi strókuspilling, en þetta svona hluti af þeim kúltúr sem að viðgengst hérna. Nú, hlutverk blaðamennskunar hins vegar að uppræta spillingu. Hlutverk varðhunds hlutversins eða aðhalds- og eftirlitshlutversins, ef allt í lagi, hreint ekki að strjúka þeim sem spilla, heldur ífa allt upp í samfélaginu og þeir eignast oft ansi marga óvini. Og í dag ætla ég að ræða við mann sem mjög kunnur af fjölmiðlastörfum sínum og var kosinn rannsóknarblaðamaður ársins 2 ár í röð á 2007 og 2008 held ég hafi verið. Hann ykkur að góðu kunnur, Sigurjón Magnús Egilsson, velkominn. Já, takk fyrir það. Þú heyrðir að ég var svona aðeins að koma inn á það að spilling á Íslandi og svona hvernig við hugsum og rekum okkar samfélag, þetta gengur óskaplega mikið út á kunningsskap. Já.
og svona ég strík þér og þú stríkur mér en sko blaðamennskan má ekki alveg segja að ef þú vilt eignast óvinni og þú ætlar að vera sjálfstæður rannsóknar blaðamaður og upprætta spillingu þá eru líkurnar á óvinnum ansi miklar. Já, en þetta sem þú varst að segja það bara þannig að sko blaðamaðurinn hann á að koma sér undan öllum strókum. Já. Hann á ekki að þykja neitt. Nei. Bara leiðu þykkur þá er hann skuldbundinn. Já. Það er bara ekki þykja neitt. Nei. Ég var svo harður, ég borðaði alltaf jólaköku og blaðamannafundum. Já, einmitt. Það er bara, ég vil ekki verða skuldbundinn einhverju sem ég þekki ekki hvað ég og getur orðið. Nei. Bara ég vil það ekki, því þá leið gæti ég orðið haltur í málum og það er eiginlega fyrsta skref, sko, ekki bara þeir sem vilja vera rannsóknarblaðamenn, heldur bara blaðamanna almennt, ekki þykja neitt. Nei. Okkur öllum verið boðið eitthvað. Já. Mér er boðið nýr bíll. Já. En þá er endar til að ég myndi misnota aðstöðu minna sem blaðamann til að afla upplýsingar fyrir fyrirtæki. Þetta er alveg galið, sko. Já. Þetta er glæpsamlegt. Já, þetta er það. Og ég átti þá gamlan Fiat Uno, þetta var miðjan vetur og þegar ég sagði nei og fór út og settist inn í Uno og mér fannst það svo fínn að ég var að keyra heim kæjulegs í hjálkunni maður. Nei, en þetta er það fyrsta, en svo er annað sem er í þessum. Það verður engin rannsóknarblaðamaður nema hann geti mynda tengsl. Það verður geta sem sagt mynda tengsl við fólk. Já. Og það er svo, það getur orðið alls konar sko. Og það er bara mjög gott að geta það. Og þú meinar að enginn treystir fyrir upplýsingum nema þú hafir ákveðna tengsla gáfu. Já. Og sá sé búinn að reyna það á einu eða öðru að ég sé traustsins verður. Já. Þú veist, bara ávinnur sér traust. Það gerist en það mjög sjaldan getur bara gengið að einhverjum manni og hann veit alltaf hverju þú ert og hann látið að hafa einhverjar sko merkar upplýsingar. Það bara er ekki þannig sko. Og þegar á pressunni þegar ég var þar þá var það þannig að við vorum með þetta sem að kalla slúðrið, voru bara svona smáfréttir, svona skemmtilegt að vinna þetta og til að geta það, loka mörgum svoleiðis einu sinni í viku, þá þurfti maður þekkja ansi marga. Sko. Þannig að ég ringdi ákveðið taktíst í nokkuð marga sem ég kannaðist einhvern veginn við og þar fékk ég stundum sko bara heljarinnar uppástungur sko, og ábendingar og þá er að koma þannig að þá er það fólk sem er með réttlætiskend það hefur séð eitthvað eða lesið eitthvað eða eitthvað í sínu störfum sem að er ekki alveg korrekt og svo hringi ég og þá segi já, eru þið sigur en ég nú ekki neitt svona slúður en það er núna maður, ég hérna vistu akkur sko, þannig sko, fólki með réttlætiskendina það er eiginlega aðalfóðrið sem að rannsóknarblaðamaðurinn hefur. Já. Ekkur þegir kannski yfir einhvern ákveðin tíma svo bara, nei, ég get þetta ég bý bara hérna sigur og hringi í mig og ég læt hann benda honum á þetta mál. Og þannig hafa orðið mjög góðum mál til, sko. Já. En má ég halda fram? Endilega. En þegar þú tala rannsóknarblaðamenn, sko, þá er eitt mál sem að svona þrátt fyrir að, sko, ég mani þetta ekki allt, en þrátt fyrir að séu mörgumerkilega í sjálfsér, þá er það almerkilegasta og alerfiðasta, það var Breiðavíkurmálið. Já, rifjaðu það fyrir okkur. Rifjaðu það fyrir okkur. Hvernig var það mál? Það er þannig að þetta var allt í einhverju rugli, sko. Mér var búið ritstjórastað á DFF sem þá var Víkublað. Og allir leið með það, ég þáði það en blaðið var í ládeiðu svolítið, það seldist ekki mikið. Þetta er hvaða ár svona cirka? Er þetta 2007. Já, 2007. Nei, sko fyrra sinni sem ég rannsóknarblaðamaður ársins, það er fyrir þetta mál. Og þá hvað á að gera svo höfðu Smári stundum bróðir, stundum verið svona fyrir löngu síðan, verið að tala um svona Breiðavíkur börnin og svo ég bara fyrir mig þetta og Valur Grettisson var hérna, hann var hjá þér en daginn hann var mjög aktífur í þessu
og við förum í þetta og þá kemur upp alveg ótrúlegt mál og mjög erfitt og þar voru margir ósáttir við okkur og reyndu að teima okkur af leiðu og annað eftir þessu sko. En sko þetta sko Breiðablik var bara versti staður bara sem barn gat verið á. Það eitt sig stundum í sambandi við hann fór 10 ára þangað sko. Tekinn heima á og settur þarna 10 ára gamall. Og þarna var sem sagt eldri strákarnir náttúrulega þetta voru bara strákarana þáttu verið mjög erfið við þessu yngri og svo kollakolli allt. Þetta var allt svart sko, þetta var svart. Og hérna mannvonska. Já, algjör og sko ég ætla að stökku í nokkra kafla sko þegar að hérna heitir ekki, dóttir Laxness Duna fyrir ekki Já, ég var náttúrulega frængur segir Dúna og Sveinn Alla Mortens bróðir Tolla og Bubba þeir eru svona hipparnir sem koma þarna á þeim árum sko þá koma þau ráðin hérna sem starfsmenn sko og það er þannig að það verður að sýna hérna þeim húsið og þetta og svo er henni í kjallar og það er gluggalaus kompa og Sveinn Allan held ég, hann spyr bara hvað er þetta? Já, hérna geimuð á og þeir eru alveg orðnir óstýrilátir og leiðinlegir eitthvað slís, hérna í gluggalausi kompi, já, það er ekkert annað við þetta að gera eitthvað svona og hann nær sér bara í sleggju og brýtur þetta niður sko. Og þá svona opnast sko á margt, gerist margt nema það að þegar við verum að skrifa þetta og ég tala við Sveinn Allan og hann vildi ekkit við mig tala það er svo leiðis, hann vildi endalega eitthvað bundi trúnaði en þá og svona svo hringir hann í mig einsinni og segir ertu búin að finna skýrsluna sem Gísli Guðjónsson réttasálfræðingur sem starfar í Englandi fyrsta verkefnið hans var Breiðavík það var útskrift af verkefnið hans og það þá var þessi skýrsla vistu sem trúnaðarmál og það endaði með því við náðum minni maður og þetta var geggja sko, það var hálfur ritstjórnin bara í þessu máli sko og Anna Kristíni heitin, hún Magnúsdóttir, hún reyndist mér alveg ótrúlega vel sko, hún var eins og mamma sko, það kom svo margir þolendur til okkar á ritstjórnina að það var bara grátur ofta á ritstjórninni bara fram með degi sko, bara, veist og hún greiða að stopið inn í kviku verða að rífa húðrið af hræðilegum sannleika langt aftur í tíman og þetta reyndi alveg ótrúlega mikið á okkur öll og ég held að blessunum Anna Kristíne sko bara þökk sér henni sko hvernig hún laði sig fram með þetta ég held að hún hafi bara eiginlega ekkert náð að vinna í alvöru eftir þetta þetta var svo hrikalega erfitt já, það var erfitt sko eignaðistu marga óvinni þegar þú varst ekki þessu máli nei, já, en tengst þú veit ekki allir blaðan þetta ringdi ykkur, já nú ertu komin út af spórinu eitthvað sko en ef þú ert með gögnu, þú ert með vitnisburð fólks og svona, þá heldur maður áfram en ég hef átt marga sko svona stutt, sko, ég segi alltaf til dæmis eins og reyna lögregluna var ég að skrifa mál og þá var það þannig, þá sá ég það að sko bestu menninir þeir hringja aftur eftir eru reiðir já, en hinir ekki og þeir skipti þá yngu máli heldur sko, og það var fólk sem hefur einskis virði fyrir blaðamannin en þeir sem að sagðu mér til fjandans og þetta allt saman sko að þá hérna að þá vissi bara alveg þetta hann ringir í mig aftur sko og hann vissi það alveg, þetta var bara sá þetta alveg út sko, þetta er en óvinninir sumir eru það bara í stuttantíma sko en svo aftur gekk þetta svo langt út að Steingrími Njálssyni að strákarnir minn eru að fá lögreglufylgd í skóla á tímabili sko. Hann var barnanýðingur fyrir svona yngri áhorfendur og hlustendur sem ekki þekkja kannski það mál. Já, hann heldur betur, hann var eitthvað svo svæsnasti sem bara... Mögulega sá versti bara. Já,
og það voru ungi strákar og hann vissi alveg sko fæðingadaga strákana minna og í hvað skóla þið gengju og hótaði mig með þessu sko. Það hefur verið rosalega þægilegt. Já, og hann reyndar En gerði hann aldrei alveg úr hótunum sínum? Nei, ég hélt alltaf reyndar, hann myndi aldrei gera það. En sko, já, það voru óþægilegustu svona hótaninnar. Það voru líka svo lengi, sko, bara hætti ekki finna hann dó, sko. Hann var fáum harmdauði, maður getur sagt það upp átt. Ekki nokkru manni, sko. Ekki nokkru manni. Það sko álagi til dæmis að bara ættingjan svo svona, það lítur að vera mikið, sko, því að maðurinn var alveg ömurlegur, sko. Já, sko tengst Breiðagerðismálsins við Breiðavíkur fyrirgefðu við spillingu náttúrulega auðsæð því að þarna alls konar svona gagnafölsun og verða hilmi yfir og allt það. Sko, ég að nefna þetta til sögunar sem að Þórður Snær talaði sko, að við lifum núna svolítið í þeim heimi finnst manni að sko blaðamennskan veikari heldur hún var. Það minna aðhald, það ekki þessi hera fólki og það ekki þessar stóru ritstjórnir sem voru býsna margar, þar sem að þú fékkst þú allavega stuðning á þínum eigin samstarfsmönnum og við lifum svolítið í samfélagi þar sem við eigum öll að vera bara voðalega næs og blíð og aldrei að takast á nein mál og þetta með, sem Þórður Snær sagði með strókuspillinguna ef aðhaldið gegn spillingu minna þá náttúrulega bara verður samfélagið okkar verra. Sko, ég hef dálitlar áhyggjur af þessu líka því að þegar við fáum aðhaldsríkar fréttir einhvern sem verið að segja okkur að hafi óhreint mjöl í pokahorninu sem hafi mögulega látið spillast þá þetta oftar finnst mér núna upp á síðkastið að þetta eru lið að sko, ég held að sé ekki tilviljun að það var Morgunblaðið sem að skrifaði Ragnar Þór Ingólfsson að það orkaði kannski tvímælis að hann hefði þegið þessi biðlaun. Ég held að sé ekki tilviljun að skúpið kemur frá Mogganum með sama hættu, ég held að sé ekki tilviljun að það Heimildin sem að birtir frétt Brynjar Níelsson að eitthvað orki ef til vill tvímælis í sambandi við hæfið þegar hann verður héraðsdómari. Það sem ég að reyna að segja, Sigurjón, það að sko góð blaðamennska sem við þurfum svo sannarlega við þurfum á hana að halda gagnvart allir þeirri spillingu sem í landinu getur verið að svona heildartraust gagnvart henni sé svolítið á niðurleið og við séum farin að skiptast í bara lið. Þessi fjölmiðill ætlar að pönkast á þessum hópi og þessi fjölmiðill ætlar að pönkast á öðrum hópi. Hvernig metur þetta? Já, sko, þetta til þessum með Moggan, ég held hann hafi bara oftast verið svona þegar hann hefur sittið sko á árundabekkjánum og ekki sjálfstæðisflokkurinn hvergi sem heiti getur við völd. Ég held þetta að sé svona bara pirringu sem að hafi komið upp áður og ef við til dæmis bækurnar að styrmi sig lásum þær þá svona var það bara svolítið svoleiðis og nú liggur illa á Mogganum og þeir reyna, það flokku fólksins núna að hann greinilega svona nýjasti og jafnvel kannski veikasti hluti ríkisstjórnarinnar að því að það kannski fólk sem tekkist ekki mjög vel innbyrðis og fleira sko. Já, það kemur úr þannig átt að það kannski veit ekki hvað við hæfi og hvað ekki við hæfi, bakgrunnur þessi kannski ekki alveg jafn sterkur. Ekki jafn skóluð og ekki jafn skóluð. Já. En svo má ég, sko, sjáðu, nú skulum við velta fyrir okkur, hérna samstöðin og við erum þrír ég, þú og Gunnar Smári sem allir hafa verið svona forsíðu blaðamenn við höfum skrifað mikið fréttu sem hafa verið á forsíðu eða frétt númer 1 og þetta, við tekjum það í stað þess að við séum með viðmælendur að tala sem ágætt sko, ágætt að byggja reynsli í því en ef við væri nú þrír að skrifa væri með rannsóknarblaðamennsku þyrftum að skila einni svolítið frétt frá okkur á viku, hvað heldur við getum búið til? Við getum búið til eitthvað gott en hver ætlar að borga það? Einmitt. Hann farin tíminn, svakalegu tími sem fer í svona Já, og kaupandinn sem áður var til dæmis Jónas Kristjánsson og L.S. Gram og fleiri sem það sem ég vann sko þeir voru kaupendur, eða blaðið var kaupandi borgaði með laun fyrir þetta
og svo ég á pressin og þarf ekki líka laun og svona, þetta hérna, en þessi, sko, það engin lengur kaupandi að því sem við kunnum best. Nei. Það bara þannig. Já. Og það á meðan getur hitt bara kraumað undir niðri. Já. Ekki rétt? Jú, það bara og Þórður Snær farin í pólitíkina og hann fór meðal annars, hann sagði okkur það að sko áreitið var stærsta ástæðan. Já, þeir lendi í þessu fjandans hlerunamáli skæruliðamáli en það ekki bara það og fleira, sko, það líka bara þetta stanslösa áreiti og maður finnur fyrir þess vegna ég að tala um strókuspillingun og tíðrandan að hérna krakki í skóla í dag í endalausri vinsældakeppni því að þetta snýst svo mikið um það að þú fittir inn og svona mér finnst bara margt í tíðarandanum grafa undan sjálfstæðri rannsóknarblaðamennsku og aðhaldi gegn spillingu. Já. Sú mín skoðan. Já. Ég hef áhyggjur af því. Þú nú búin að reyna ýmislegt og gert ýmislegt. Ég hérna að þú segir það, þá hef ég náttúrulega sjálfur skrifað þessa bók af því mér var ekki sama hvert Ísland væri að sigla, skaðasögu spillingar á Íslandi, besti vinur Aðal. Já. Hún held ég, allt í lagi, ekki fullkomin bók, en ég held að þetta sé heiðarleg heiðarleg viðleitni, en ég efast að hún hafi breytt nokkur til batna alltaf hvað var það fjölmiðlun á Íslandi. Nei, ég að segja það. Mér finnst að við erum hérna á þessar litlu sjónvarpsstöð og allt gengur þetta og við fáum fín viðbröð sem við að gera, en við getum ekki stundað rannsóknarblaðamennsku sem gæti tekið viku og fallið þá kannski og það getur ýmislega gerst. Ertu ekkert smeykur að rannsóknarblaðamennska heimildarinnar hún sé farin að snúast pínulítið ákveðna hópa frekar en allt samfélagi sé undir með sama hætti og ég ræði til dæmis við hérna fólk sem hefur unnið á Mogganum í þessari bók og það sagði að það hefði oft verið þannig að það spurt hvaða stöðu hefur maðurinn áður en það ákveð að taka hann niður. Ef hann góður og gegn sjálfstæðismaður þá hún kannski fyrirgefið sem hefur unnið trúnaðarstörf fyrir flokkinn, þá ekki fjallað hann með sama hætti eins og það fjallað einhvern vinstri róttækling sem að þeim finnst að sé stórhættulegur sko. Bara skilurðu? Já, ég trúi það sjálf. En hvað hérna, ertu vissum að sko þetta traust sem mér finnst að hafa verið meira og við höfum ekki verið að hólfa eða liða skipta fjölmiðluna, heldur skúpp er bara skúpp, afhjúpun er afhjúpun, aðhald gegn spillingu, ertu hérna, erum við komin út í þessi lið núna, meira? Ég veit ekki bara, en þegar þú segir þetta, þá var þetta náttúrulega þannig, Björn, að á þessum tíma sem að var að skrifa svona forsíðufréttir sem gátu svona stungi einn og annan, sko, að svo kannski eitthvað mannamót, þá kannski þú skulle láta sjá því hér eitthvað svona, sko, sem að hreyfi ekki áfregun, ég veit ekki hvað, sko. Nei. En það var samt sem áður var svolítið þannig, sko. Já. Ég þekki nú vel þennan nálæðar vanda í fámenninu fyrir norðan þegar ég var að vinna þar og var að vinna margar af mínum hörðustu fréttum í litla þorpinu á Akureyri. Maður var nú stundum var talað hann í þriðju persónu lyftu eins og maður væri ekki viðstaddur og maður rakkaði niður. Það voru stundum viðbröð samfélagsins einhverja valdamanna sem voru ósáttir við efnisumfjöllun og alls konar svona. Sko, það ég flutti fyrst til Akureyra 1976 þá fekk ég vinnu á lyftara. Þá var þetta tengdababbi minn, var vegstjóri í Eimskip og ég var svona gömlum klarkur eins og Akureyringaköllun og lyftarana og svo sólstöðusamningarnar, mástu þetta þeim? Já, ég held það. Nei, sólstöðusamningarnar voru þeir þegar það var vísitölutryggt bæði lánin og launin. Ok. Og Akureyri var þá gefið út blað hér Norðurland, það var Alþýðubandalagið og hvað hét hún mammas marðar, Vilborg að hún ritstjóri þar og ég sit þarna upp á svo lyftara þegar hún kemur og tekur mynd af mér og spyrir mig út í þessar sólstöðusamninga og ég segi þá var ég bara 76, 22 ára gamall og ég segi eitthvað að þá leið að ég hafi enga trú á þessu og veistu, það hefði eitthvað verðtrið einhver laun, þeir taka það bara við fyrsta tækifæri, veistu, þetta bara augljós hvernig þetta og þeir geta að tala fram og tilbaka sig eitthvað slis en það bara, þeir ekkert að tryggja mér fleiri krónur í veski, alls ekki og segir svo, íslenskt þjóðfélag bara viðbjöður, sagði ég
og þetta var fyrirsögn Já. á bakinu á Norðurlandi Alþýðu hetjan já, býtu, já, ég var undan styrmi sko, það segir þetta en þá bara var svona ónót við mig hér og þar sko, akkur ferði ekki hvað er þetta að hanga hérna svona, ég var ekki að tala makur ég var bara íslensk þjóðfélagi viðbjóður Tóku þeirra persónulega Já, sumir, ekkert aðrir sögðu gott hjá þeir og eitthvað. Svo líka þetta, hvað heldur þú sért? Já. Að þykistu að vera eitthvað betur en við hinn. Já. Það getur líka orðið mein. Já, sem var alls ekki, sko. Nei, einmitt. En þetta orðin ansi löng vakt hjá þér, Sigurjón, og mikil blaðamennska og margar fréttnæmar sögur og ég efast ekki að þú hefur hvað eftir annað gert þitt til þess að bæta Íslands samfélag og þú hefur lagt töluvert á því og þú... Ég gekk ekkert með það í maganum, ég var bara, sko, ég ætlaði aldrei neitt meira en bara að vera þessi blaðamaður. Ég þurfti ekkert, sko, einhver laun annars stað frá einhver og þakka mér eitthvað, ég er alveg saman það alltaf, ég bara, sérstaklega þessi tími sem vorum á pressunni, þetta var alveg ógrynni mála og það var sko, þetta var orðið þannig á 50 þá heyrðum við bara í lyftunni og þá vissum við bara stefnuvotturum var að koma já, okkur var stemt alveg út og suður og tímabili já, það er eitt svolítið merkilegt mál já. Það var smemálið, það var sko undirskriftin mín, sme að þá er ég sem sagt mér er stemt á grunni hennar og útskjöndum ábyrð stáltækjum og tókspilum það var fyrirsögnin og svo er það þannig að það er ég er dæmdur en ritstjórar og útgefundur þeir eru sýknaðir svo er það þannig að það vantar inn í málið sko blaðamannafélagi vildi taka málið yfir og gerði það af því að þetta hafði svo mikil áhrif á blaðamenn sko að auðkenna sér fréttirnar og meiri segja að þá var þetta sko á allan að 2 ekki 3 Norðurlöndum sem þurfti að mæti í viðtal sko í símaviðtal út af þessu, þetta vakti mikla athygli, ekki bara í Íslandi og þetta var mjög mikið mál og svo sem sagt að blaðamannafélagið eða lögum að þess áfrýjar fyrir mína hönd að ég var eini sem var dæmdur og svo vantar inn í þetta að því að ég var aldrei spurður eitthvað ákveðið þannig ég verði að fá málið kom upp í Hæstarétt þá var ekki landsréttur til sko og ég bara og hann óskar þess bara að ég verði yfirheyrður í héraði Já, og svo hann nær því í gegn og ég fer þá er ég spurður og fæ leið að fara mitt vitni viðbót sko sem stýður mig alveg og svo kemur dómurinn og þá er ég sýknaður að þessu sem sagt ég bæri ekki þessa ábyrðið og sér heldur var mikið frekar útgefandinn en lögmaðurinn inni minn, hann gleymdi að áfrýja sýknudómi minna skilur mig já, sko Jónas, Ellert, Sveinn og Hörður þeir voru sýknaðir en hann áfrýjar því ekkert bara ég áfrýjar því ég var einn dæmdur hinir voru bara farnir og svo er ég sýknaður og þannig að þá geta blaðamenn þá hættum blaðamenn að merkja sér fréttirnar sko, strax bara leið og mér var stemt sko og svo sem sagt vinn ég sigur í þessu máli eða lögmaðurinn en það reyndi aldrei á ábyrgð útgefanda og ritstjóra af því að því sýknudómi þeirra var ekki áfrýjað en þetta var eitt svona skemmtilegt mál þetta var mjög gaman Ég þekki þessi kælingar áhrif mjög vel hvernig er alltaf verið að hóta manni lögsókn og maður náttúrulega hefur oft þurft farið fyrir siðanefnd það eru allmargar kærur, ég oft verið kærur fyrir siðanefnd Já, ykkur að þar ég held að bróðurinn Gunnar Smári í metið, ég held að séu 9 en það var ekki allt út af frétt Nei, þess að Reyni Traustads er búin að slá þessu öll það getur verið, en sko en bara svo ég segi það upp átt að þetta er ofta ekki út af
fréttum, ef við tökum Smára sko já. Það kannski ekki fréttir sem hann hefur sjálfur skrifað og kannski kom hann ekkert mikið nálægt þeim, hann bara talin bera ritstjórnarlega ábyrgð á þeim, þannig að stundum hann bara þannig að ég þekki þetta, já, þú þekkir þetta mjög vel sem ritstjóri, ég þekki þetta en við þurfum að standa rosalega vel í lappirnar og vera vakandi og við þurfum að passa það að fjölmiðlunin í landinu verði ekki þannig að við tortryggjum hana og við skoðum hverjir eru í hvaða liði ég held að ríkið verði að halda áfram að huga að styrkingu fjölmiðla með hvaða hætti sem það verður en kærar þakkir Sigurjón Magnús Egilsson fyrir að koma hérna í spjallið og svona opna í stuttastund glugga inn í þína fortíð sem ég held fram að hafi verið okkur mjög mikilvæg hér. Takk fyrir þetta. Nú, við förum þá yfir í aðra sálma, ekki fara langt. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki ríkisstofnana með 40 til 89 starfsmenn í fyrsta sæti Þjóðskrá Íslands, í öðru sæti Menntaskólinn á Ísafirði og í þriðja sæti Vinnueftirlit ríkisins. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM. Já, komið sæl og velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hér og hingað komin til þess að ræða karlmennsku á krossgötum. Hjá mér eru góðir gestir við borðið. Það er Viktor Gunnarsson, bardaga kappi og Brynjar Karl, körfubolta séni, myndi ég ekki segja það, og þjálfari. Bara kalla mig þessu vil. Verið velkomnir. Sko, ég ekki kall. En ég ger mig grein fyrir því að körlum í samfélaginu okkar, þeim hefur allavega liðið betur. Það er mikið sjálfsvíg, ungi karlar, þeir fara fyrr út í alvarlegri glæpi og það eru svona ýmsir hliðarkvillar þess að körlum líður illa. Og það svona langar mig svona leiða saman hérna ólíka karla og hef gert hérna í nokkur skipti til þess að ræða svona Ertu að meina að karlar fara fyrr út í glæpi en áður, bara yngri? Sko þeir fara, já það er bæði yngri og svo er það líka, það eru alvarlegri glæpir í rauninni á meðal yngri manna. Það eru svona alvarlegri heldur en áður, já, sem eru þetta áhugjefni. Þó að glæpatíðinni hafa einhvern veginn svona haldist kannski svolítið flöt, þá eru þess að ljótari glæpir. Þeir eru að vinna hvorum öðrum megin og þá með vopnum og annað og svo eru þetta heimilisofbeldi er líka einn liður í þessu að körlum líður hreinlega bara ekki nógu vel. Þannig að hvað getum við gert? Og svaraði nú. Svona beint svar. Já. Fólki greinir á þessi leiðir. Feministar hafa svona ákveðna sín og svo eru þeir sem að, svona myndi til þessi kannski í mótsvari við feminisma, svona þennan standard feminisma, þeir segja annað. Frá svona kannski mínu, það sem ég get borið upp á, ég hef tekið eftir mjög mikið af karlmönnum, þeir eru ofskaplega týndir bara frá mjög ungum aldri og ég sé þetta í mjög mörgum strákum sérstaklega sem koma upp í Mjölni er að þeir eru ofskaplega týndir í hvað þeir vilja vera sjálfur, skilurðu. Eins og ég sé mjög marga stráka sem fara kannski eitthvað nám í menntaskóla eða háskóla, hafa ekki sérlega mikið áhuga á því og komast ekki mjög langt við að hætti menntaskóla eins og ég er menntaskóla dropout og svo er kannski fara eitthvað nám í háskóla, finna ekki mjög mikið tilgang í því og hættaði því. Svo það sem karlmenn eru mjög oft, allavega frá svona mínu sjónarhorni, karlmenn eru oftast mjög oft að leita af einhverju svari í lífi, allavega. Sko, ég finnst bara svo mikið að það er svona farað að leita, ég sé svo mikið af karlmenn leita til einhverja fyrir svona fyrirmynd og þá getur líka séð marga karlmenn fara í þetta rabbit hole af þú veist, hvað aftur mannasfér, drasli, hvort það hafi verið, skilur, Andrew Tate eða einhver svona, þú veist, fígurur eins og jafnvel
Donald Trump jafnvel eða Elon Musk eða hvaða svona fígúra sem segir við sko, ok, svona þetta gert, svona gerði ég þetta og þið geti gert það líka en það geti ekki verið alveg svo sem satt þannig ef ég segi stráka byrja svona að koma upp og ef þið hafa ekki þessa fyrirmynd til að svona ljóta fyrirmynd til að fara eftir þá skilur fara bara í skilur bara einhvert allt annað hvort það sé gæti verið skilur glæpurinn eða jafnvel bara geta í sér þunglindi eða hvað sem Fyrstu samlega þessu bara Fyrsta lagi bara, akkur bauðstu mér? Já, því þú ert karl allavega svona síðast því vissi Það er bara svo margir karlar núti Já, þeir eru margir og við þurfum bara við þurfum að fá plássfjörðu og ansi marga Þú eru unni mikið með stelpum en ég meina þetta er auðvitað sama baráttan svona í grunninn þetta er bara, við viljum bara öllu fólki líði vel í samfélaginu okkar, ekki satt Ungi karlar virðast líta mikið upp til þín nú við skoða bara, já, svona af kommentakerfunum og svona, hvað var að segja svona social media að dæma þá ert þú svona þeim finnst þú flottur kalla lítið upp til Ekki konum Ég vonandi konum líka það fer minna fyrir því Dóttir mín lítur upp til mér Já, það fer minna fyrir því en við, að því að við erum að fókusa á karla þá væri svo fínt ef að En er hægt að taka það alveg bara svona á þess að taka stelpunar inn í þetta líka sko Segðu mér Já, ég nefnilega, þú veist, að því að þau erum að ræða bara svona, þú veist að strákum vantar tilgang og svona og ég upplifði þetta ekkert öðru stelpumegin sko Nei Svo náttúrulega bara myndbirtingin sko því að við búum náttúrulega í svona velmögunar velferðar samfélagi og mér er alveg sama hvað allir segja við höfum það nokkuð gott og það eru tækifæri og þetta gæti verið miklu verra og þú veist ég er að vinna með sko stelpum upp í Efra-Breiðholti sem að við myndum kannski öll samþykja að væri kannski svona sú stétt í samfélaginu svona yfir að heila sem hefði kannski svona fæst tækifæri en ég sé samt alveg helling af tækifærum fyrir þessa krakka sko ef við búum þau til og ég get ekki betur séð en að ég sé að fá alveg fullt af stelpum sko upp í Efra-Breiðholt sem er bara þvílíkt að leita að tilgangi sko og svo er þetta kannski bara dálítið, þú veist þannig að þú veist, ég er svolítið að koma kannski að þessu svona dálítið frá þeim svona frá því sjónarhorni heldur en að vera eitthvað sérstaklega að horfa á þetta sko að strákarnir sé einhverju vandræðum sko því að ég til dæmis hefur nokkru sinnum sett svona allavega einhvern hluta samfélagsins á hliðina fyrir það eitt til dæmis bara hafa þjálfað stelpur sem ég hef alltaf þjálfað stráka sko. Þannig að þetta er svona En hver er munurinn á því af hverju þessi munur? Af hverju setur allt á hliðina með því að þjálfa stelpur eins og þjálfa stráka? Hvað er það sem að við leifir sem að segja samfélaginu sem segja samfélaginu að það sé í lagi að þjálfa stráka á ákveðin hátt en leiðu þú gera það við stelpur þá er eitthvað munur Já, ég nefnilega ég held ég sé að koma alltaf nær og nær því að vera með einhverja kenningu á þessu sko og ég held að stór partur af því sé sko að því að þegar ég laði að stað með þetta verkefni þá fannst mér ég vera að rekast á kallrembur þú veist, það voru svona einhverjir kallar sem sátt í einhverju svona valdastól skiluru og bara svona nefnt ekki að taka tillit til stúlknana og það bara einhvern veginn svona fékk að viðgangast og fyrir mér var svolítið auðvelt að komast í gegnum kallrembuna sko. Það sem mér finnst ég eftir að móti vera að takast miklu meira á við í dag að það er þessi ég er alltaf að nota þetta orð sko, ég er búin að vera í ansi mikið að podcastum og eitthvað svona núna og ég er alltaf að nota frasa sem að Magga Pála nota sko, sem er svona þessi bleika, hún kallar þetta bleiku slíkjuna sko, sem er einhvern veginn þannig að þegar að sko, að því við erum að tala um fyrirmyndir sko, því að stelpónum mínum í Aþenu vantar ofboðslega fyrirmyndir og þú ert að tala um það líka, skilur, strákum vantir fyrirmyndir og hver eru fyrirmyndirnar og þegar þú ætlar að taka til dæmis slaginn og auka virði stúlkna
að þá þurfa stelpurnar dálítið að, þú veist, hver það í kringum mig sem að auka virði sko stúlkna því að sko þegar þú gerir það, að þá byrjar þú náttúrulega að nuddast utan í kúltúrin og þú byrjar að nuddast utan í kúltúrin þá, þú veist, þá, og ef hann er þykkur og ef að þetta er eitthvað sem er búið að vera grassera á svo lengi, þá er kúltúrin ekki ánaður, þú veist, þetta er eitthvað svona kerfi og kerfi er alltaf einhvern veginn að viðhalda sjálfur sér og þá eru allir rosalega fljótir einhvern veginn að finna það að ef þú ætlar að vera öðruvísi og það skiptir bara einhver máli á hvað sviði, á hvað stíi það er, að þá verður allt vitlaust og ég get ekki betur séð heldur en að stelpur séu rosalega aldar upp við það að þær eiga bara svolítið að halda sér til hlés og ekki vera með neinn læti og vera sætar, ég meina þú talar það bara, naglalakið mitt þú veist mamma er að horfa á mig, skilur þú bara já, þetta er bara imprentað en svo er þetta líka snýst þetta að vera svona bara reyðsendur kannski líka bara ekki ég er bara nokkuð vissum það að við höfum labbað inn og það hlutinni væri ekki einhvern veginn í lagi sko. við verðum ekki að pæla í þessu sko. Þannig að það er veist, En væru þið að pæla í þessu kannski en myndu bara ekki segja það svona uppátt Já, en þá er það akkurat máli sko. Þú getur alveg verið að pæla í þinn ef þú ætlar ekki að vera þú veist, make a fuss about it sko. Þú veist, hvað er ég að afsaka mig hérna fyrir hinum eða þú veist, hvað er ég að gera þú veist, þannig að ég sko, málið er bara þetta ég líti á þetta bara daldið þannig að það getur verið erfitt í svona samfélagi eins og við búum í dag þar sem að er til dæmis líka bara vera ofvernda og það má ekki minna pælt í því ég má ekki öskra á tvítuga konu þú veist sem að er að spila sko barda íþrótt körfubolta það eru 2 mínútur eftir og við erum sko í hörkuleik og búin að vinna upp 14 stig og það var keyrt allt upp á einhverju geðviki þannig að bara allt verið brjálað það skilur mig þú veist og bara allt í henni er að koma alls konar svona einhverjar svona hvaðir einhvern veginn út úr samfélaginu sko það, þú veist, það má ekkert vera erfitt en væri þetta öðruvísi og heldur þú til dæmis Viktor að þú veist þetta væri öðruvísi ef hann væri kona og hann myndi þjálfa með sama hætti ég náttúrulega veit það ekki alveg sko en 100% já, ég myndi ekki vita það ég er ekkert rosalega vel máli sko, ég er í þannig íþrótta sem það er rosalega lítið af svona kvenna þáttakaldi það er rosalega lítið af konum í bara barda íþróttum yfir höfu skilur svo það er allavega ekki sama tenging sem ég hef við skilur við það náttúrulega allavega sko En af hverju heldur það að sé einmitt svona fáar konur í þinni íþrótt? Sko Er þetta kallasport? Þetta, sko, það sem ég myndi telja það er þetta rosalega perceived litið á sem smá svona cage fighting skilur. Þetta er rosalega öllu leyti karlmennsk íþrótt skilur. Það er áhuga menn sem þú veist fylgjast með íþróttinni eru myndi ég segja meir hluta skilur mjög hár hluti allavega karlmenn allavega og það getur blætt rosalega mikið inn í íþróttina en ég tekið mjög mikið af svona skilur svona leiðilegri svona þú veist karlrembu svona dæmi mikil karlremba í þessu sporti? Smá sko, ég reynir sjálfur sko að svona halda mig sjálfum í það þannig svona tjekka hverjir eru í kringum mig með allavega bardaíþróttir en á sömuleyti þetta það sem hann var svolítið að tala með að maður þarf samt að koma fram við fólk eins og það sé bara erfitt skilur eins og mín svolítið frá svona minnu upplifun alltaf þegar ég var að leita á einhverjir svona fyrirmynd skilur fyrir sem var ekki skilur pabbi minn þá var það skilur þjálfari minn hann Lúka sem var allavega mínum að mjög sterk fyrirmynd til að líta upp til en hann gaf mér og öllum öðrum þegar það var svona konur í liðun okkar ógeðslega mikið tough love bara þetta að bara þið eru öll bara á sama leveli og þið eru öll að fara að eiga ógeðslega erfitt
þetta var rosalega erfitt og kannski tók mikið á mann, en þetta byggði okkur upp á svolítið þannig hátt að við vorum miklu betri. Skýrðu þetta alveg út, segðu hvað tough love er. Já, hvað er tough love? Koma með það. Sko, þetta mynd bara, náttúrulega ég sko greindi með einhverju, svo ég myndi kannski gera hlut sem aðrir voru kannski engar afsakanir. Nei. En það sem að myndi koma upp er eins og til dæmis kannski myndi ég dotta af, kannski myndi ég gera einhverja svona kjánulega hluti inn í tíma og það var bara skjóta það beint niður. Bara engar svona kjánaskapina. Þú þarft að vera 120% fókusaður í hvað þú ert að gera og ef ég kannski var með eitthvað smá kjánulæti eða var eitthvað að missa einbindinguna, þá var það bara, heyrðu, hættu þessu bulli, hættu með að vera svona, þú ert hér til að vera íþróttamaður, þú ert hér til að vera bardagamaður, það er ekki neitt pláss fyrir svona litla kjánaskapalæti. Þú mátt kannski gera fyrir utan æfingarnar. Var eitthvað discipline? Já. Hvernig var það? Sko, bara disciplinu myndi bara fara upp í það að, skilur, bara náttúrulega bara ekki vera að borða svona mat og allt sem mann, skilur, það er bara svona byrjunarpunktur náttúrulega, en svo myndi það vera, skilur, eins og ekki, ef þú myndi missa ef ég var að skilja að sparra, þá var kannski þjálfarinn með svona, þú veist, svona pappa, þú veist, svona sverð, bara búið til úr blaðpappír, myndi með sendunar, hann myndi vera svona hliðinni, svona létt svona sláman og berja í hausinn. Já, þetta var ekki það slæmt, skilur. Það má ekki körfbólta. Já, en málið, sko, þetta er rosalega, en þjálfarinn, sko, hann er rosalega. Ég var svona sverð líka. En hann er rosalega ljúfur og góður maður fyrir utan æfingarna, náttúrulega. En maður þarf svona að hann þurfti að búa til svona, skilur, switch þegar hann þurfti að koma inn og vera þjálfari. Ég veist samt ekki verið að lýsa þessu nógu vel, sko. Ég get nefnilega Ég áróslega erfitt með því að lýsa sömum hlutum, sko, náttúrulega. Mér finnst þetta nefnilega svo áhugavert að því að nú kem ég úr sko, ég er ekki mjög íþróttalega sinnuð, kannski. Já. Þú varst ekkert í sportinu? Sundi á okkur tímpúndi, en það var bara ekki, þú veist, það var engin svona gríðarægi þar. Jú, þetta við ættum að mæta morgunæfingar eða eitthvað svoleiðis, en ég minnist þess ekki að það hafi verið eitthvað svona herægi. Það var engin sem lamdi mig. Svona í hausinn með einhverju. Herægi er rosalega oft notaður í einhverju svona samhengi, sko. Og ég til dæmis, sko, ég er mjög vel að mér í svona military þjálfun, sko. Ég hef aldrei komist nálagt í að vera með heraga til dæmis, þannig að það er búið að stigmatæsa svo rosalega mikið líka bara einhvern veginn, þú veist, í samfélaginu, sko. En hvað er þessu til dæmis bara ég er aldrei með, ég veit ekki hvað er langt síðan, ég er með svona líkamlega refsingar, þú veist, mætur og seint. Ég gerði þetta rosalega mikið því ég var að byrja, sko, en það var bara því ég var með einhver svona austantjálsþjálfara sem að, þú veist, þú ert látið hlaupa eða þú mættur og seint á æfingu eitthvað svona, hlaupa eitthvað suicide og eitthvað slúst. Það hefur vantilega verið eitthvað svoleiðis í. Já, ég meina bara 20 arbeigur og mættur og seint. Ég er að segja það, sko. Já, ég ger þetta aldrei. En hvernig, sko, bara þurfa, ef við horfum bara á ungt fólk og við sjáum bara, þú veist, og unga karla sem eru einmitt eitthvað leitandi, vantar þá bara aga? Öllum krökkum í dag vantar aga. Já. Sum fá eitthvað af því og fæstir fá mikið af því, en agi er bara besta verkfæri fyrir ungt fólk, punktur. Bara punktur. En ef við sjáum, þú veist, einmitt, það eru ungir karlar sem hafa svona flosnað upp úr skóla og þeir eru voðalega leitandi og ég meina, hvernig tökum við utan þennan hóp? Ég meina, hvernig er hægt að aga þessa ungu karla? Svona ég veit ekki, verða kannski betri við sjálfa sig og fólki í kringu sig. Viktor? Put me on the spot. Put you on the spot. Sko, samt gott hvað þetta er létt topic, skilur, það er ekkert flókið í þessu. Nei, sko, allavega ég er ekki alveg hvernig við getum komið alla, því málið er, ég er að segja þetta allt frá svona mínur, hvernig ég kom upp að þessu, sko, þegar ég vildi, ég er svona þegar ég kannski aðeins yngri, vildi alltaf hafa þetta perceived, þannig að ég svona útlit að vera, skilur, bardamanna töffari og ég held að margir krakkar kannski vilja vera svona kannski einhver, þú veist, íþróttamaðurinn
það er ástæða mjög mikið krökkum fara í skilur einhverja boltaíþróttir þegar þeir eru á mjög ungum aldri sem mjög jákvætt en mjög mikið krökkum kannski það mjög mikið fólk sem ná ekki kannski alveg það byrja að missa sér smá kannski og þar var ég svolítið smá tíma og en í rauninni þá bara fattaði ég bara skiptir ekki fucking máli bara þetta perceived bara image að vera skilur það þurfa að vera bestur eitthvað. Já, en ég veit ekki alveg hvert ég ætla að fara með þetta skilur en þú veist nú ert þú alveg svona bestur segjum þannig sko já. En sko en það sem ég sé bara eins og ég veit ekki alveg hvert ég ætla með þetta skilur en hvað en ég meina við ímyndum okkur við séum bara með bara hópa af drengjum og þeir eru bara eitthvað allir frekar grumpaðir þeir þú veist hvað ég meina hvað getum við gert fyrir þá hvernig getum við hjálpað þeim sko, ég finnst bara mér finnst þetta svo skrítið sko að vera að taka þetta bara eitthvað taka strákan út fyrir sviðan sko. Já, akkur því að þetta er bara sko ég er að þjálfa stelpur núna og ég finn bara stelpurna þurfa bara nákvæmlega sama á strákættum ég finnst þetta miklu líkara heldur en þessi ólíkt ekki nema þegar ég er að fá eldri sko konur þetta er fyrst skipti í rauninu sem ég er að þjálfa konur í dag og þá fattar maður líka bara hvað það er svolítið svona confirmation sko að ég byrja með sko 8 ára stelpur og ég horfa inn í að þetta er svona ákveðin þetta er ákveðið svona sektor hvenna körfubolti, við tökum það bara út fyrir sögan ég er til dæmis ofta ímynda mér þegar hvernig er það til dæmis að körfubolti er svona þú myndir kalla það sennilega karlag íþrótt af því að karlar voru fyrr að byrja að stunda íþróttina það er miklu meiri peningar, miklu meira limelight þú veist, miklu meiri standard svo koma konurnar á eftir eða hvort það koma eftir eða bara styttra síðan að einhver bara dirðist að segja, heyrðu, við þurfum að gera þetta sama fyrir þær þá fyrir ég ofta ímynda með sko að því að nú er til eitthvað sem heitir svona kynjakvóti og svona hafa jaft í stjórnum í fyrirtækjum kalla og kvenna og eitthvað svona og þá er maður líka svona daldið að velta því fyrir sér sko ef þú ætlar að undirbúa konur undir það til dæmis að vera þáttakendur í einhverjum svona hardcore business að þá hugsa ég svona já, ætli það sé bara svipað eins og þegar ég til dæmis með stelpurnar mínar í körfubolta að því að þegar ég ætla að efla þær að þá þarf ég raun og veru bara að fyrst þurfa að verða góður í greininni þú veist að gera góður í greininni en svo mjög fljótlega byrjar að fatta sko að þetta snýst alltaf skapgerð og þá erum við komin á einhvern svona stað þar sem við förum að greina í sundur sko skapgerð kvenna og skapgerð kalla og konur eiga að vera meira svona í umönnun og tilfinningaríkari og hafa meiri hluttekning og samkennd með karlar eiga að vera meira svona competitive og ákveðnari og líkamlega sterkari og svona, þú veist, og þetta eru hlutirnir sem við höfum og stillum þessi raun og veru upp og svo hefur mér fundið svo áhugavert sko að það eru svona pælingar svona endogenist pæling sem gengur út á það sko að því að það sem ég leggur rosa mikla áherslu á bursið frá því sko hvað kyn ég er að þjálfa að þú þarft að hafa sko sveigjanleika í þínum geðshræringum þannig að ef þú ætlar að vera svarhæf og þú ætlar að geta bara tekist á við hvaða áskorun sem að þá verður að geta dominata þína geðshræringar og þá þarftu að kunna að nota allt sviðið þú veist, ég þarf að geta verið mjög svona ég veit ekki alveg hvað orði ég á að nota hérna í íslensku en svona agreeable þú þarft að geta verið mjög hlýr þú þarft að geta hlustað þú þarft að geta já, þú veist ljúfur og góður og svo þarftu að hafa hitt sko sem alveg vera grjótharður og fastu fyrir og competitive og allt þetta og mér finnst einhvern veginn sko þegar ég er að hlusta á þessa jafnréttisbaráttu og svona sérstaklega svona einhver gagnrýni sem að beinist að mér þá finnst mér hún vera svo sko hún á að vera svo aðgreinandi og ég meina að það eru það er fólk út í háskólasamfélaginu sem kemur til dæmis inn hugsaðir ef að þeim minnst sko því ég þekki rosa vel til svona starfsminnar í Mjölnis og ég átta mig á andanum og ég hef séð stelpur inn í Mjölni sem að sko ætlast ekki til þess að fá neitt öðruvísi heldur en strákarnir og það skilja það allir
Þannig að ímyndaður að kemur bara einhver háskólaprófessor og myndi segja sko, já, stelpunnar sem eru inn í búrinu, þær berjast á allt öðrum gildum. Skilur mig. Ég skil hvað með. Já, þannig að þegar þú komin í körfubolta og ég ætla að vera rosalega og kenna stelpunum að vera ákveðnar og fylgna sér og allt þetta, þá kemur bara einhver félagsfræðingur og segir bara, já, nei, þetta gengur ekki upp af því að sko, af því að konur hafa önnur gildi. Þetta er svona svipað eins og þegar verið að segja sko að þú fer inn í viðskiptalífið, að þá getur konurna bara alltaf komið sér rosalega saman hlutina því að þær eru svo góður í að tala saman og það er svo lítið aggressiveness hjá konum. En af hverju er þetta? Bara ekkert eðlilega aggressíft kyn sko, ef einhver ætlar að halda því fram að konur sé ekki aggressívar, þú veist, we got a problem sko, þú veist, en hvernig sína konur aggression? Konur sína aggression sko með alls konar læfiskum hætti og það er enginn sem til að segja það að passive aggression sem væri ekki eitthvað sem væri bara mjög svona associated við sem sagt kvennakúltúrinn, og þetta er til dæmis eitt sem ég búin að vera að gera rosa mikið til dæmis með stelpurnar mínar í þessari íþrótt, vegna þess að íþróttin er frekju íþrótt og þetta er sko, við vorum að spila í gær og það er bara, þú veist, olbogi andlit og það er verið að íta og hrinda og svo er bara dómarar og þetta er bara í eðlisinu sko, að því að sko ég er með fyrirmynd fyrir stelpunum mínar sko. Við sækjum fyrirmynd í Ronda Rousey. Já. Þú veist, sem er bara kona. Dana White var spurður sko hvenær hann ætlaði að hleypa konu mín í UFC og hann sagði bara never. Og svo bara kemur Ronda hann upp og hún var alltaf í orðin bara aðal númerið. Á einhverju fight night og hún gerði það ekki með því að vera ljúf og sæt. Nei. Það gerði hún ekki sko. En nú myndi svo ég ég fyrir alltaf í stelpunna, þú þannig að tala um kallmennsku. Nei, mér finnst þetta bara mjög áhugavert, þannig bara má tala þetta, við erum ekki svona bænari, alveg sem þú bændir á og það er kannski líka það sem að mér finnst rosalega gaman að tala um, að við, þú veist, karlar og konar eru ekki svona bænari eins og við einhvern veginn svona veljum að skynja þau í veröldinni og það er kannski mögulega ástæða þess að ungi karlar eru að upplifa sig svolítið svona brotna og milli í samfélaginu af því að þeir upplifa þú veist, þeir ná ekki einhvern veginn að uppfylla það sem að samfélagið sko, segir þeim að þeir séu. Stelpur ekki heldur. Og ekki stelpur heldur, þannig að þetta er svona, er þetta sko, er það bara þessar stimplanir, þú veist, er það bara þessar erum við bara ekki nú einhvern veginn opið fyrir því að fólk sé alls konar hversuna, þú veist, hvað getum við gert til þess að bara, þú veist, að ég bara leyfa einstaklingum einhvern veginn svona blómstra og vera á einhverju svona spektrumi án þess að vera alltaf að kynja þau eftir einhverju svona skapgerðamati. Já, ég nefnilega, það fyrir ekki það, Nei, ég var hlust á þig sko. Mér finnst til dæmis alltaf mikið gert úr þessu kynjadóti sko. Og þá segir einhver bara Brynjar er samt með klúbb upp í Evroparöldi sem er bara fyrir stelpur og það er bara girl power og baráttan, þegar ég svona hugsa þetta, ég fekk bara þess að hugta eftir þetta náðan, baráttan er svo mikið einhvern veginn þannig að hætta að vera að tala stelpunar eins og séu viðkvæm blóm og hitt og þetta og bla bla það, þannig að það er eiginlega fætið. Þetta er svona svipað eins og ég hef heyrt suma mikils metna svarta menn í Bandaríkjunum tala það sko að hver er leiðin til þess að leysa rasisma og svoleiðis. Það er hægt að tala hann. Já. Ég skildi aldrei þennan punkt sko, að því að við ætlum alltaf að vera að mæta og bara, þú veist, alltaf að vera að tala hvað kynin er öðruvísi og alltaf þegar ég ætla bara að koma, þú veist, að því að þetta er náttúrulega mjög áhugaverð social study til dæmis bara sem ég er búin að vera að gera síðustu 10 árin. Eina sem ég hef gert að mér sem er svo gott ég hef alltaf þjálfað stelpur eins og ég hef þjálfað stráka. Þú veist. En svo er eitthvað sem maður myndi segja eitthvað, já, en ég meina þessar aðferðir þær eru svona kallaleg og svona toxic og svona. Það er bara kjaftaði vegna þess að þetta er bara, þú veist, af hverju þarf það að vera, þú veist, ef ég ætla að vera ákveðin segjum bara þú verður bara, ert ekki að fíla það sem ég er að segja og ég er bara að fara yfir strikið og yfir lína. Vertu ákveðin, er það karllægt?
Já, fyrir svona svolítið eftir kannski hvernig ég gera það. Við erum kannski svona að tala við ljáum kannski körlum svolítið meira þessar svona aggression, þessar svona ytri aggression, eins og þú varst að segja sjálfur. Þú veist, þá myndi ég þú veist, flippa borðinu og eitthvað svona, eða... Það svolítið íkt dæmi, sko, því að það ekki beint það sem maður að sjá til dæmis inn í viðskiptalífinu og eitthvað sluðist, það verið að tala að karlar og konur séu í einhverju ójöfnum hlutfalli, það ekki kall sem mætir einhvern fund og flippa borðið, sko. Ég með stjórnarþjálfun, ég fylgst með ég vildi ekki að nefnt þessar konur, ég fylgst með nokkrum konum sem hafa komið til mín, sem hafa náð gríðalegum árangri í viðskiptalífinu og eitt af því sem ég tek eftir að sem einkenni þær það að þær eru ekki mjög uppteknar af því að vera kona inn í karlægum heimi og það sem ég finnst áhugavert það hvernig karlarnir byrja að akta á konu sem að mætir inn á jafningja grundvelli og það sem að konurnar fattar stundum ekki, ég segi þetta konunum sem í þjálfun hjá mér, ég segi við þar sko ef að kall kemur inn með sömu treit, þú veist, með sömu einkenni eða sömu hegðun, þá hann trítaður af einhverjum alfa hundum til dæmis, sem við myndum segja að væri einhverju svona macho kallar, á nákvæmlega sama hátt. Ok, en það þetta macho kalla hegðunin sem við viljum kannski ná svo litið utanum, sko, að því að við... Ég langar ekki að ná utan það, sko. Nei, þú veist, að því að, ég meina, við hljótum að vera sammála það, ég meina, einhverju sem að koma fram við aðra, saman hvort það eru mjúkir menn eða konur, hvort sem það inn á vinnustæði eða íþróttum eða vettfangi, eitthvað staðar, sem koma fram við af einhverjum ákveðnum hætti, Hefur þið séð konurnar sem hafa verið að saka mig alls konar hluti í fjölmiðlum? Já, svona, toxic, já. Svona. Sko, þannig að þegar ég að horfa á þetta, að því að sko, þegar ég ólst upp, þá tók ég til dæmis eftir mjög miklu, bara svona í mínu nærumhverfi, mjög miklu ofbeldi af hálfu kvenna. Alveg gríðarlegu ofbeldi af hálfu kvenna. Og ég einhvern veginn sko þegar ég að þjálfa sko ungar stelpur þá finnst mér skipta alveg ofboðslega miklu máli að þær fái að prósessa sína geðshræringar og þær fái tækifæri einmitt til þess að taka allar vítina og það eitt sem að sko vel dokumentað á mínum 10 árum, alveg gríðarlega vel dokumentað, það að hóparnir mínir verða alveg ofboðslega lítið passiv-aggressífir. Svo þegar ég að þjálfa strákana og þetta og ég veit að þetta til dæmis uppálagt í rosalegt hjallastefnu feðin, sko. Mér var boðið þarna inn og ég fór svona að stúdera hvað var í gangi og þar verið að, sko, þar bara verið að vinna, það myndi ekki henda öllum strákum, en þar til dæmis verið að vinna með, sko, strákunum í að sína tilfinningar sínar og svona sína kærleiksríka hegðun í orði og borði, sko. Og þetta eitthvað sem að, þú veist, það vita allir hvað þetta en þetta þú veist, þú finnur alveg konur sem eru gríðarlega aggressívar og harðar af sér og svo finnur mjög soft, mjúka karlmenn sem að bara, þú veist, knúsa og kissa og gráta og sína tilfinningar sínar, sko. Og alltaf fleiri, við skulum alveg já, það alveg nokkuð ljóst að það alltaf fleiri, en samt sem áður þá höfum við þarna einhvern hóp sem að í einhverju svona, ég veit, einhverju svona frústrasjón, sko, út í samfélagið, út í sjálfa sig og þær talað það sem brotna karlmennsku eða eitraða karlmennsku en hvað það þá? Er það þá bara ekki til, eitthvað sem heitir eitruð karlmennska? Já, bara skilgreining á eitraðir karlmennsku bara dysfunctional einstaklingu þá? Já. Ertu sammála því? Já, það sé til dysfunctional karlmenn. Ég meina, já. Nei, að eitruð karlmennska sé bara eitthvað svona dysfunctionality, það sé ekkert endilega bundið við karlmennsku þá. Sko, það sem við höfum okkur svona perceived að eitruð karlmennska rosalega mikið bara hvað búið að koma yfir árinskilu og hvað fólk taka inn frá fjölmiðlum, hvað
skilur að vera karlmaður. Já, hvað svona við ljáum eitraðri karlmennska, ef við segjum eitthvað svona eitruð karlmennska væri eitthvað svona segja nauðgunarbrandara og hérna tala niður til kvenfólks og hata homma eða eitthvað svona. Ég meina, það bara skilur hvað þú sagði niðurbrotin einstaklingur eða Já. Bara eiginlega þannig skilur og því miður það skilur algengt að fólk eru að gera svona. En ertu að meina það sé að aukast? Nei, ég bara að meina að það sé til. Ég meina það til og Er einhver sem heldur því fram að það sé ekki til? Nei, það held ég ekki. En kannski fólk heldur því freka fram að hérna, að þú veist, það ljáir karlmennsku þessa eiginleika. Þannig að það ekki til eitthvað sem heitir endilega eitruð kvenmennska eða það var mjög auðvelt að búa það til ekki í daglegu tali allavega. Eitruð kvenmennska bara, ég skal bara koma með skilgreiningu á henni sko. Já, en hérna þú veist að segja með hérna að við náttúrulega ljáum karlmennskunni einhver svona gildi sem að við kannski ljáum konum ekkert endilega og það þá vegna þess að karlmenn eru reynilega eitraðri heldur en konur eða erum við bara eitthvað neginn, hvað erum við að gera? Sko, það sem ég alltaf hef tekið með mér að við sem svona samfélag það mjög algengt þessi svona hegðun hjá karlmennum sko, jafnvel hjá kannski karlmennum sem eru skilgrein sem ekki eitra karlmennsku sko, þá lúmar það í mjög mikið af karlmennum sko og ég held að það bara mjög mikið með hvernig, við sem samfélagi búið að byggja skilur karlmenn og konur upp bara frá mjög ungum aldri og líka bara með þetta mindset að konur eiga að vera skilur heima þar eiga að sjá börnin og allt saman og karlmenn þurfa skilur að vera út í vinnunni, vera dominant típunar og allt saman og svo það það sem ég held kemur mjög allavega fyrir mig það það sem kemur mjög oft með eitra sko, ég held að ég get alveg sagt fyrir flesta að allir karlmenn hafa svona engagea í svona eitraðri svona karlmennsku sko, ég að sögum punkti og þetta En þetta eitur, það karlmennska? Hvað kemur þetta eitru karlmennska? Hvar verður þetta til? Sko? Toxic masculinity, sko, þetta bara eitthvað svona sem að þetta líklega eitthvað svona kynjafræðitörm þú samt ekki að fara með það sko, hvaðan þetta kemur. Þannig ef að kona myndi haga sér mjög karlmannlega væri hún þá að sína eitraða karlmennsku líka? Hún myndi held ég vera kölluð pick me kannski, einhver kona sem kannski að aðlast að öðrum karlmönnum til að svona identifya meira með þeim. Já, til að vera svona ein af strákunum. Já. En er það ekki líka samt svona það eitthvað svona, þar eru að detta mjög mikið í svona kannski svona patriarkal skilur í svona róls fyrir hvar konur vilja komast að karlmennum skilur og hvernig suma konur líta eina leiðin fyrir þau til að detta úr þessu svona patriarkal skilur staðsetnum að tileinka sér svona svona aðlast að karlmennum svona þetta pick me attitude En það væri því ég byggi allt mitt bara á svona clinical observation sko og nú ég bara strax með ákveðin aðila í huga sko sem er hérna kona mjög karlæg þú veist mjög ákveðin svona lætur fólk alltaf heyra það og þá ég bara að velta fyrir mér það sem ég næ ekki að það, ef einhver segir við mig eitruð karlmennska þá ég bara fyrst og fremst að hugsa bara fyrir fyrsta, þá það bara, fyrir mér bara rosalega erfitt að segja hvað karlmennska það var svona næsta spurning þannig að bæta sig en eitruð karlmennska að það bara situr hausinn á mér í eitthvað rosalegt spinn en ég veit ekki einu sinni hvað karlmennska?
Það er svona eina af þessum spurningar sem við höfum verið að velta upp hérna við þetta borð. Þurfum við ekki að taka það fyrst? Áður við þurfum að tala að karlmennska sé eitruð. Hvað karlmennska? Svo við förum bara beint á hvað. Ef ég mætti bara, karlmennska fyrir mig bara, þú veist, karlmennska fyrir mig bara hvað gott fyrir þig, sem manneskjuna og, ég teki þetta mjög mikið frá pappa mínum, sem ólst upp í Breiðholtinu á þeim tíma og ég hef aldrei séð hann sem eitthvað svona, ég hef alltaf lítið upp til hann sem svona fyrirmynd fyrir svona karlmennsku sem skilur að vera vertu nóg sterkur til að vera góður, komdu vel fram við aðra og þú veist bara mjög svona einfaldir hlutir að vera bara skilur góð manneskja. Það frá svona mínu sjónin hvernig ég hef upplegað hvað karlmennska... Segðu þetta eftir, hvað það séru? Að vera góð við aðra? Bara, þú veist, bara ógeðslega fundamental basic hlutir, skilur. Bara, þú veist, vertu nóg sterkur til að vera góð við aðra. Bara svona, be strong enough to be kind. Bara svona, þannig hugleyslega. Og, þú veist... Sterkur hvernig? Sterkur. Já. Þú veist, bara... Andlega. Já, ég meina, gefið mér dæmi, bara ég að reyna áttum á þessu, Já, að þarna strax ég kom bara með fullt af mæður sem hafa nákvæmlega þetta og það þá karlmannlegar. Að verður nógu sterkur til þess að vera góð við aðra. Náttúrulega ég draðið frá mínu svona að vera karlmaður, skilur við. Bara hvað ég persífa karlmennsku fyrir mig til að vera. En það þýðir ekki að það skilur karlmennska. Það gætu virka á konur jafn mikið og það virka á karlmenn, náttúrulega. Ég bara sé þetta bara skilur sem karlmennska. Svona karlmennska fyrir þér allavega, hún þetta að vera bara nóg sterkur til að vera góð við aðra og koma vel fram. Og það eitthvað önnur persónuleika einkenni eða eitthvað svona sem að þú veist eitthvað svona essence í körlum sem þú veist lætur það að vera karla? Þú veist bara eins og ég sagði bara rosalega einfaldir hluti bara aldrei að búast við að vera fá einhvern tilbaka fyrir að vera góður og alls konar þannig en eins og ég segi þetta bara mjög mikið hvað ég dreg frá pappa mínum því hann rosalega ljúfur og góður maður sem kom kannski frá svona mjög erfiðri svona upbringing En ef þú væri að tala móður þína eða skilur, þú veist, ef þetta væri skilgreining einhvers á móður sinni Það þetta góð punktur Það þetta, en hver að því að við erum alltaf að tala karlmennsku og við erum að tala eitthvað svona kvenlægildi og eitthvað svona og ég meina, fyrir mér var til dæmis bara mjög auðvelt að útskýra bara eitthvað, ég meina, kvenlægildi eru svona ákveð mýkt og umhyggjusemi og eitthvað svona, þú veist, eitthvað sem að mér hefur verið innrætt og svo það sem mér mjög mikilvægt Ég langar nefnilega rosalega að vera mjúkur og ég með markmið, bara sérstakt markmið það að vera umhyggjusamur og mjúkur Já, en það einmitt að því að, og fyrir flesta konur að því að nú hef ég talið mikið við konur og verið mikið og ég meina kvennasamstæðan skiptir mig óbærslega miklu máli og ég var samskapið velt fyrir mér hvort að karlar hafi þessa sömu tauga því að við konur, við vitum alltaf af kvennasamstöðunni, það eitthvað svona En veistu hvað ég held með kvennasamstöðunni? karlasamstæða til? Já, þegar við erum að tala kvennasamstöðu þá þetta alltaf áhugavert hvort það meðfætt eða á unnið Þú veist, það bara það eitthvað í blóð borið eða það bara hvernig þið lærið þetta í kúltunum? Ég held í alvörunni að þú bara fæðist svo lítið inn í kvennasamstöðuna og þetta bara, þú veist, hún bara þetta sterkur þráður. Ég held að þetta sé bara meðfætt? Í rauninni fæðistu inn í, já, ef þú fæðist sem kona eða tilheyrir því spektrúmi einhvern veginn hvors kyns sem þú ert þá dettur einhvern veginn svona automatist inn í eitthvað sem heitir kvennasamstæða en til karlasamstæða Það svo mikilvægt að velta fyrir sig er það born eða bilt? Það náttúrulega bilt á einhverju svona þú veist árhundruðum kúunar kvenna það verður til einhver svona sameiginlegur þráður þannig að og þá það þannig að hvernig samstæðan þetta byggist upp á því að hafa verið undirrókaður hópur alveg saman eins og bara samtökamáttur svartra og svo annara minnihlutahópa bara í veröldinni samtökin 78, það ákveðin þráður þar en hvernig tengist þráður samtökun 78 við
minnihluta hópar standa saman og þá er ég að tala um undirokaðir hópar í samfélaginu, þeir standa saman en ég velti fyrir mér hvort að karlar búi við einhverja álíka samtryggingur og nú átta ég á því að þeir hafa kannski ekki verið undirokaðir hópur sem karlar, þeir hafa samt verið undirokaðir kannski sem fátækir karlar, sem brúnir karlar, sem hinsegin karlar, en hvort að það sé til eitthvað sem heitir karlasamstæða af því að kvennasamstæðan er til. Sko ég er í bara mjög mikil eins og staðan í dag sko, þú veist þá er eiginlega hvað kallar þetta? Þú kallar þetta samtrygging. Það er til eitt sem heitir samtrygging og það er kannski annað heldur en samstaða sko. Samtrygging er meira þegar það er talað að karlar ráði vini sína eða eitthvað svoleiðis. Bara starfið sem ég er búin að vera í síðustu 10 árin þar eru bara rittarar hringbóðsins hjá mér konur sko. Þannig að býr þú bara í einhverju svona heimi þar sem þetta bara þið konurnar er einhver svona kallar í þínu lífi svona sem að þú finnur til einhvers konar svona bara Jú, og þeim mér þykir vænt mjög marga Nei, ég er ekki að tala það bara það sem þú ert í einhver svona samvinnu við og alls konar kalla, ég vinn með fullt af köllum en það er ekki það, ég er að meina þetta, þú veist, það er þetta svona þessi svona samhugur eitthvað neginn. Ég finn svo mikið samhugur með konunum sem ég er að vinna með. Já, nei, en meðal karla er ég að leita af. Já, það er sem ég segja, það skiptir mikið máli. Ok. Það er ekkert eitthvað svona sem að körlum vantar. Að bara við kallarnir séu saman einhvern veginn að bara hvað. Sko, eitt sem að mjög áhugavert með dettur í höruna, það var það því ég var að byrja að þjálfa stelpurnar áður fyrr. Þetta fyrir 10 árum síðan. Það eru 8 ára gamlar, þegar það verða 10 ára gamlar þá er það þannig að það eru að verða mjög góðar í því sem það er að gera og ég hugsaði með mér, hvert er mitt hlutverk í þessu? Mitt hlutverk eiginlega þarf að vera það að ég er mjög hæfur til þess að gera góðar, það sem að vantar hos í körfuna eru hæfur þjálfara stelpum megin, af því að þeir sem eru ambitious og vilja komast eitthvað áfram í lífinu, þeir fara ekki stelpum megin, af því að það er að taka svo mikið skref aftur á bak. Stelpunar er ekki nógu, það er ekki nógu gott fyrir ferliðin og þetta er mjög áhugavert, ég hef hort á landsliðsþjálfara kvenna vera að tala það að þeir séu að taka skref upp á við þegar verða aðstoðarþjálfari hjá köllunum en akkurat þetta sko, en hvað er það? En býtu, svo er það þannig að ég byrja að þjálfa stelpunar og þær verða svo góðar og ég hugsa bara svona, já við þurfum að breyta virði kvennakörfubolta og fyrsta skrefi er náttúrulega bara að þú verður að gefa en tækifæri til þess að vera góður í greininni. Svo er það þannig að ég er með einhvern 20 manna hóp. En skiptir það einhverju máli þegar þetta er viðhorf karlana, þú veist, þjálfarana, þeim finnst það skrefi niður og við að vera... Men það konunum finnst það líka. Hvernig breytum við því? Já, sko, býtu, það er nefnilega annar punktur, þú ert að stela punkturinn mínum. Já, fyrir ekki. Sko, punkturinn var einfaldlega sá, svo þegar það er 10 ára gamlar, þá hugsaði ég með mér, sko, það getur hver sem er þjálfað þennan hóp og mætt á æfingu og bara hent boltanum fram og þú veist, og þetta er bara svona traditional kvennaprógram. Ég sagði, ef ég á að vera að gera þetta, í einhverju sjálfbóðavinnu og eitthvað sliðis, að þá ætla ég að fá að gera smá kröfu. Og krafan er einfallega svo að þeir sem eru tilbúin að gangast við mínu tough love, sem var bara að þú mætir á allar æfingar, nema þú sért bara með einhverja mjög góð afsökun og æfirinn með körfubolta heima í svona 10 mínútur á dag. Þetta er svona 3 til 4 æfingar í viku. Að þeir geta hangið með mér, en þess að ef þú ætla bara að mæta á aðra hverja æfingu, þá er það dragbítur á hina, vegna þess að þú veist, hin eru svo háður í því að þú sért með, þannig að þetta er liðsíþrótt. Og ég hendi þessu fram sem svona, ég segi þetta er eljustefna, þetta er ekki elitismi, að því að mér er alveg sama hver þú ert, bara ef þú ert tilbúin í þessa skuldbindingu, þá ertu alltaf þjálfaður eins og við sért $1 million prospekt. Heyrðu, það var allt brjálað og það kemur aðili til mín og rétti mér skýrslu og segir, þetta er rannsókn sem sýnir fram á það, að stelpur eru í íþróttum út af öðrum gildum heldur en strákarnir. Og þetta er rétt, ef þú skoðar þetta, en er rannsóknin orsök eða afleiðing, ef þú tekur allt frá stelpunum, ef þú tekur fyrirmyndirnar, ef þú tekur framtíðasýnina, ef þú tekur kröfurnar sem þær vilja, þú veist, ef þú tekur þessi tækifæri til þess að bara þú getur fengið einhver tilgang og séð akkur er ég að þessu og allt þetta, að þá auðvitað bara er ekkert eftir hana heldur en stelpunnar.
og það var svo magnað að fylgjast með hvað mömmurnar voru einmitt rosalega uppteknar af því að stelpunar myndi alltaf halda hópin og ég sit á mig einhver svona kynjaglerugu og ég hugsa með mér, ef þetta væri strákur þá væri það bara gott að hann væri sjálfstæður og harður að sér og ákveðinn og ef hann myndi til dæmis að fara úr hópnum sem hann að æfa því að hann getur farið á einhvern betri stað þá myndi strákarnir vinir hans segja bara, vá, hann að fá tækifæri meðan að yrði eitthvað svona passíft aggressíft hjá stelpunum sem væri bara svona hver heldur hún sé, öfund, bla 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 þannig að virði einstaklingsins þarna í þessum tveimur tilfellum sem ég þekki mjög vel var annars vegar strákurinn á að vera góður, ákveðinn, samkynhneigður, meðan að stelpunum finnst að vera vinsæl eiga góðan vinahóp og eiga einhver svona tryggingu í vinkonunum. Og það kannski bara vegna þess að stelpurnar eru aldar upp við það að það eigi ekki vera sterkar og sjálfstæðar. Og ég að upplifa þetta rosalega mikið í minni íþrótt alveg allan daginn, sko, ég get bara sýnt þetta. Kannski alveg sterkar og sjálfstæðar en einmitt ekkert of. Já, en það náttúrulega bara málið, þannig leið og þú finnur það, en svo þetta málið, þegar þú kemur inn í til dæmis mína íþrótt, að þá ertu alltaf bara hinum einur strákarnir, hérna einur stelpunar, og það hefur nokkur sinnum komað stelpur í Aþenu, og þegar ég spyr það og segi bara, akkur eru komnar, þá segi ég bara, að því að við áttum okkur af því, þá eru kannski svona 12 og 13 ára gamlar, að þá að vera öskra strákana hinum megin, gera því líka kröfur á þeir voru að gera allt aðrar æfingar og við vorum hérna bara, það var bara ok að stelpunar mætti inn og voru bara fíblast. Myndirðu segja þá að þú værir að ljá stúlkum í íþróttinni ákveðin karlmennsku gildi? Ég neita því. Ég segi bara fuck that, sko. En bara svona lókum svona áður en að hérna við klárum þetta. Áður við leysum þetta. Já, áður við leysum þetta mál. Það bara svona rétt til þess að klára þetta, hvað karlmannska? Bara svona, þú veist, bara í nokkrum orðum. Ég er ekki komin til að svara því, sko. Nei. Veistu, mér finnst mjög áhugaverð punktunni sem hann kom með, sko. Reyndur raunni, ég held að ég sjálfur veit ekki hvað karlmennska heldur. Erum við þá að sjá, ég meina að einstaklingur líði illa í okkar samfélagi þess að hafi ekkert með einhverja frumur í þeim eða þvakkfærin á þeim að gera. Þetta sé bara, fólki líði bara illa. Er þetta bara samfélagslegt vandamál eða er þetta karlavandamál? Nei, sko, ég neita því að slíta þetta í sundur og eitthvað bara, já, ég sá mjög áhugaverðan talandum um konur sem passiv-aggressíva, sko. Ég sá mjög áhugaverð skilti á kvennafrídaginn fyrir nokkrum árum síðan. Þar stóð, breytum ekki konum, breytum samfélaginu. Okay. Og ég man því að horfa á þetta og ég hugsaði bara með mér, vá, hvað þetta er grillað. En það sem ég til dæmis að takast á við rosa mikið í kúlturnum sko, mæður hafa náttúrulega miklu meira inngrip inn í bara svona nurturing og svona þessa svona, hvað var maður að segja já, svona passa upp á til dæmis að börnin komist á æfingu og það allt sé góðu og allt þetta og þegar ég að takast á við einstaklinga með kvíða þegar ég að takast á við einstaklinga bara með lágt sjálfsmat eða vandraða stráka eða eitthvað svoleiðis, þá vandamálið alltaf heima fyrir. Og vandamálið hvílir á því að móðurinn ekki nógu ákveðin, móðurinn ekki með nógu mikið sjálfstraust og faðurinn kannski ekki til staðar. Skilur hver að fara. Svo get ég alveg séð þetta sem sagt omvendt. Ég skildi ætla það að móðurinn og faðurinn væru með einhvers konar samkomlag það þau ákveða að eiga börn og ég get ekki séð það að annar aðilinn eigi að vera svarhæfur í þessum aðstæðum og til dæmis bara mín mesta áskorun í dag við það að takast á við kúltúrin í því að auka virði sem sagt stúlkna eru konur og svona það sem kallað einhver svona kvenlega gildi sem að berjast á móti í rauninu til byltingin að geta börnin sín. Þetta er svona ef ég bara tala um öfgafeminisman, hann hatar það sem ég að gera til dæmis. Af hverju? Vegna þess að ég með stelpur sem að ég segi bara þið eruð engin fórnarlömb hérna.
ég að gefa stelpunum mínum eitt besta umhverfi sem bara finnst á Íslandi til þess að auka virði sitt og stelpur, þær fá meiri betri þjálfun en flest strákalið og þær hafa enga afsökun í raun og veru til þess að vera minna verðmætt og þá allt í raun bara hristir rosalega í stelpunum mínum og þær eru bara leitandi fyrirmyndum út allt, svo kom bara fullt af konum og segja bara, já, hann sérði ekki, hann ofbeldismaður, hann að öskra á þig og ég er búin að öskra stráka í 25 ára og það er bara, þú, Viktor bara þegar að negna strák, já, ég þarf að senda hann til Brynjar og láta Brynjar aðeins gefa honum tough love, skilur mig, herðan aðeins akkurat, herðan en það svo því ég ætla að herða stelpurnar og þú sér þetta eru grjótharðar stelpur, þetta eru geggjaðar stelpur, þá ætla þeir sem að halda þessum fánum á lofti að gera lítið úr þeim. Þetta, vitið það, þetta svo sýkt og ég get ekki séð, þetta sé karla og kvenna, þetta samfélagslegt og svo þarf að eiga sér samtal, miklu meira samtal og milli Hér eru við. Ég veit að þessna mætti ég þó ég vissi ekkert hvað ég ætti að gera Við leysum þetta ekki núna, við þurfum að hleypa í næstu gestum inn í stúdíó ég verð bara að fá okkur eftir að borði, það svo mikið víst Hver að fara að horfa á þetta? Bara allavega nokkur háskólabíó Já, takk ykkur kærlega fyrir Viktor Gunnarsson og Brynja Karl þið stóðu ykkur eins og hetjur miklu kallar í krabbinu og sterk kona það ég þú ert ekki sterk manneskja, þú ert sterk kona Takk kærlega fyrir og tókið við það meira hér handa við hlýja Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn Stofnun ársins 2024 í flokki ríkistofnana með 90 starfsmenn eða fleiri, fyrsta sæti Fjölbrautaskóli Suðurnesja, annað sæti Menntaskólinn í Kópavogi, þriðja sæti Fjölbrautaskóli Suðurlands, Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Komið sæl. Rauðaborð heldur áfram, tilminu konir 3 ágæti gestir, Páll Ásgeir Ásgeirsson, Bolli Heiðinsson og Hallfríður Þráinsdóttir, Þórainsdóttir. Þetta búið að reynast mér erfitt að muna föðunafnið þitt. En við skulum halda áfram, ekki leggja á mig að reyna þetta aftur. En veistu hvað mér langar að byrja? Mér langar að byrja að tala ykkur það að í gær og við fréttir að því að það var kjarnorkukafbátur í Eyjafirði og enginn gerir neitt áður hefðu bara allt orðið vitlaust Þetta er ekki kjarnorka, þetta er kafbátur sem orkan sem hann notar er kjarnorka. Hann hefur það var engin kjarnorkuvopn eða neitt slíkt borð. En var ekki bannað að til þess að Reykjavík að koma? Nei, það voru sett lög í fyrra, það voru komið mitt fram í þessari frétt og linkað á frétt úr stjórnarráðinu þegar hún satt þar ábyggilega hún Þórdís Kolbrún, utanríkisráðuneyti á ég við, þessa kafbáta og það í mangi kannski munið annarkur eitthvað hvað það voru margir sem hafa komið síðan í apríl, ég held 23 ég held þessi 6, cirka 3 á ári en þeir eru ekki þeir eru sem sagt það orkan sem þeir eru drifnir áfram af kjarnorku en þeir bera ekki kjarnorku vopni eða neitt slíkt borð. Þannig að landhelgisgæslan var þarna með fylgdist grannt með komið þessa kafbáts. En var ekki til þess í borgarstjóratíð Jóns Gnarr var þá ekki bara lagt bann við sem komið svona báta til Reykjavíkur? Má það ekki en það var hér fyrir einhverjum árum þá var verið að lýsa yfir kjarnorkuvopnalausum svæðum hér og þar og þú getur keyrt fjalla hér á Ítalíu og þá kemur þið inn í sveitafélagi og það stendur að það sé kjarnorkuvopnalaus svæði en það er rétt held ég sem að Hallfríður segir, þetta var náttúrulega bara fyrst og fremst þetta er bara knúið kjarnorku en sjálfsagt gætu verið kjarnorkuvopnum borð, hver veit það er landhelgisgæslan það er náttúrulega kjarnorkukljúfur borð til þess að knýja bátinn áfram En verður eitthvað óapp og
Það allt alveg rétt, það er bara eins og bara það með allt annað. bara svo áhætti fyrir hendi en við vildum ekki þetta. En ég held að sko ég held þetta sé nánast að gerast í hverju mánuði hér einhver staðar sko hér utan við Ísland og með fullu samþykki íslenska stjórnvalda og landhelgisgæslan kemur að þessu. Það eina held ég sem var þarna öðruvísi þarna var að þetta var alveg upp í fjöruborðinu í Hrísey og þetta sást svo miklu greinilegar heldur en það gerir ella. Ef það hefði orðið óhapp. Algjörlega, já. Það sem að ég mynd. Já, ég skil. Já. Ég held að eina, hétt hann ekki Kursk? Jú, sem að sökk hann í Ísafinu. Manni og mús. Já. Það var alveg hræðilegt. Hann var líka kjarnorkuknúinn. Já, og það var eitthvað staðar í Ísafinu, það hefði nú aldeilis geta orðið alvarlegt fyrir okkur. Það var engin mannbjörg þar, það var alveg svakalegt slys. Já. En ef fólk eitthvað að velta fyrir sér líka sko mengun af svona hugsanlegum slysum eins og þessu, það ætlum að minna okkur á það að það er nú ekki íkja mörg ár síðan að lyftist nú brúnin á mörgum Íslendingum þegar að farið var að tala hér bor eftir olíu ykkur staðar norðvestur af Íslandi og það sem ég var mest þess þetta er ekki fyndið sko en að íslenskir útgerðarmenn þeir sko æmdukorkinni skremdu, maður hefði haldið að þeir eru sko óttaslegnir framtíð fiski með hana en það virðist ekki vera. Þetta er náttúrulega enn eitt dæmi það er ekkert eins skemmtilegt eins og það var sko. Fyrir 30 árum þá hefði hersluðanstæðingar fjölmennt náttúrulega og staðið með spjöld á bryggjunni en nú er þetta bara eins og hvert annað skemmtilega skip og það er bara að skipta áhöfn og bara eins og væri hvalur í fyrir það er ekkert fúnt í þessu alltaf betri kálda en svo í morgun þá les ég eftir mann sem heitir Bjarni Már Magnússon lagaprófessor á Bifröst og hann vill sem sagt íslenskan her og vopnaframleiðslu og þetta hefði ekki fyrirsögnin átt að vera hlíðarveruleiki finnst á Bifröst Nei, hann er kannski ekki einn ég sá þessa fyrirsögn og ég fór nú bara brostinu bara, mér finnst þetta svo innilega fíblalegt þetta er einn dæmum heimskulegum málflutningur en hann hefði verið sagt að það hefði fókið á bátur ég hef ekki lesið þetta en hvað ætlar að ég veit ekki hvað ég á að byrja andmæla þessu þetta er bara svo kjánalegt, má ég hvetja til að fara inn á hagstof.is og aðtugum mannfjöldatölur á Íslandi og eitthvað svona áður en að fyrir að velta því fyrir sér hvort að þetta samfélag standi undir hernaðarlegum umsvifum og herskildu eins og kemur fram í hans skrifum Móens Glistrup okkar maður hann er bara, hvað vildi hann setja á rússneskan símsvara sem segir við gefumst upp og svo átt bara ít á þann takka ef það er í ráðast í Danmörku ég meina, ég held að sé ef þú vilt setja einhver raunsæðisgleri á þetta að þá getur alveg hort á þetta og spurt þig sko, geta Íslendingar staðið í einhverjum hernaði? Sennilega ekki Þetta er ekki mín skrif sko. Nei, við erum að mótmæla þessum prófessornum á Bifröst en við erum ekki nóg mörg og svo erum við ekki svona það er oft verið sagt að það er eitt erfiðasta verkefni sem nokkur maður geti tekið að sér þá verið að fá hópa af Íslendingum til að gangi í takt eða marsera það náttúrulega, það er ástæðið til þess að rifja upp í þessu sambandi sko, ef hvarlaði einhverjum að setja á herskildu það yrði nú ekki sennilega því yrði nú ekki vel tekið ég bursi frá öllu öðru sem þessi ágæti maður er að skrifa ég bara hef ekki kynnt mér þetta en þá náttúrulega er ástæðið til þess að minna á frumvarpið þegnskylduvinnu sem var sett í þjóðaratkvæði 1908 eða eitthvað svoleiðis og það var náttúrulega snarlega fellt að því að Íslendingar vildi ekki borga skít og moka skít fyrir ekki neitt og þannig að ég held að þetta sé það eina skipti sem hefur reynt að koma á einhvers konar þegnskyldu hér hvort sem að það væri þá þarna var þegnskyldu vinna og hvort það væri þá þegnskylda til þess að ganga í her ég held bara að það sé íslenski það sé ansi fjarri íslenskum karakter að ganga til nokkur slíks en svo getur vel verið að það sé heilmikið til í þessu hjá manni ég ætla ekki að dæma það ég þarf að bara kynna mig máli miklu betur En af hverju skrifar hann þetta? Er mórall út í samfélaginu? Nei, ég held ekki ég held að sé bara að það handla bara þessar væringar alþjóða vettvangi og svo staðreynd að NATO stendur á brauðfótum
samkvæmt greiningu mjög margra sérstaklega bandarískra sérfræðinga sem alltaf rosalega áfall fyrir Evrópu vegna þess að NATO alltaf stofnað þarna eftir í kjölfarseinni heimsstyrjaldarinnar og þeir, Evrópa í rúst og bandaríkjamenn moka þarna peningu þeir alltaf græða alveg grimt á stríðshrjáðurri Evrópu, þeir selja og maskinni og þeim bara rúlar áfram og það alltaf hagvöxtur meiri og svo kemur bara því að þegar að fer að fjara undan velgengni bandaríkjana, þegar kapitalismi flytur til annara landa úr allt manufacturing, öll framleiðsla er meira og minna horfin úr bandaríkjanum og hagkerfið á niðurleið, hvað sem hver segir það hefur gjörðið almennileg kaupmáttaraukning í Bandaríkjunum síðan upp á 1970 þegar þeir byrja að útvista þannig að moka alltaf peningum í það að halda upp í hervörnum í Evrópu, það náttúrulega skilur, mér finnst það bara borðleggjandi að þeir geti verið pirraðir yfir því og þar að mörguleiti sammála Trump vegna þess að ekki að ég sé sammála ég vil neinu bara svo það sem tekið fram en hví skildi Bandaríkjunum vera að kosta upp í hervörnum í Evrópu af hverju gera það ekki sjálfur og ég held að þessi það að hafa verið háð þessu fjárframlagi til hermála í Evrópu gerði það verkum að þeir stigu ekki skrefið sjálfir og sá ekki sínar eigin varnir og núna kemur það bara verulega illa í hausinn á þeim. Já, ég segi, þetta svona einhver staðar meðal okkar þessi mórall að heimur versnandi fer og við verðum sjálf aðeins að fara að huga að okkur. Já, heimur versnandi fer, það á við kenningunum, það var allt betri í gamla daga. Nei, ég sé það núna að þetta innlegg prófessors Bifröðs, þetta ekki eitthvað sem honum hefur dottið í hugarnu frá, þó hann sé mikið einn þarna í sveitinni, heldur það að þetta fótgönguliði sem að taka þátt í stjórnarandstöðu. Eitt af hjartansmálum núverandi stjórnarandstöðu að reyna að fæla, hræða Íslendinga frá því að gangi í Evrópusambandið. Já, einmitt. Og eitt af lóðunum á vogaskálina að selja Íslendingu þá hugmynda ef við gerum það, þá verður allir Íslendingar látnir gangi í Evrópuherinn. Og með því að einhver fótgöngulið út í bæ tali út frá því að það sé eðlilegt að við þurfum að vera í her eða gegn einhvers konar herskildu, þá þetta lítið lóð á þær vogaskálar, ekki satt. Þetta hans framlag í baráttunni gegn vinstristjórnin sem situr hérna við völd nú. Ég veit ekki alveg ég lít nú miklu frekar bara þannig á bara samkvæmt þessu svona einfaldri rökhugsun að það náttúrulega á þessum viðsjárverðu tímum í Evrópu og einmitt og NATO í upplausn og það náttúrulega alveg augljóst að jafnvel þó að það kæmi einhver sæmilegu Bandaríkjaforseti kæmi stað eftir 4 ár þá búið að rústa þessu trausti til Bandaríkjana sem að Evrópa hafði og Evrópa verður vissulega að stóla á sig sjálf og þá náttúrulega má kannski segja sem svo að það náttúrulega eðlilegast að líta til Evrópusambandsins þó að ég held að það sé nú hins vegar langt í land að það fari að stuðla beinlínis að hernaðar samvinnu, það gerir það með óbeinum hætti en það gerir það ekki með beinum hætti og það reyndar til einhver apparut svona sem eru hálfvegis í tengslum við Evrópusambandið, það til þýsk-franskur her og eitthvað í þá veru og það getur vel verið að þetta eitthvað eigi eftir að aukast en það verða náttúrulega eftir sem hafður lönd þarna inn á milli allavega eins og til dæmis ég segi bara í dag Ungverjaland, Slóvakíu og eitthvað svoleiðis sem mun ekki taka þátt í einhverju hernaðarsamvinnu en ég lít nú á þessa aukna kröfu Evrópu það sé hort svona mikið til þess hvað Evrópa getur gert sameiginlega hún vonandi vatn á myllu okkar sem eru náttúrulega einlægi stuðnings með þess að Ísland gangi í Evrópusambandið og það náttúrulega það sem maður vill náttúrulega helst sjá út úr þessu en það gerist ekki svona með einhverjum einföldum hætti en þetta örugglega innlegg í þá baráttu sem að þarf að heyja og vonandi þegar kemur að því að við greiðum atkvæðum það hvort við eigum að sækja eða ekki. Sér verða mála skrattan á ekki?
Já, sko, við sem að styðjum Evrópusambandið erum ekki að því. Hann er þarna bara skrattinn. Eins og Palli sagði áðan, sko. En ég veit ekki alveg, sko, ég áttaði mikið alveg á þessari röksendafæslu hans, en það getur vel verið að það sé heilmikið til ég skal ekki segja. Mér sýnst, sko, að núverandi stjórnarandstaða, að hún hefur tekið miklu ástfóstri við þetta Evrópumál. Þó svo að sem andstæðingur sem skipað sér í mjög harða andstöðu og það er engin rök sem er ekki nógu góð til þess að halda því fram, hvort sem það er talað herskyldu eða sé refsivert að borða bognar agúrkur eða eitthvað álíka en það er aldrei sérkennilegt vegna þess að samkvæmt ríkisstjórninni þá er þetta mál ekki á dagskrá fyrir en að ég held síðasta leið 27. En það gæti náttúrulega breyst vegna þess að það sem hefur gert frá því að ríkisstjórnin var mynduð 20 dögum síðar tók Donald Trump við og það í rauninni hefur bara held ég talsvert sko jafnvel flýtt þessari atkvæðagreiðslu 1 eða 2 ár. Að Hagsýnar húsmaður ég held nefnilega að Hagsýnar húsmaður eins og þær sem sitja í stjórnarráðinu það séu búin að átta sig á því að það er ökonómist að halda þessa atkvæðagreiðslu samhliða sveitarstjórnarkosningum. Já, en það vekur nú upp sko gaman að fá þetta innlegg frá okkur en það er líka verið bara að segja þess að Evrópusambandið því miður stendur líka of veikt í ljósi alþjóða væringa en ég ætla ekki að fara í þá sálma heldur bara minna á það að ég er einlegur stuðningsmaður Evrópusambandsins einkum og sérilagi á þeirri forsendu að stoppa spillingaröflin á Íslandi vegna þess að þeir bara fara sínu fram eins og sko, þeir hafa óskorðað rými til að valta yfir alþýðu fólks. Hvað svo sem segja má þetta Evrópusamband, það er náttúrulega stór bírókrasi og allt það, en ég er ekki nokkrum einasta vafi það að aðkoma íslensks alþýðu fólks yrði mun betri inn í þessu sambandi en ekki. En vil endilega minna á þá ógn sem að felst í þjóðaratkvæðagreiðslu vegna þess að þeim er ekki treystandi yfirvöldum á Íslandi að taka mark á niðurstöðum þjóðaratkvæðagreiðsluna og það hryggir mig alveg ósegjanlega og setur að mér kvíða varðandi nákvæmlega þessa mikilvægu þjóðaratkvæðagreiðslu sem er í kortunum verður hægt að taka, verður hún látin standa eða ætla einhverjir sjallar sem eru inn í dómskerfinu að finna einhvern svona tæknilega atriði þar sem þið geta fellt hana eins og þeir gerðu þegar við sömdum, þegar við greiddum atkvæði nýju stjórnarskrána árið 2012. Það finnst mér vera mál sem þarf bara að ræða. Þú veist, ef við ætlum ég held að sé engin vafa því við förum í þessa þjóðaratkvæðagreiðslu en við verðum að gera, það er kannski þjóðaratkvæðagreiðsla að taka upp viðræður við ESB en ekki hvort við að ganga beint í ESB ég held að það sé svona forleikurinn er það ekki? Ég held að það skilst að það sé nú það sem að eigi að gera en samt sem áður náttúrulega út af fyrir sig þá er ekki skynsamlegt að fara í viðræður við einhvern aðila með slíkt á bakinu en það er annað mál með hvað á bakinu? Já, með það á bakinu að hvort við eigum að sækja eða ekki vegna þess að það er raunni veikir aðeins samningsstöðu þína að því að þá er vitað að þú þarft í rauninni að leggja þig kannski meira fram við að ná samningi heldur en ella. En það er svona aukaatriði samt sem áður í þessu máli. Ég held að við, og þetta máli er náttúrulega að því að það náttúrulega mistókst að klára samningaviðræður og leggja samning fyrir 10 árum eða hvenær það nú var og þá held ég að þetta sé bara hinn rétta leið til þess að reyna að mjaka þessu máli áfram og með hennar kostum og göllum og það er alveg rétt eins og þú segir að það þarf náttúrulega að tryggja það og það verði innihald í rauninni þeirra laga eða þingsályektunar sem leggur upp þjóðaratkvæðið að það verður náttúrulega farið eftir því sem Já, ég meina, er hægt að hugsa sér ólýðræðislegri vinnubrögð heldur en það að bara henda út af borðinu þjóðaratkvæðagreiðslu. Þú veist, meira segja Brexit með öllum þeim skelfilegu afleiðingum sem Brexit hefur haft fyrir Stóra Bretland að þá tóku þeir mark á henni, hvað var þetta, 2% munur milli þeirra sem vildu fara út og vildu vera, en það var bara virða niðurstöðu þjóðar, þetta er grundvallar prinsip í lýðræðissamfélagi.
Hér lýðræði bara vanvirt af því þegar það hendar ekki hæstráðendum þá bara hendar því út gluggann. En þessum eigum við ekki gefast upp, þessum eigum við halda að þessari vegferð áfram og halda þjóðaratkvæðagreiðslu þetta mál, hvernig nákvæmlega spurningi verður orðuð að annað væri uppgjöf. En ég meina líka spurning sko, og það alltaf, það allt í gerjun einhvern veginn, það alltaf nýtt endanleg og núna svo mikla breytingar eins þjóðpólitík og hérna heima og bara, Trump og Kína og allt, ég meina, við skulum ekki gleyma því að hérna þessi pólar, þessir hefðbundnu austur-vestur pólar og sko hegemónía Bandaríkjanna, hún á niðurleið, hún bara að hverfa og líka Evrópu. Í fyrsta skipti núna í mannkynssögunni, Evrópa hefur alltaf litið þannig og Vestur-Evrópa og Bandaríkjamenn líka, að við höfum einhvern veginn tilkall til þess í bara menningar, pólitískra og efnahagslegra yfirráða í heiminum. Við gerum að brot af heimsbyggðinni, hvað sem okkur líkar að betur að vera. Þannig ég held að það sé líka alltaf breytast, breyk, ríkin en þetta nú ekki löngu búið í Evrópu. Bandaríkjamenn eru klárlega á þessum nótum sko, en ég held nú að Evrópuríkin hafi nú öll gefið þetta upp á bátinn bara með það að þeir hafi eitthvað tilkatt til einhver að ráða eitthvað í veröldinni. Býtu, þeir eru gamlu heimsveldin eru ennþá með klænnar í Afríku og allstaðar. Þeir hafa komið dyggilega í veg fyrir svo margt bara þróun í þessum löndum. Sjáum svo koma Kínverjarnir í Afríku. Já, þeir eru bara að fylla upp í það sem að hinnir hafi ekki sinnt. Já, hinn bara blóðmjólkuð þessi lönd af Já, þú ert náttúrulega að tala um svo langa fyrir svo löngu síðan. Ég nú bara að tala um svona síðustu 50 árin eða eitthvað svoleiðis. Þannig að við skulum nú ekki vera að drekkja okkur í of löngum tíma. Ég hugsa kannski lengri tíma en Evrópa hefur enga síður, þessi þangagangur hefur verið mjög rótgróin í Evrópu að vera leiðandi í heimspólitíkin, þó auðvitað vissulega bara eftir seinna stríð þá fjarar mjög hratt undan því, ég gerir mér alveg grein fyrir því. Akkurat, þannig að það Já, en samt sem áður skrifaði prófessorinn þetta og kannski margir að hugsa þetta, ég veit það ekki. Nei, það verður forvæntilegt að fylgjast með þessu. Já, en þetta hefði ekki verið skrifað fyrir ári síðan. Nei. Þetta eiginlega með tilkomu Trumps aftur sem þetta gerist, það bara, hann búin að breyta heimsmyndin þannig að svona skoðanir verða til. Í varnarstöðu eða hvað? Já, við varum að búa til bara varnarherr. Já, þetta náttúrulega bara eins og hérna þetta að þegar eftir innrás Rússa að þá skildu bæði Finnar og Svíar til dæmis að það veri þeirra heitast ósk að komast inn í NATO. Það er náttúrulega ekki sko hvarflað að nokkrum manni bara 5 árum áður sko. Máli var ekki á dagskrá. En þetta var bara það fyrsta sem þeir óskuðu eftir sko. Bara sprettlup inn. Þannig að þetta er raun og ótrúlega hvað þetta hefur breyst á skömmun tíma sko. Já, komu stútfullar lest að fólki frá Rússlandi til Helsingi. Það veit ég. Það var bara, lest eftir lest, þá komu fólk á besta aldri sem bara flýja Rússland. Strax hérna upphafið. Í upphafið innrásarinnar í Úkraínu minnar. Já, akkurat. Það er alltaf mál sem er alveg bara ótrúlegt, sko. Það er til að gleymi svo oft. Það var einhvern veginn svo furðulegt að fylgjast með þessari skitsofrenisku afstöðu Evrópuríkjana og Bandaríkjana gagnvart annars vegar stríð í Úkraínu. Það var allir ræðilegt og allir að styðja Úkraínumenn og alltaf. Og svo var alltaf að massaslátra bara palestínumennum eins og enginn væri morgundagurinn. Það var alltaf í lagi. Það er rosalega skrítin hérna afstæða. Okkur þykir ekki, en þeim greinilega, sko. Okkur þykir ekki. Býtu, ég veit ekki betur en að fyrir ríkisstjórn, það er bara, finnst það allt í lagi? Þeir sögðu ekki neitt, gerðu ekki neitt. Já, það er þögnursam og samþykki. Það er bara það. Ég bara, segðu mér hvenær fór Katrín Jakobsdóttir, hvenær studdi hún þá hennar ríkisstjórn? Aldrei. Að það væri styðja sko andstöðu gegn þjóðamorðið Ísraelsmanna. Jú, þetta er nú ómælt. Ég hef ekki dagsetninguna eða tímasetninguna en ég held að þetta sé nú ekki Ég er búin að fylgjast þó nokkuð vel með þessu og tekið þátt í ótal mótmælum. Það var aldrei neitt opinber stuðningur frá íslenskum yfirvöldum með Palestínumönnum beinlínis. Þá er það okkur til skammar. Já, ég er að segja það.
En Úkraína, sko, hún náttúrulega, við getum hort á þetta bara út frá landafræði, hún stendur okkur nálægt, heldur en er í okkar heimsálfu og það náttúrulega oft það sem stendur okkur næst sem svona við erum kannski helst sem brennur helst á okkur. Það bara þannig með alla hluti, bæði það réttláta og rangláta. Í Úkraína ekkert nær Bandaríkjunum heldur en Palestína. Ég var að tala Ísland. Já. Krakkar, tökum Léttarahjal. Léttarahjal, ok. Það hérna kennarasamningar voru gerðir rétt fyrir miðnætti í gær. Góða fréttir. Virkilega góða fréttir. En leið þá koma aðrir og segja að þetta gæti rugga bátnum með mof miðað við annar launafólk. Hver segja það? Það eru nokkuð samtaka í því fulltrúar launafólks og samtaka atvinnulífsins. Býtu, hverju voru að segja það? Ég mista því. Solvarna sem búin að tala með það og Willi Birgis alveg bara ákveðið. Þau segjast alltaf að lesa samningin mjög vandlega. Já, en það er undirliggjandi það að þeim virðist finnast að kennarar hafi fengið kannski heldur kjarabætur. Þetta hvað ekki kallað, hefur ekki verið kallað höfrungarhlaup? Jú. Það sé farið, byrja núna. Það er þessi tilhneiging til að varðveita struktúrin, að passa að enginn sem er í neðsta þrepinu komist þaðan. Ég held þetta sé bara, ég lít þannig á þetta grundvallar fjárfesting hvers ríkis ætti að vera í skólakerfinu og mennta börn og maður horfir på það sem ég nú verið að leggja stund á rannsóknir á innflytjendum í Íslandi og sem fór dagfjölgandi allavega og það er alveg stórmerkilegt að horfa til þess að hér fá atvinnurekendur í raun og veru bara að ráða því hversu margir innflytjendur koma til Íslands. Þeir sem koma alltaf lunginaðin kemur í atvinnuleit en það vantar alveg svona framhaldshugsun býtu það þarf að setja meiri pening í skólana það þarf að, það vantar allt og hvernig, það hefur einhvern veginn við vitum það að kennaralaun hafa rýrnað í samanburði við önnur laun og þetta, það er ekki, ég held að þurfi ekki, það er bara fullt af rannsóknum sem sýna það að búa vel að börnum og kennurum er bara alveg ótrúlega góð fjárfesting sem ég held að skilir sér margfalt út í samfélagið og svo margan og það eru náttúrulega þetta verið teknað með þetta ákvarðanir það í löndum eins og Finnlandi til dæmis og það sýnir sig að þetta borgar sig en svo einmitt að því að mikið af þessu náttúrulega sem að kennarar kannski hafa verið að tala upp á síðkastið það eru þessi það þurfi kannski nánast tvo kennara í bekk vegna þess að það er þessi skóli án aðgreiningar og það er mikið kannski að útlendum börnum í bekknum og svona og það er alveg skiljanlegt en ég held til dæmis að þegar að við Íslendingar byrjuðu að taka á móti útlendingum hingað í einhverju mæli, hvort heldur það voru bara fólk sem var að koma hingað til að vinna flóttamenn eða annað, þá hefur aldrei með einhverju markvissum hætti verið unnið að því að gera þessu fólki svona kynna því held ég fyrir íslenskum siðum og venjum og á bara til dæmis að það eru til margir bæklingar frá íslenskum ríkisstjórninni á arabísku fyrir þá sem að tala það tungumál, tælensku eða pólsku eða öðrum tungumálum. En til dæmis það nú hefur til dæmis í sambandi við eins og upp í Breiðholtsskóla þessi vandamál sem það hafi verið og það hefur verið sagt að eitthvað af þessu megi rekja til menningar munar sem að megi rekja til þess að konur hafi ekki sama autoritet í þeim menningarheimum sem að þar rekast hingað og þetta var það sama heyrði ég í kosningunum í Þýskalandi til dæmis að þá er ekki tekið tillit til dæmis að kvenkennarar njóti ekki sömu virðingar í rauninni hjá þessum menningarheimum og það gera þar og þá spyr maður sig til dæmis hvernig hefur verið stuðla unnið að því að gera til dæmis fólki sem að kemur þaðan frá að gera því ljóst að hér sé forsætisráðherra, lögreglustjóri, biskup og
allar þessar glæsilegu konur sem að nú sitja í embættum og þær hafa fullt hérna vald. Hefur verið unnið að því til dæmis með skipulegum hætti að gera ljóst að þetta munurinn á okkar menningar heim og þeirra? Ég veit það ekki. Ég var stórlega það. Þekkir þú þetta? Já, ég þekki þetta alveg ágætlega og þetta náttúrulega bara liggur eins og rauður þráður í allari innflytjenda pólitík bara mörgum löndum og innflytjendalandi til eins og Bandaríkjunum. Það var lengi þessi stefna að gera alla innflytjendur að Ameríkönum og þá var viðmiðið voru hvítir Bandaríkjamenn í engilsaksneskum uppruna. Það var alveg saman hvað svartir reyndur til dæmis. Þeir eru bara aldrei eins og fengu aldrei sem réttindi eða neitt. Þannig að þetta er alltaf svolítið átakamál, eðlilega, en ég held að það sem vantar bara einhvern veginn, við erum það vantar einhverja framtíðarsýn og þetta virðist okkur vera alveg rosalega erfitt Íslendingum. Ég segja stundum í gann og alveg, ég voni móðgengan, það er eins og okkur takist eiginlega, ég vil ekki að hugsa lengra en til loka þessara vertíðar sem við erum á núna. Þetta er hárrétt. Og svo segi ég stundum og svo vonum við að hlutirnir reddist. Já, það fiskast svo fjandi vel núna, þú veist, og við bara, þeir fiskar sem róa og allt þetta og það er ekki víst að koma bein úr sjó á næstu vertíð. Það er bara þannig og þannig við okkur sérst ekki fyrir, eða hvað sem sérst ekki fyrir, ekki þannig. Að ég er þeirra skoðunar að það þarf að leggja miklu meiri áherslu á innflytjendamál og það að reyna að samlaga, integrera þá sem koma hérna inn í Íslands samfélag. Hluti af því er að sjálfsögðu að upplýsa fólk hvaða gildi eru hér í gangi, varandi jafnrétti, varandi þetta og varandi hitt og bara allan sem að á undan gekk, þetta hafi ekki alltaf verið svona, en nú séum við á þessari blaðsíðu og það bara, hvort þér líkar það betur að vera Sigurjón, þó þú komir einhvers staðar úr heimi þar sem að kallmenn ráða öllu, þá er bara stafan allt önnur hér og þú verður bara að sætta þig við það. Það er ekki til of mikils ætlast og ég sem menningar mannfræðingur legg mikla áherslu á það. Menning þegar grannt er skoðað, hún er samsafn siða, venja og gilda sem að öðlast svo sitt eigið líf, en menningin snýst líka fyrst og síðast vald og skilgreiningarvald. Hver eru vald til þess að skilgreina hvað er þetta og hvað er hitt, skiluru? Það er oft einhver einn þjóðfélagshópur umfram annan og svo framvegis. Þannig ég held að þarna sé bara mikill og óplagður akur. En þetta ekki líka frekar nýtt vandamál? Þetta er alltaf bara innflytjendur eru nýtt fyrirbæri. Já, og einmitt þeir hafa kannski verið í það, þeir hafa verið nógu fáir. Já, og líka úr kannski menningu sem kemur, en það er til dæmis bara eins og það, ég hef verið að fara í skólana með fræðslu þetta og það er til dæmis bara grundvallaratriði líka fyrir kennara og starfsfólk skólanum, því nú líka sækir starfsfólk af erlendum uppruna, það er að koma inn í kennslu, það er að koma í alls konar önnur störf í skólanum, að heimamenn, að því við erum hliðverðir sem kallar á ensku eða dyraverðir, við getum hleypt inn í menninguna eða bara kosið að loka á þá, skilurðu, þá þurfum við líka miklu meiri upplýsingu hvaðan fólki er að koma, þú veist. Bara ef þú tekur einhvern Muhammed og tekur nafnið hans í burtu og segir Steingrímur. Skiptir það einhverju máli? Þú veist, í alvöru. En er það ekki tilfellið? Nei, ekki að þetta fara að kalla Steingrím heldur, þá meina ég bara að gera hann nærmanni. Nei, er þetta ekki, nú þekki ég þetta ekki, ég á ekki börn í skóla og hef ekki komið inn í skóla í áratugi. En mér hefur sýnist bara í kringum í samfélaginu að þetta sé svona, þetta er í 2 lögum, að gríðarlega, ef við grunum stór hópur fólks af erlendum upprunum sem býr á Íslandi, það er hérna á svona tímabundnum basis hefur mér sýnist og þannig að það hefur sumpart einhverjar aðrar þarfir heldur en það er heldur svolítið mýta samfélagi. Þeir sem eru með börnin sín í skóla, málið alltaf líka, Páll, að ég held að við bara eins og lífið ég ætla alltaf að búa í Reykjavík. Svo bara gerist eitthvað og ég flytur á Ólafsfjörð, skilur við. Já. Og það er bara alveg með innflytjendur, þú veist, það getur ýmis gert og það getur kannski heima í heimalandinu, vænkast hagur, þá er kannski gott að þá er hægt að flytja heim, en svo bara fólk segir kannski, ég ætla ekki að vera á Íslandi í 5 ár og þessna, en svo bara er það allt í komið 10 ár. En af því að þú ert að tala að það sé þörfin á að upplýsa fólk. Heimamenn? Já, við vitum kannski ekkert mikið þetta.
hverjir tjá sig það ef að menningarmunur og einhvers konar árekstrar heimamanna og innflytjanda eru að búa til vandamáli í skólkerfinu. Við fréttum í raun ekki af því nema að verði árekstrar. Ekki nema að verði árekstrar. Ég held að það er mörg ár síðan. Ég held að það sé alveg örugt að þessum málum hefur alls ekki verið, það hefur ekki verið næg upplýsingagjöf, ekki af hálfu held ég innlendra yfirvalda. Að því hún nefndi Breiðholtið, að þá einu sem að tjá sig þetta eru foreldrar barna sem að verða einhvern veginn undir í þessum núningi eða átökum. Þeir sem eru ofar í píramídanum, þeir segja ekki orð. Nei, en það sem hefur líka vantað... Það sem brennur á þér, þú við vitum ekki þetta mál. Þú tekur það náttúrulega. Ef þú horfir, mér finnst þess að séu mörg ár síðan að ég sá einhverjum fréttum að 3 af hverjum 4 börnum í Breiðholtsskólum, heilt yfir, hefðu ekki íslensku að fyrsta... Ég held að það sé nú svollar ígjur, en það er svolítið misjænt eftir skólunum. Af hverju setur þetta enginn í... 25% barna á Íslandi eiga erlendan bakgrunn annarkvort alfarið eða til háls, skilurðu. Þannig að og tölunar eru svolítið misjæmnar eftir, ég fór yfir allar svo tölur bara í fyrra held ég, það er svolítið misjæmnar eftir sveitafjörlum, þú veist, eins og sér í Reykjanesbæ, þar eru 3 hver íbúi af erlendum uppruna. Þetta er náttúrulega, já, það er náttúrulega pínu pónsulítið samfélag, en ég held að það sem hefur vantað svo mikið inn í þennan málaflokk hérna og eru kannski að reka okkur á núna er nauðsyn, bara í fyrsta lagi eftir höfðinu dansar limirnir. Ég hef þá trú. Þegar að yfirvöld, og þá meina ég á efstu hæðunum, hafa enga framtíðarsýn. Þú veist, þá fer það ekki, þá er það skilaboðið niður í skólakerfi og mér hefur sýnst á þess að ég hef kynst mér að áhugi sé bara á innflytjendamálum og þessu sé bara dálítið undir því komið hvort að skóla yfirvöld í tilteknum skóla hafi áhuga á málinu ekki frekar en að það komi sem sagt beinlínis ykkur stefna ofanfrá sem að en er hugsanlegt að hugmyndafræðin skóla án aðgreiningar að hún passi ekki nógu vel inn í þetta breytta samfélag sem hefur myndast hérna síðustu mér finnst þetta fyrir ekki að ég bara þú veist þetta er alveg rosalega svona dásamlega þetta er bara eins og sundarskóla hugmynd skóli án aðgreiningar en bara virkar alls ekki og sérstaklega ekki þegar fjármagnin kemur ekki með Ég er ekki að fara aftur í tossabekkin og gafnabekkin eins og ég ólst upp við. Við viljum ekki fara þangað. Nei, en fyrir má nú vera. Það er bara, ég held þetta sé ykkur miskilin góðsemi. Ég held ég verði að vera samanlega. Núna 5 flokkar í meirhluta í Reykjavík. Yes. Já. Hvernig lýsum við á þetta? Það er kannski líka Er þetta vinstri stjórn? Einar Þorsteinsson Maður sé nú ekki það litla sem maður hefur heyrt ég hef svo mikið lagt fram að kynnast því nægjanlega en það litla sem maður hefur frétt af málefna áherslum þetta er ekki málefna áherslur sem að ég get ímynda mér að framsóknarflokkurinn hefði ekki geta staðið fyrir alveg eins þannig að var ekki þarna bara verið að slíta út af einhverjum allt öðrum ástæðum ég meina þetta er eitthvað sem að nánast í rauninni allir flokkar í borgarstjórn sjálfstæðisflokkurinn líka held ég hefði geta skrifað upp á þannig að þetta er nú ekki þetta er engin stefnubreiting ég get ekki séð skammu tími þetta er náttúrulega skammu tími vissulega er það en ég þarna ég held að standi í yfirlýsingu þegar þau ætla að vera góð við dýr og líka kannski að öll dýrin í skógin mega vera vinnir þetta er ekki orðrétt tilvitnun en þetta er gríðarlega óljós málefnasamningur ef það má kalla hann er svona almennt orðaður en ég veit ekki hvort að borgarbúar gera neitt ráð fyrir að þetta er meira svona starfstjórn fram að næstu kosningum. Ég held að ég fyrir mína parti, ég ger ekki ráð fyrir að þær geri neitt. Já, segjum nú svo, er það ekki helst þarna, hefur ekki helst verið talað einhverja byggð í Úlfarsárdal eða eitthvað svoleiðis og það kannski kemst hún að Reksvöl eða eitthvað svoleiðis. Já, og brass með lóðir og svona það ætla að stoppa. Það hefur ekki byrjað að byggja eða neitt svoleiðis. En má ég spyrja þig, Bolli, heyrði ég rétt hjá þér, nú veit ég, kannski er það mistúlkaði, en það sem ég heyrði, þú voru að lesa mig, er það að þetta hafi kannski bara verið þessi sem að margir kalla
kalla þetta, afleikur Einar Skúlasonar, ekki Skúlasonar Þorsteinssonar hún ekki betri í föðum Einar Þorsteinsson, framsögnamaður hafi fengið, þetta hafi ekki verið afleikur hjá honum, heldur plott það að einhvers staðar komið þá einhvers staðar úr öðrum herbúðum. Ég sagði ekki neitt um þetta. Nei, ég veit, þú sagði það ekki. Ég er að bara, nú er ég að dúlka orðin. Ég skal segja það. Nei, ég bara velti því, hvað hefði þarna verið? Ég held að það sé rétt. Já, ég líka. Ég held að Einar hafi, sko, ekki, það hafi gerst þarna í þessu ferli, hlutir sem hann reknaði ekki með. Hann gleymdi að gera ráð fyrir því að það gæti komið nei frá flokki fólksins við þessu samstarfi. Þannig lítur þetta út, sko, utanfrá sér. Að hann hélt að hann væri alveg með þetta í hendi og hann væri búin að fá grænljós frá þessum einafulltrúa flokki fólksins. Hann gerði ekki ráð fyrir því að það yrði hringt úr höfuðstöðunum og sagt, nei, við ætlum ekki að gera þetta. Hann bara sá það ekki fyrir. En hann gleymdi því að þetta er bara fólk sem að stjórnar þarna og allt sem gerist í stjórnmálum, sérstaklega fyrir opnum tjöldum, það er alveg eins og þegar þú ferð í óperuna. Sögðuþráðurinn getur virst alveg ótrúlega flókin og krókóttur, en hann er alltaf drifinn áfram af einföldum mannlegum tilfinningum. Sumir segja þessi sami listinu við dauðasyndurnar 7. Í þessu tilviki þá var það hefnd. Vegna þess að frá sjónarhóli Ingu Sæland sem á flokk fólksins þá höfðu sjálfstæðismenn móðgaðana og sótt að henni með óvægilegum og ómerkilegum hætti og hann langaði til að hefna sín og það gerði hún. Þetta var ekki flókið. En það þarf ekki það þarf ekki djúpt pólitískt blokk. En af hverju þurftið hann þá ef að Einar Þorsteinsson telur að það sé ávinningur af því fyrir næstu kosningar að vera borgarstjóri, af hverju hélt hann þá ekki bara samstarfinu áfram? Hann hélt að vera betra með sjálfstæðisflokknum. Hann hélt að vera betra með sjálfstæðisflokknum. Til að ná hverju fram? Já, en aftur, þetta er bara fólk. Og höldum því til haga að annar drifkraftur í þessu máli sá að Einar auðvitað ekki framsóknarmaður. Hann er sjálfstæðismaður og hann er alinn þannig upp og hann verður aldrei neitt annað. Þetta er bara eins og hvert hann fór hann bara ekki í framsóknarflokki vegna þess að það er svo auðvelt það er svo auðvelt líka að komast til metorða á stuttum tíma í þeim flokki. Og svo var annar stuttum tíma líka. Svo var annar hlikkur í plottinu sem að klikkaði líka að það sem að Einar átt að gera hann ætlaði átt að verða næsti formaður framsóknarflokksins. Og þess vegna var Sigurður Ingi gladdist hann svona lítið þegar hann slapp inn á þing í síðustu talningu, allra síðustu talningu, vegna þess að þá sat hann uppi með formannsembættið. Hann ætlaði að stíga til hliðar í krafti þess að hann hefði ekki komist inn á þing og þá látti leiðin að vera greið fyrir Einar. Ekki viljum. Ekki endilega. Okay. En og þess vegna En það er náttúrulega, það er alveg augljóst það opnast alveg nýr heimur fyrir mér en það kom vissulega skoðanakönnun sem sýndi að Framsóknarflokkurinn var ekki að ná hvað neinum manni inn í borgarstjórn og auðvitað hlýtur fórustumaður flokksins að hugsa sinn gang við slík tíðindi hvort sem hvernig svo sem hann síðan bregst við því og ég veit það ekki, er það betra að þegar að kemur síðan að kosningum, er þá betra að vera í borgarstjórastólnum eða vera utan hans og geta gagnrýnt? Það verður gaman að sjá Einar Þorsteinsson í aðdraganda næstu sveitarstjórnarkosninga gagnrýna að mikill hörku allt það sem að hans hluti gerði. Já. Sem hann er nýfærin út úr Næran ekki að klína einhverju á þessa sem að voru að taka við núna. Talandi þetta, ég fór og flett upp á dögunum þegar að kom, hvernig var það fyrir helgina sem að þegar að Heiða Björg, núverandi borgarstjóri og formaður Sambands íslenskra sveitarfélaga hafði samþykkt þennan kennarasamning, sáttatilögu ríkissáttasemjara og svo kemur frétt það að stjórnin sé ósamþykk og ég náði þessum ekki alveg svo ég fór inn á heimasíðu
Sambands íslenskra sveitarfélaga til þess að skoða hverjir sætu þær í stjórn og ég gæti ekki betur fundið út það voru einhverjir sem voru fyrir E-flokk sem ég held að hann veri eitthvað svona flokkar á sveitarstjórnarstiginu sem að eitthvað svona samframbóð en annars voru þetta sjálfstæðismenn og framsóknarmenn í meirihluta. Já, ég gerði það líka, ég las þetta. Já. Og ég sagði býtu, og Einar Skúlason er varaformaður, ok. Nei, ekki, okkur segi Karl Skúlason. Já, þetta er svona... Einar Skúlason er ágætis, er kollegi Páls í göngum. Ég vil alls ekki að þið talað hann eins og framsóknum. Nei, alls ekki. Þó hann hafi reyndar verið í den. Einar Þorsteinsson er varaformaður Sambands íslenskra sveitarfélaga. Kannski var þetta bara innlegg fótgönguliðana í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga í stjórnarandstöðu. Já, þetta var alltaf skrítið. Var ekki það sem vakti fyrir þeim? Já, mála hann út í horn. Já, útiloka hanna eða reyna að gera eitthvað sem að væri ríkstjórn. Útiloka Heiðbjörg. Já, hún er ein með og þau öll eina móti. Já, mér fannst þetta að vera eins og þetta kæmi úr einmitt stjórnarandstöðu ríkisstjórnarinnar. Skiljiði mig. Ég veit ekki, kannski er oftúlka. Nei, þú ert alls ekki oftúlka. Það er nefnilega, við megum ekki gleyma því að sko stjórnkerfið í heilsinni, hvort sem það er félagslegt eða starfsmenn ríkisins, það er stappfullt af fótgönguliðum þeirra sem hafa verið hérna við völd síðustu 30 árin. Og þeir eru alveg til í að taka þátt í andófi og stjórnarandstöðu gegn þessari ríkisstjórn sem nú situr og þeir gera það, við sjáum það gera það á hverjum degi. Ef við horfum bara á, lesum undir textan í fréttum og afstöðu. Ég hef stundum undrast það, talandum sko hlutverk líka fjölmiðla og við vitum alltaf það hvað hefur riðlast og rýrnað hlutverk fjölmiðla en Ríkisútvarpið til dæmis mér finnst það einhvern veginn ekki hafa sinnt þessari skyldu sinni að upplýsa almenning, til dæmis bara svo þetta sem þú ert að fullara núna og segja og það veit að nánast hvert einasta mannsbarn að þessir flokkar sem er ríkt hafa lengst í ríkisstjórnum þeir eiga sér sína fulltrúa í stjórnkerfinu og við erum með bara marga ráðuneytisstjóra til dæmis sem hafa fengið starfið ekki endilega á grundvelli menntunar eða þekkingar heldur kannski meira bara á grundvelli flokkskírteinis. Þetta er til dæmis eitthvað sem að væri bara afskaplega gott að fara og skoða leggja spilin á borðið býtu á hverju var þessi manneskja ráðin hér hún er eitthvað, þú veist ég meina... Er ekki nýr fjármálaráðherra að leggja einmitt þetta til? Er hann að því? Að það verði gerða breytt starfsreglum um það hvernig skipaði stjórnir ríkisfyrirtækja? Já, alveg rétt. Að það fara að gera það eftir verðurleikum en ekki flokkskírteinum. Muni þetta rétt á að Davíð Oddsson utanríkisráðherra í 11 mánuði og skipaði 12 sendera og það er heimsmet. Vel af sér vikið, segja nú. Vinur sín, ekkert vinur sín eða svoleiðist. Ekki flokkskírtein. Nei, alls ekki. Nei. En það er engin með hreinan skjöld í þessum efnum og það gera þetta allir stjórnarflokkar. Ingibjörg Sólrún, hún var utanríkisráðherra og réðun hann því sé haldið til haga að þá þegar að stjórn sem tók við hvort við kallum hann Jóhannu stjórnina eða vinstristjórn sem tók við eftir hrunið að það var eitt erfiðasta verkefni sem þeir stóðu fram fyrir það var að ráða nýjan seðlabankastjóra því það var svo erfitt að finna vinstrisinnaðan hagfræðing en þeir hætti ekki fyrir þeir fundu þannig eina sem hafi verið í æskulífsfylkingunni Má Guðmundsson og þá réðu þeir hann sem seðlabankastjóra hann var fín þetta er ekki persónulegt sko. en þetta er bara sama þetta er birtingamind sama fyrirbæri sem við erum að tala og það verður oft svo það er ekki spurt hvað þú getur eða hvað þú hefur gert þetta er alltaf líka svona annar staðar hverra manna ertu, hvar hefur verið og þess vegna segjum við hygglust að Einar Þorsteinsson sé ekki framsóknarmaður heldur sjálfstæðismaður vegna þess að þú þarft bara að setja sniðum með einhverju framsóknarmanni sem þekkir bakgrunn hans þá afneitar hann Einari hann var formaður ungmennafélags sjálfstæðismann í Kópavogi en það sem er náttúrulega líka kannski það eru kostir og galla við að vera svona fámenn þjóð en það er bara líka einhvern veginn lenska hérna og hefur verið svo lengi og kannski út af fámenninu ég skrifa það mikið á þann reikning að við erum svo oft það er
menn en ekki sko prinsip er alltaf sett út fyrir, svo það Guðmundur, hann bróðir hans Páls sem vænsti drengur og þó hann hafi svindlað aðeins og stólið úr sjóðunum og svona ég meina, þetta bara gott fólk en svo núna, nú eru formannskosningar hjá Sjálfstæðisflokknum helgina já, alveg rétt og svo kemur nýr þingmaður Jens Garðar Helgason og býður sig fram til varaformanns, hann fyrir formaður sambands SFS eitthvað svo leiðis LIU, það rétt að nafnið reyndar, og og hann og aðstoð framkvæmdastjóri Kaldvíkur sem að setja niður laxeldiskvínar allar fyrir Austurlandi og þar á meðal í Seyðisfirði mikil óánægju heimafólks Þannig að þetta einhvern veginn hittir sér alltaf fyrir. Já, ég veit ekki, það náttúrulega, sko, það ekkert langt síðan að Kristján Þór Júlíusson hvarf að þingi og hann var náttúrulega sérstakur fulltrúi alveg öflugs hóps og hann hann bara útgerðar manna, það var alveg vitað fyrir hvað hann stóð og ég meina og kannski sá hópur sem að stóða baki honum finnst vanta þeirra rödd innan flokksins og þá sé komin bara hinn rétti kandidat fyrir þá rödd og þetta er náttúrulega sú rödd sem ræður Sjálfstæðisflokknum. Hver hefur mesta möguleika? Það var þetta Guðrún Hafsteinsdóttir dómsmálaráðherra fyrir og Áslaug Arna og svo þessi Jens. Nei, þetta er í formanni, það er tvær sko. Í fyrsta sem gerist að kona verður formaður Sjálfstæðisflokksins. Ef að það verður, já. En þessi Jens Nei, hann er í varaformanni. Það er engin framboði til formannsembættis. Svo Snorri Ásmundsson líka framboði? Já, til formanns. Ég er ekki bjarsýnn á líf. Nei, eins og hann er ágættur drengur hann Snorri. Talandi eins og bara sko flokka eins og það er búin að vera fréttir það að það er barist sætin á flokksþingið sko í hverfafélögum í Reykjavík og með Ídlindum. Þetta er náttúrulega með ólíkindum að svona stór flokkur skuli ekki bara vera með sko allsherjar atkvæðagreiðslu eins og Samfylkingin kjör formans. Það get ekki bara allir skráðir meðlimir tekið þátt. Er það svona fulltrúakosning? Já. Eins og í Ameríku? Þetta er bara þeir sem eru fulltrúar á landsfundi. Það eru félögin. Við elskum lýðræði. Og þannig sko, ég get alveg skilið þetta í smerri samtökum eða einhverjum smerri flokkum en að þetta skuli vera sko, að því maður man eftir þessu sko, það hefur verið smölun í Heimdalli alveg frá því að maður var bara í barnaskóla eða unglingur, þá mann maður eftir einhverju slíku hvort þú ætlaðir að styðja Friðrik Sófusson eða einhvern annan á þeim árum og að þetta skuli ennþá vera með þessum hætti vegna að þetta skilur, þetta er sko ekki heppilegt fyrir samtökin, þetta er ekki heppilegt fyrir flokkin sem slíkan að standi þessu með þessum hætti. Auðvitað verður áróður í gangi og allt slíkt en að þetta skuli ná inn í svona þessa kjarna sem að þessi hverfafélög eru og þau eru vissulega öflug í Sjálfstæðisflokknum og þau eru í rauninni kannski lykillinn að hvað ég að segja, völdum og áhrifum og þar hefur til dæmis verið álitinn vera fremstur í flokki Guðlaugur Þór Þórðarson. Já. Hann hafi lært það snemma á sínum stjórnmálaferli að þarna lægju þræðir valdanna. Það dugði honum nú ekki þegar hann fór í formannskjörið. Það dugði ekki til. Nei, það er alveg rétt. En þykjast ekki menn lesa núna í aðdragandanum þykjast menn ekki lesa þetta þannig að hans fólk styður Guðrúnu? Það er svo sagt. Já. Ég vísu þetta svolítið kremlológía sko, ég sá einhvern gera mikið úr því sko, hann hefði séð eiginkonu Guðlaugs á einhverjum fundi sem að Guðrún hélt þetta er svona svolít sko en þegar ég sá þessu skoðanakönnun sem að var að vísu tekin meðal venjulegs fólks en ekki sjálfstæðismanna stuðning við frambjóðendur þá sýndist mig Guðrún hafa betur og sérstaklega vakti skiptingin eftir aldurshópum athygli mína, þannig að ég gerir ráð fyrir því, ég ætla að gera það mín spádómi að Guðrún verði formaður Sjálfstæðisflokksins. Af því hún á merkjanlega miklu meiri stuðningi í eldri. Já, og í Sjálfstæðisflokknum séu fleiri eldri en yngri. Ég held það, Ég held líka að þeir sem eru komnir til metorða í einhverju félagi þannig að þeir fara á landsfund, þeir séu líklegir til að vera ofan við miðju í aldurskurfunni. En ég hef aldrei mætt á landsfund. Nei, ég
En hvernig stemmingin meðal þeirra nú hafa tapað sem sko Já, ég segi það, þetta valdalaus flokkur sko. Já, í borg og ríki þetta bókstaflega, já, og valdaflokkarnir báðir og Framsókn líka þökk Einari Þorsteinssyni nei, þetta bara þannig þetta valdalausi flokkar þetta eru sérstakar aðstæður sem að maður hefur ekki séð ofta á Íslandi og höldum því til haga sko, að þetta eru flokkarnir sem að eftir seinni heimsstyrjöld hafa ótt verið kallaðir helmingaskipta flokkarnir af því að þeir hafa með einum með öðrum hætti skipt völdum og áhrifum bróðulega á milli sín í íslensku samfélagi en nú gæta þeir tímar verið á enda með einhverjum hætti sérstaklega ef að líka með þetta í það sem vorst að segja Páll þessar hugmynd við því hvort það eru það frumvarpi Daða Más Kristófersson að fjármálaráð þeirra eða að fara að ráða fólk á grunni Já, nú bara í stjórnir og ráð þetta er nú mikið en ég held hins vegar sko við erum að sjá bara sko einmitt þetta rétt það helmingaskipta flokkar valdaflokkarnir en hvað það sjá í Þýskalandi þetta ekki nákvæmlega það sem að gerast þar hvað það sjá í Bretlandi ég meina þar nær Nigel Farage svona sko jaðar pólitíkus hann nær í rauninni hann nær því að það verður Brexit hvað erum að sjá í Þýskalandi þessi flokkar eins og CDU og SPD þeir hérna það er AfD sem að ná þar í rauninni völdum og í rauninni þetta er allt sama hreyfingin Nigel Farage, AfD og Trump en þarna, líka sko en ég held að við ættum að fagna því margt líkt með skildum já, við ættum að fagna breytingum sko. Við skulum ekki sakna kyrrstöðu Nei, en það sem að gerist bara held ég með þessa leiðtoga í öllum þessu löndum sem þú vorst að tala Bolli að þeir höfða til, bara eins og Trump núna Trump var kosinn af fólki sem flyktist í kringum Bernie Sanders og af hverju vegna þess að demokratar buðu ekki upp á neinar breytingar á ástandinu sem það var, sem það hefur verið sem að fólk var óánægt með og hann talar fyrir breytingum og ég held að það sé líka hluti kannski af skýringunni í bæði Bretlandi, ég veit ekki þekki frekar illa til Þýskalands en sko þar sem að það er svo auðvelt að kenna fólki þjóðfélagshópum sem hafa enga rödd og get ekki varið sig þannig að í staðin fyrir að benda á ég meina þetta er bara alþekkt úr allavega 20. aldar sögunni að finna einhverja blóraböggla sem eru jaðarsettir fólk sem er jaðarsett hefur litla rödd og útilokað og þess vegna svo miklu þægilega að segja að það er þeim að kenna heldur en að það sé eitthvað að þessu fyrirkomulagi sem verður með hérna í þessu samfélagi Sko það er náttúrulega að því að þú nefnir eins og Bernie Sanders sko, og það er örugglega alveg rétt hjá þér að margir sem hefðu ella hugsað sér að kjósa hann kusu örugglega Trump Já, það þeir hafa sagt en Trump náttúrulega vinnur ekki á þeim atkvæð hann vinnur á miklu stærra og meira fylgi svona sambærilegu því sem að er að gerast í Alternativ für Deutschland í dag að þar sem að er einmitt það er og við skulum bara átta okkur á því og það er það sem að þessir establíseruðu flokkar þurfa átta sig á að það er orðin það er ekki talsamband við stóra hópa fólks í samfélagi demokratarnir flöskuð og Trump fyllir upp í það hann nær völdum í Bandaríkjunum Alternativ Deutschland fekk þrátt fyrir allt hvað 20% mest í Austur-Þýskalandi hvaða hópur er þetta á Íslandi? Er þetta kjósandi miðflokksins? Það er 11%. Sjálfstæðisflokkur var með 20, það er út frá nákvæmlega tölur sko. Ég held að margir sjáu sjálfstæðisflokki í norði sko sem svona frekar bara 2020 var brandari minn sko. Já. En er miðflokkurinn tæpast hægra megin við sjálfstæðisflokkin? Jú, er það ekki? Í sumum málum. En ég held að það sem að... En eitt veit ég, við verðum að geyma það til næsta þáttar. Við erum sprungin á tíma sem er alveg dásanlegt sko. En Hallfríður Þórarinsdóttir þakka þér fyrir komuna Takk sem við leiði Sigurjón fyrir að bjóða mér Bolli Heiðinsson og Páll Ásgeir Ásgeirsson og ykkur Magnús og ykkur fyrir að hafa hort á okkur og Rauðaborðið heldur áfram eftir skamma stund Ertu á leið heim úr vinnu? Stiltu á FM 89,1 Ertu á leið heim úr vinnu? Stiltu á FM 89,1
Já, við höldum áfram dagskrá Rauða borðsins og í þetta skiptið höldum við áfram með lið sem að hófst hér í síðustu viku hjá okkur. Við köllum hann óþekkta þingmannin. Það þýðir ekki að hinir 9 þingmenn sem við erum að tala við núna þessar vikurnar séu óþekktir með öllu í huga Íslendinga en sem sagt óþekktir að mestu leyti sem þingmenn. Við erum ekki endilega að velta því fyrir okkur fyrir hvað standi pólitískt, hver þeirra helstu verkefni verði í stjórnmálunum. Við erum meira að hugsa þetta sem svo að leiða til leiks hér við rauðaborðið þessar 9 þingmenn og kynna fyrir ykkur hlustendum og áhorfendum persónulega hliðar að reyna að komast aðeins undir skinnið ef svo má segja. Og í þessari viku góður gestur Ragnar Þór Ingólfsson. Vertu velkomin Ragnar Þór. Takk fyrir það. Þú ert náttúrulega allþekktur Íslendingur eftir störðin hjá verkalýðshreyfingunni, svona engum. En það var kannski skeið í lífið þínu sem ekkert mjög margir vissu hver þú varst. Þá varstu verslunamaður og en áður en við komum að því og árunum áður en svona þú verður opinber fígúra þá langar mig bara að fara að byrjunni að upphafinu. Þú ert Breiðhyltingur, ekki satt? Jú, ég örugglega bara með svona meiri Breiðhyltingum ef maður horfir á það þannig að því að ég fæðist 1973, 17. maí. Já. Sama dag og íþróttafélagið, knattspyrnufélagið Leiknir stofnað. Já. Og ég alltaf litið þannig á að það hafi verið gert sko í mínu til að fagna fæðingu minni en það var vist ekki sko þegar ég komst að því, spilaði reynda með Leikni yngri flokkunum í fótbolta. Já. En sem sagt þegar ég fæðist þá eru foreldrar mínir nýbúnir að kaupa á Írabakka 22 í Neðra Breiðholti og við búum þar til líklega svona 77, ætli það ekki 77 við búum því, svona fjara verða 5 ára gamall, 4 ára held ég, já. Og þá flyttum við upp í Efra Breiðholt í Austurberg, mitt á milli Hóla og Fellahverfis. Já. Og var þar eiginlega bara alla tíð síðan svona þangað til að ég eignaðist unnustu og byrjaði að búa og eignast börn og þá fór maður eitthvað að flakka. Fór aldrei langt samt sko. Nei. Ég býr til dæmis núna í Árbæ og hef útsýni. Já. Breiðholtið útsýnið, það gæti ekki hugsað með betra útsýni en yndislegt að alast þarna upp. Þú ert jafn langt frá því að vera svona 101 lattilepjandi miðbæjarotta eins og hægt að komast. Já, ef þú orðað þannig að þá held ég að það sé alveg ágætið skilgreining sko. Ég langt fram yfir aldrei eða sérst alveg fram til þess að ég stofnaði fjölskyldu þá ætlaði ég alltaf að búa í Breiðholtinu alla ævi og þetta var svo skemmtileg hverfi bara held ég eins og Selahverfið og Árbærin var og þú veist það allt rosalega þétt, það allt þjónustandi staðar, maður þurfti ekkert að fara neitt nema bara í einhverjar ævintýraferðir niður í Indjónagil eins og við kölluðum Elliðaárdalinn í gamla daga og ég er nú alltaf gaman að því að segja krökkunum mínu frá því að þegar við keyrum fram hjá Breiðholtinu og þessu skógivöxnu hlíðum Breiðholts að ég hafa nú verið í úlingavinnu og gróðursett þetta í úlingavinnu stundum tíma. Þau eru búin að heyra þess að sögu örugglega 1000 sinnum og þau byrja að hlæja af henni aftur. En sko, Breiðholtið náttúrulega alls konar í umræðinni, stundum rætt það sem bara gettó og en þú ber hlýjar tilfinningar til þinna bernsku og uppvaxtar slóða og fannst gott að vera þarna. Já, ég hugsa sko til Breiðholtsins með óbærslegri hlýju. Það var gott að alast þarna upp. Þetta var nýtt hverfi og mikið af barnafjölskyldum og það sem að
gerist og á þessum tíma að fólk flytur eitthvert og býr einhver staðar og þarf ekki að rífa sig upp út af því að það missir húsnæði út af því að leigusalinn hækkað á mikið eða seldi ofan að eða eitthvað slíkt, það kannski komið bara upp önnu vandamál, en það var auðvitað fullt af vandamálum í Breiðholtinu og svona margt sem að ég held að við höfum lært af með jákvæðum hætti varandi til dæmis félagslega blöndun og ýmislegt annað. Á þessum tíma voru fél og blokkir til dæmis, það var svona öllu komið fyrir á sama stað. Í dag erfitt að sjá í sjálfu sér hvort að það sé félagsleg íbúð í blokk til dæmis nema þú sért með húsjóðinn, það er búið að breyta svolítið, það er ekki alveg þessi sama ásýnd. Nei. En þarna voru þarna voru svona ákveðin staðbundi vandamál, svona ef maður hugsa svona eftir á hyggja, ef maður lítur tilbaka öll þessi ár. Nefndu þau aðeins? Já, það var bara börn og krakkar sem maður lék sig við sem að voru í mjög erfiðri félagslegri stöðu, mikil óregla eða ofbeldi jafnvel á heimilinu. Og mér er það alltaf minnistætt þegar á að verða að kalla inn í mat eins og maður sagði, það var ekki símar auðvitað og þá stóð mamma út á svölum og matur, gólað á mann alveg og það heyrðist allavega 3-4 blokkir 3-4 blokkar radíus og maður hljóp inn, það voru ekkert alltaf allir sem fór inn í kvöldmat Var kannski ekkert fólk inn í húsinu? Eða bara ekki í boði, það bara var ekki kvöldmatur og svo kannski höfðu krakkar sumir hverjir ekkert endilega mikla löngun á því að fara mikið heim. Þannig að stundum komu krakkar heim með mér en maður sá alveg þeir voru mjög ábyrrandi sérstaklega ef maður lítur tilbaka þessi félagslegu vandamál. En að sama skapi var myndi ég segja svo mikið samheldni og samhugur. Það voru, það þekktust allir í blokkinni og það var tiltekta dagar og það var bála grindverki eða smíða grindverk eða heyrða lóðina. Fólk að gera hlutina saman. Já, það þekktust allir og það var góð svona samgöngur og svona mikil svona samkennd. Eitthvað sem maður finnur ekki eins mikið í dag að þetta var svona opnara. Og alast þarna sem barn og mynda þessi sterku tengsl sem ég myndaði og ég veit að margir aðrir þekkja sem að hafa alist upp í Breiðholtinu og örugglega í öðrum hverfum að vinahópurinn sem að ég eignaðist þetta eru sem ekki 16 strákar sem að ólust upp saman og vorum kannski eitthvað smá klíka en við erum allir bestu vinir í dag og hittumst reglulega og höldum enn hópinn og líklegast og eðlumálsins samkvæmt myndum við örugglega ekkert endilega ná saman ef við varum að hittast í dag og hefðum einhvern bakgrunn en það er svo gríðarlega eitthvað með verðmæti mikil fjársjóður að eiga svona löng og traust og góð vinasambönd mann er ekkert að vill á sér heimildir það veit allir hver þú ert og hvað þú ert. Það er ekkert að ljúga í þessa gæja þeir vita alltaf hverjir við erum vita nákvæmlega upp á hár í hvaða hólum að steg eða þvíumlíkt þannig að það eru ég líti á það sem svona eitt mesta fjársjóðin sem ég ekki tekið frá því að alast upp í hverfi og búa þar alla tíð og mynda þessi sterku tengsl en vitandi það líka að eins og staðan er í dag til dæmis er eitthvað sem að við ættum að vera mjög hugsi yfir ekki endilega út á þessari miklu blöndun af fólki erlendum upprunnin inn í hverfin heldur þessa óbæslegu veldu og flakk að fólk get ekki bóðu börninu sínum upp á örugga langtíma búsetu og tengjast þannig svona meiri rótum og félagslegum böndum eitthvað sem að held ég að við munum þurfa að takast á við sem mjög alvarlegar afleiðingar til lengri tíma. Já,
Inn í hvernig fjölskyldu fæðistu, hvað gerði pappiðinn? Pappi hann keyrði fyrir Ölgerðina og þegar ég alast upp og var á utan bæjarbílnum, þá fóru þeir á Akranes og Hvalfjörðinn það voru kallað utan bæjarbílar. Fallegt. Og sama þarna, það var svona einhver rómas yfir því, þú varst annarkvort Ölgerðarkall eða kókari eða Sanitas. Þetta voru svona, þú veist, menn bara unnuð þarna og þetta var svona bara, stemningi var bara, þú veist, ég þarna, þetta bara liðið mitt og ég verð þarna fyrir lífstíð. Afi vann þarna mest alla sína tíð og svo pappi og maður svona bara eitthvað með reiknaði með því að fara síðan að taka meira próf og fara að keyra út fyrir Ölgerðina. En fekk ofta að fara með, sérstaklega í þegar voru skólafrí eða á sumrin, að þá fekk maður að fljóta með sérstaklega eftir að stóru bílarnir komu og þá voru þeir með kojur aftur í og þannig að það var pláss fyrir einn lítinn til þess að leggja sig. Þeir fóru svo snemma að stað, kannski 5:30 á mótnana. Og þú með? Já, svo bara beint upp í koju og leggja mig þá til ég vaknaði fyrstu sjoppu annarkvort í Hvalfjörðinum eða annar staðar. Þetta var svona rútína Appelsín? Appelsín og svo kerðu þeir út líka fyrir lakrískerina Drift í Hafnarfirði sem að Ingólfur og ekki Auðbjörg sem áttu það og alltaf þegar maður koma og þeir voru að fylla á bílinn að þá kom alltaf kallinn og náði í mann og gaf manni svona endaskortna lakrísa í póka sem að maður deildum, maður var náttúrulega kóngurinn í hverfinu með lakrís og gós. Það var alveg, það voru fáir, þetta þótti bara að vera mikið svona maður var smá kóngur og limmiðarnir líka manni eftir, það voru alltaf þegar við stoppum í sjoppunum út á landi þá fekk maður það hlutverk að gefa limmiða og þetta voru krakkar þeir alveg æstir í Trúið því, þetta ævintýra líf en auðvitað ekki líka var ekki til sterkt band á milli þín og pappa eins að vera svona tveir með gæðatíma saman? Jú, ég myndi segja að svona samband mitt og pappa hafi verið og í sjálfu sér ákaflega náið bara svona meira bræðraband heldur en kannski svona foreldra. Býr lengi af fyrstu gerð? Já, bara þó hann hafi nú ekki verið mikið. Mamma sá nú uppeldið Var hún heimaverandi? Nei, hún vann sem sjúkraliði á Barnaspítala Hringsins. Já. Þannig að það allir út í vinnandi. En hún var ekki í 100% starfi, þannig að hún sá svona heimilið að pappi var oft það voru langi dagar, kom heim á kvöldin og fór eldsnemma. Þannig að hún svona sá svolítið heimilið. Síðan voru það náttúrulega bara þessar hefðbundnu helgar, sunnudagssteikinn og þetta svona þessi föstu liðir og svo líka bara fjölskyldan sem það að segja sérstaklega í móðurætt að hún var mjög duglega að hittast og það var spilað og svona mikið svona samvera, svona stórfjölskyldan. Þannig að ég myndi segja að ég hafi átt algjört forréttinda uppeldi hvað þetta allt saman varðar. Já, og fullu þakklætis þegar þú hugsar aftur. Já, þetta var bara eins og ég segi, þetta var svona miðað við margt bæði á þessum tíma og margt í hverfinu og bara held ég að ég geti verið afar þakklátur og myndi til að sjálf mig vera heppinn bæði með foreldra og þeirra samband við okkur krakkana stórfjölskylduna og bara svona þú veist, þetta ekkert 100% fullkomið eins og bara gengur og gerist en ef maður tekur þetta svona saman að þá held ég að ég hafi verið einn af þeim virkilega ljónheppnu þegar það kemur að þessu. Hvernig námsmaður varstu? Arfarslakur, já ég held að það hafi átt sér ákveðnar skýringar sem eru oft greindar í dag og greinda með öðrum hætti. Það er röskun eða helginni? Já, eitthvað svo leys og ég held að það blasa alveg við. Ég var feikilega góður í því sem að ég hafði áhuga á en átti
mjög erfitt með allt sem að náði ekki inn. Við erum að tala um ADHD. Já, mögulega eitthvað annað líka en eins og ég segi að ég komst alveg í gegnum þetta en ég var óbáslega ofvirkur sem barn og að heyrði til vandræða í skóla bara að sko ekki kannski ykkur illkvitni eða ykkur slíku, bara ég gat ekki verið kjur. Ég þurfti stöðutökum að kalla á athygli. Í hvaða fögum leiðir verst? Hvað var svona? Ég held að hafa nú verið svona þessi bóklegu fög. Danska sérstaklega og íslenska. Það er náttúrulega eðlilegt að mann líði illa í dönsku stundum. Og svona, og bara allt sem að kannski, þú veist, það gæti verið gaman í ensku, sko, en síðan þú varst að lesa eða læra eitthvað sem að þú hafðir ekki áhuga á eða gera eitthvað sem þú hafðir ekki áhuga á. Það bara fór illa, en starffræðin til dæmis átti eitthvað megin við allt átt mjög auðvelt með og raungreinar. Og talnaglöggur í dag, býrðu vel að því? Já, mjög auðvelt með tölur, já verra með nöfn. Þannig að það er bara eitthvað sem að, ég get ekki útskýrt það er bara þannig. Einmitt. Og sem sagt, af því að sumir þingmenn og þínum aldrei nýr þingmenn, þeir hafa fengið allt öðruvísi bakgrunn. Þeir voru frábæri námsmenn og þeir voru í stjórnmálafélögum og allt einhvern veginn teppalagt fyrir þá. Það er ekki alveg þín saga. Fórstu í menntaskóla? Já, ég fór sérstætt eftir grunnskóla. Ég náði nú grunnskólanum, fjall í dönsku. Sem að kom held ég engum óvart en fór síðan í Fjölbraut í Breiðholti sem var ævintýralega skemmtilegu tími og þá eiginlega bara eins og í grunnskólanum, ég var í nemendaráði þar og fór í nemendaráði í Fjölbraut í Breiðholti og lætur snemma að þér kveða félagslega? Já, mjög félagslega sterkur og mjög svona félagslega virkur og það má eiginlega segja bara félagsvirknin hafi bara raunin tekið yfir allir skynsemi og öllu námi þannig að það varð úr að ég hékk þarna í einhver ár náttúrulega var í bæði nemendaráði Fjölbraut í Breiðholti og náttúrulega í skemmtinefnd sem að var náttúrulega formaður skemmtinefndar þetta var kannski fyrsti vísir að einhverju pólitík og kannski auðvitað sem fólk kannski, hvernig fólk sér mig í dag að þá var ég svona einhvern megin ég veit það ekki hvernig maður orða djókarinn í öllum hópum og sem að gæti aldrei setja kjör og þurfti alltaf að vera með einhverja stæl og brandara, sko. Já, ég var alveg kynst í að þú getur verið mjög fyndinn, en þá. Æ, takk fyrir það. Og er auðvitað, þú veist, allt verið við sé heima hjá mér heldur ég kannski svona út á við og það kannski, þegar þú ferð í starfa eins og í verkalýðshreyfingunni sem er almennt séð alvarlegt eða þau mál sem þú átt að svara fyrir eða tala og örugglega líka eins og með þingið er svona mjög svona tóstreitum miðað, þú ert að takast á við einhvern eða svara fyrir eitthvað eða gagnrýna eitthvað þannig að það kannski svona, þetta er kannski ekki beinlega starfi sem að svona lýsir kannski þínum raunverulega innri manni svona út af við og tala nú ekki þegar það kemur að greinaskrifum en sko talandi uppeldi, það er annað sem að móður mín heitinn, Dagný hún vann í sér sagði ráðan á Barnaspítala Hringsins og á mjög og vann þar í svolítið alla sína tíð og mér er svo minnistætt sem er kannski svolítið líka tíðarandinn sem að var þá að á þessum tíma þá var mikið af langveikum börnum að koma utan á landi á spítalan í meðferð það gæti verið í blóðskimun eða eitthvað slíkt eða út á mörgu öðru fá þjónustu sem að einhverju var veitt á Barnaspítalanum og á þeim tíma þá er ekki þetta sko utanumhald eða íbúðir eða aðgangur að kannski svona þessum stuðningsfélögum sem eru rekin fyrir fólk sem er með langveik börn og það var oft þannig að þessi börn voru heima í pössun
Ég var fóreldrar Já, þú veist, ég held þetta væri bara mjög eðlilegt. Ég bara þekkti ekkit annað þetta bara sem barn að foreldrarnir komu kannski og eina fólki sem að þau kannski þekktu í bænu voru starfsfólk spítalans og svona með tengdust þeim auðvitað mismikið og börninu auðvitað líka og það sérstaklega börnin það sem að var okkur traust á milli þannig eru sjúkraliðar eins og mamma að auðvitað eiga við sko börnin kannski á sínu versta stað í einhverjum meðferðum og láta sprauta sig og slíkt. Þannig að þetta var bara mjög algengt bara á mínu heimili að það var mjög oft sem að voru krakkar kannski dalant bara í pössun með að foreldrar þurfti að gera eitthvað annað. Þetta var eina tengingin og mér er þetta mjög minnistætt. Eðlilega, þetta er samhygð í verki og þannig er svona mikill félagsauður í þessu umhverju sem hún lýsir. Þannig að þú áttir suma daga bara ansi mörg auka systkini. Já, má ég að segja það og einhver af þeim eru eflaust fallin frá í dag en önnur ekki og ég man eftir mörgum nöfnum og þetta er mjög sterkt í minningunni allavega. En eins og segja, þetta lýsir svolítið tíðarandanum, þessari samkennd og þú veist, þetta var, ég man sko, þú veist, það var aldrei talað um þetta nema neitt annað sjálfsagt mál. Þetta var ekki byrði? Nei, alls ekki. Þetta var bara, þú veist. Það var bara það sem að fólk gerði. Þetta er bara það sem fólk gerði einmitt og svona eiginlega bara sama hvað. Það er svona þetta sem að mér finnst við að hafa týnt aðeins. Já. En náður að klára menntaskólann, Ragnar? Nei. Ég droppaði út úr honum? Droppaði út úr honum. Og hvert lá leiðin svo? Þetta má eiginlega segja sko að þegar ég er í framhaldsskóla þá kynnist ég bara svona í gegnum músíkina, ég var mikið í músík sem barn. Já, varum ekkert búin að ræða það. Á hvaða hljóðfæri spilar þau? Ég spila ég er nú spilandi á nokkur hljóðfæri. Trommurnar hafa svona verið aðalsbrautan sko. En heil hljómsveit ef áþarf að halda? Gæti verið það sko, gæti verið littakur á margt eins og maðurinn sagði en trommurnar eru jú svona mitt og hafa alltaf verið í gegnum tíðina mitt aðal hljóðfæri og bara svona alveg bara frá grunnskóla þú veist, þetta var maður byrjaði þetta bara á pottunum og pönnunum og Barbie-skápnum hennar Dísu systir sem að hljómaði mjög vel ef maður barði fast á hann en hann lentist ekki mjög lengi og sambandið okkar systkina var aldrei samt á eftir Jú, það er reynda mjög gott en síðan Manstu eftir laginu I was made for loving you baby Mikið sko ætli flestir á okkar aldrei kannast ekki við að hafa tekið einhverja potta eða eitthvað og hamast svakalega á þetta ég varð að nefna þetta því að ég sneri eldhúsinu alltaf við heima í sveitinni þegar þetta lag var vinsælt. Var þetta ekki Kiss? Jú, þetta var Kiss. Passar. Fyrirgeðu. Nei, bara ég þykist nú vita það að þú sért nú músikant sjálfur og þekkir þessa ástríðu og þetta er kannski það sem að kannski kemur að því að ég hafði ekki þessa ástríðu fyrir skólanum og átti bara mjög erfitt með að slíta mig frá einhverju sem ég hafði ástríðu fyrir sem var félagslífið, sem var músikinn og sem átti svona hugminn allan en ég átti einhvern veginn mjög erfitt með skólan og kannski skildi það ekki kannski fyrir mörgum árum setna þegar ég þurfti að fara með barn í gegnum greiningaferli að þá sá ég svolítið sjálfa mig í því sem að ég var að fara í gegnum þar sem er kannski önnur saga og þá skildir þú kannski sjálfa þig betur og fyrirgaf sjálfa þig betur mögulega eitthvað sem að hafði verið að trufla þig en þetta hefur samt aldrei truflað mig þú veist, ég hef einhvern veginn aldrei og verið frjálsundan þessu já, það hefur aldrei nagað mig þú veist, að vera ekki með sko formlega menntun eða háskólapróf eða eitthvað slíkt í heimi hinna mentu þar sem að hvert einasta kvikindi er með einhverja gráðu það sem að tækifæri liggja og svona jú. Það var endi gegnum þetta sem ég okkur vantaði bassarleikara og þá kynist ég góðu vinur minn Daniel Brandi sem að var á landi og nýbyrjar í fjölbraut í Breiðholti og í einhverju spjalli bara kom upp úr krafsinu að hann spilaði á bassa
og þeir sem hafa verið eitthvað í músík þá alltaf erfiðast að finna bassarleikara yfir störa virðist ekki vera svona fyrsta val hjá fólki sem er að byrja þetta svona oft á tíðum eitthvað sem að menn bara setja upp með og og hann þetta ljómandi góða bassarleikari og þá var hann sem sagt að vinna hjá sem sagt eða sem sagt tengt fjölskylduna í Erninum niður á Spítalastíg niður á Óðarstorgi og hann redda mér alls ekki kringu 1991 eða 2 redda mér sumavinnu í Erninum Já, og þar heldur betur teningunum kasta þá Já, við byrjum bara sem sagt ég kem hérna bara í einhverja pröfu og byrja bara að bera eitthvað pappa út í bíl og enda síðan bara á vegstæðinu með Daniel Brandi og við erum þar bara öllum stundum frá morgni og langt fram eftir nóttu 8 tíðum yfir sumatíman þannig að byrja svona sem sumavinna og síðan smá saman þá fer ég að færa mig meir upp í búð aðstóð þar og selja reiðhjól og öllu því tengdu og síðan og þá kannski held ég hafi fundið svolítið mína fjöl í því sem að ég hafði áhuga að starfa við það var bara bæði sölumennska og síðan innkaupin og allt sem tengdist þessum svona verslunarrekstri heillaði mig alveg gríðarlega mikið einhvern veginn og Ertu sjálfur orðin útvistar áhuga maður og hefur gaman að hjóla og allt þetta? Nei, ekki þarna. Nei, bara alls ekki bara þvert á móti En það gerir seinna? Það eiginlega bara svona kemur sko þegar þú ert að vinna mikið í kringum fólk sem að hefur áhuga hreyfingu að þá smitast þetta smá saman þetta var ekki meðferð ég spilaði eins og sagði áðan yngri flokkana með leikni í fótboltanum ég minni mig rétt upp í 4. flokk eitthvað svoleiðis og við félagarnir úr Breiðholtinu vorum síðan með utandeildarfélag í utandeildinni Ótti FC Ótti Hvaða stöðu spilaður í fótboltanum? Ég var bara kant bakvörður Vinstri eða hægri? Já, það var bara annað hvort Ertu jafnvíu með vinstri í fæti og hægri? Í fyrirgjöfunum? Nokkuð veginn, Já, þetta bara það merkilegsta sem þú sagt mér Ég get til dæmis spilað á trommur bæði hægri og vinstri Nei Og ég borða ímist þegar ég að borða mat þá ég ímist með hnífinn hægri eða vinstra megin Nei, hættum nú Ég veit ekki okkur þetta er Þetta er stórmerkilegt Ég stundum borða ég með hnífinn vinstra megin og gaffalinn hægra megin og stundum aukt það bara fyrir eftir bara stundum hvernig ég tek það upp og svo finnst mér gott að skipta líka En þeir eru ekki margir sem eru svona? Ég bara þekki það ekki sko en það er eitthvað þú veist, það er eitthvað á milli sem ég veit, það getur líka vel verið að sé bara eitthvað svona samhæfingarmál sem hefur komið bara með trommuleik kannski mögulega eða kannski bara þetta er sjálfsagt einhver hvað kallar þetta, eitthvað heilkenni sem að ég hef ekki heyrt En sko, ólíkt sumum heilkennum og röskunum þá sér maður enga galla við þetta heilkenni, þetta er heila bara Nei, það er sem sagt þegar ég og kona mér vorum að kynnast þá tók hún eftir þessu svona, þú veist, ég var stundum að skipta það er en það er svo sem ekkert, ég held að það hafi ekki haft neina áhrif á okkar samband Nei, en fyrir ekki að ég setti þið svolítið út af læginu þú varst að lýsa þessum tíma þarna þegar þú ert í fótboltanum þú ert byrjaður í búðinni og þú varst að fara að segja mér eitthvað sem ég veit ekki alveg hvað var Nei, ég er búin að gleyma þið líka en þetta það var kannski bara það að þú veist að þegar við byrjum síðan að gefa til dæmis hjólasportinu meiri gaum sem svona keppnisíþrótt og inn í það kom þríþrautin til dæmis að þá fekk ég að stofna svona lið í kringum búðina sem að var og við vorum líka að selja líkamsræktatæki sem að ég sá að selja inn á líkamsræktastöðarnar og svoleiðis, þannig að maður var mjög mikið í öllu sem að tengdist svona einhverju íþróttatengt þau voru sjúkraþjálfanirnar, voru að kaupa okkur tæki endurhæfingin eins og Reykjalundur og
hann að maður svona einhvern megin, já, það var eiginlega óumflýjanlegt að maður færi eitthvað aðeins að sprikla sko með þessu, eitthvað svona meira heldur en bara sko fótboltum helgar eða eitthvað bumbubolti, þannig að ég byrjaði á því að já, svona fyrsta svona langi hjólatúri sem ég tók að þá sem sagt kom til mér maður sem að síðan rak ferðaskrifstofu. Hann spurði hvernig hjólan ætti að kaupa sér að því hann ætlaði að hjóla kúpu. Já. Bara fara með hjól og hjóla bara kúpu. Og mér fannst þetta bara eitthvað svo absúrt að fara bara á reiðhjóli og hjóla kúpu. Mér fannst þetta bara eitthvað með eiginlega bara stórfurðulegt sko. Og þá sýnda mér sko bara bækur sem hann hafi keypt, Lonely Planet, menn voru ekki að finna neitt á netinu þessu tíma. Og þar voru bara allar upplýsingar allt, hvert einasta þorp og við talaði við Gustafo og hann með frábært útsinni, býr við ströndina og góða matur og við gisteima við honum og þannig að þetta var mjög svona ítarleg svona ferðabók, handbók fyrir hjólreiðafólk. Já. Það var síðan úr að ég plataði nokkra vini mína til þess að gera það sama, ég held að það var árið að 2 seinna. Og við skelltum okkur bara til Kúbu og hjóluðum Kúbu. Já. Og vorum með bókina góðu. Já. Og svo bara flettum við upp. Stundum vorum við að staði sem voru þetta ekki í bókinni og þá þurftum við bara eitthvað meina að leita sér að gistingu. Og út frá því sem sagt, hann heiti Viktor sem hjólaði Kúbu og hann lenti í vandræðum með hjólið sitt einhvers staðar úti og náði samband við mig heim. Ég var búin að gefa hann síman heima. Og ég var svona lóðsann hvernig hann ætti að gera við hjólið sem hann hafði bilað. Og en eins og segi þetta heillaði mig mjög mikið og síðan stofnaði hann ferðaskrifstofu og ég tók túra fyrir hann sem sagt Suðaustur Asíu sem var bara skipulagður af ferðaskrifstofunni og var svona að gæta og hjálpa á hjóluðum Suður Laos, Tæland, Kambodíu. Það var efnið endorfín, þú ert þarna farin að elda það alveg aktíft. Já, en svona bara sko ekki upp á neina afreiksmarki. Þú getur gert allan fjandan á þínu hraða. Þú getur alveg sko tekið Fossavogsgönguna, þú veist, þetta bara ef þú ætlar að taka hana á einhverjum með tíma, ef þú ætlar að hlaupa hálmarathón eða marathón á undir 3 þá náttúrulega þarf þetta að leggja gríðarlega mikið á þig. En ef þú tekur þið 5-6 klukkutíma í það, þá klárar þetta fyrir rest. Og það er svona svolítið þannig. Ég er búin að alveg taka eins og vattarúndin í Svíþjóð, það eru 300 kilometrar í einni beit á hjóli og það var ævintýrlega gaman. Íþróttamennskan er þeir í blóðbúrin, veit ég, og þú ert með skíði og allan fjandan og hörkuduglegur og ert í þessu með konunni þinni Guðbjörgu. Þú sagði mér í gríni rétt árum settust niður að þú átt 2 konur æfina og báðar heita Guðbjörg. Já. Var það tilviljun eða? Já, það var hrein tilviljun. Það er en þetta já, þetta summera svolítið upp lífið, sko. Ég fæddist í neðra, fluttist í efra. Já. Ég var 2 konur og þetta báða Guðbjörg. Það kemst fyrir á leggsteininum. Já, en sko við sem höfum átt fleiri en eina konu sem hafa heitið ólíkum nöfnum, við könnumst við það sko að kannski á einhverjum tímapunkti þeir voru nýbyrjaðir með þessi konu 2 eða eitthvað, þá köllum við hana nafni konu 1. Það er ekki gott, það getur orðið mjög mikið rifrildi, en þú komst í veg fyrir þetta. Já, þetta var allt mjög hendugt sko, svona á þess að það hafi ekki verið sérstaklega planað. Maður þurfti ekki að breyta dyrabjöllinni, það er að skreita með gamlu jólakortunum og Ég veit að þið eru samrýnd í dag og þú átt mörg börn, þú átt 5 börn, sko, förum hratt yfir sögu því að tíminn líður svo hratt, þeir eru svona skemmtilegt. Hvenar, þú ert sem sagt nokkuð lengi þarna í þessari búð, ekki satt, og í þessum verslunar geira, hver lengi? Ég starfaði í Erninum allt í allt rétt tæplega 25 ár. Það er nefnilega ekkert annað en það sko. Þannig að það er ekkert svo rosalega langt síðan þú hefur hamskipti á þínu eigin lífi og stígur út í verkalýðsbaráttuna og verður leiðtogi þar sem hefur núna leitt til þess að þú ert komin inn á Alþingi.
Hvað var það sem að svona triggeraði eða skóp það skref þegar þú ferði yfir í verkalýðsmálin? Við höfum ennþá ekkert rætt hugtak eins og réttlætiskennd en hérna er það eitthvað í bernskunni sem að svona beið eftir því að fá útrás eða er þetta bara eitthvað sem að svona kemur hægt og rólega hjá þér, stéttavitund berjast fyrir kjörum þeirra sem að þola að einhver sýni þeim áhuga og athygli? Sko ég held að samkenndin hefur alltaf verið til staðar og ég held að ég hef það alveg óbúrslega sterkt frá foreldrum mínum, sérstaklega mömmu. Það er þessi hjálpsemi og svona fórna sig fyrir aðra, þessi fórnfísi. Áhjá pólitík hefur akkurat verið við frostmarki hjá mér bara alla tíð og þú veist á þessum tíma sem ég er í erninum og þú veist og þeim tíma sem ég er að spila í hljómsveitum, þú veist, það er bara ef einhver er minnst á einhver stéttabaráttu eða pólitík, ég bara talaði með mjög miklu óráði. Og það sem að gerist kannski það sem umturnast svolítið í mínu lífi er veiðiferð sem ég fór í árið 2007, bara árleg veiðiferð með pappa og sem sagt eiginmönnum frængna minna og við vorum öll mjög náin og þess að maður frængum hann að vera bráðkvættur í ferðinni svipuðum aldrei og ég, ári eldri og vorum með tvö mjög ung börn og lendum í því að þeim óbúslega krefjandi aðstæðum og erfiðu að reyna endurlífgun fjarri mannabyggðum og það er auðvitað lífsreynsla sem að fylgja mann alla leið og það var kannski svolítið svona allt í kringum þetta einhvern megin sem að maður er búin að reyna að ég hef oft hugsað hvað var það raunverulega sem triggeraði það að ég fór að sýna þessi einhvern áhuga, þú veist það er að segja einhver út svona fyrir þetta venjulega box sem að margir svona bara setja sig í og sem ég bara skil mjög vel vegna þess að ég held að þetta hafi verið svona eftir á að hyggja að staða fjölskyldunar eftir þetta varð þetta óbáslega erfið og þetta var mér mjög erfitt en ég virtist svona það var eitthvað áfall í kringum þetta sem að ég var ekki alveg að skilja á þeim tíma ég gat ekki grátið ég bara kúpla, ég bara eitthvað með sló út bara eins og öryggi tilfinningarlega séð það var ekki fyrir mörgum ári seinna að ég brotnaði niður en ég myndi segja að það hafi verið kannski það góða við það að ég vissi að þetta væri að koma við fórum í áfallahjálp og hann heitir Rúdolf sem var með okkur sem að voru með honum Simma heitnum að hann fór bara mjög vel yfir þetta með okkur og maður gæti spurt svona spurninga sem maður hafði aldrei þurft að spyrja áður þú veist, hvað, okkur geti ekki grátið okkur geti ekki þetta, okkur geti ekki hitt en svona í kringum þetta allt saman að þá einhvern veginn fannst mér í einhvern veginn þurfa að gera eitthvað og þá sem sagt byrja ég einhvern veginn að skoða lífeyrissjóðuna mér fannst einhvern veginn kerfið hefði þurft að taka betur utanum frængu mína og börnin hennar og frængu mínar og heldur en kannski raungerðist og byrja svona einhvern veginn að stúdera lífeyrissjóðina og það kerfi allt saman þetta er 2007 og ég er svona ég er svona manískur á eðlisfari og ég held að þú þurfur að vera það til dæmis ef þú ætlar að læra hljóðfæri og ná einhverjum árangri og þá þarf maður að vera pínu manískur og ég heldi mér alveg í þetta síðan kemur og ég byrja að skrifa fyrstu greinarnar sem ég aldrei skrifa greinar áður það var engin greinarskil, allt í belgubið og stafsetningavillur og fekk nú síðan ágætis hjálp á góðri vinkonum minni til þess að lesa yfir og svona og byrjaði fyrst að senda bara tölvupósta, það var svona nettengingin, þú veist maður safnaði upp gríðarlegu tengslanetti í kringum Outlookið síðan kom bloggið og byrjaði aðeins að
þegar ég var keppt þar síðan kemur þetta bankahrun og og þá var ég búin að kynnast konu sem heitir Herdís Dröpp Baldvinsdóttir sem hafði skrifað doktorsritgerð tengslanlegt vald á Íslandi með áherslur á bæði lífeyrissjóðina og tengsl samtaka atvinnulífsins og verkalýðshreyfingarinnar við allt þetta byggs og svo framvegis og ég svona var ekki þetta eiginlega svona ég hef aldrei geta haldið mér lengi við að lesa eitthvað en að því ég var að hella mér í þetta þá las ég þetta upp eins og upp til agna og svona en eftir á að hyggja síðan kemur bankahrunið og það kom allar þessar tengingar og fleiri spurningar vakna og einhvern veginn fáir einhvern veginn fannst mér vera að gagnrýna lífeyrissjóðina í það minnsta voru þeir bara svona hálfpartinn teknir að lífi ef einhvern dyrðist að andmæla þeim og mér fannst ég vera bara eitthvað svo mikil breiðeltingur að menn tóku bara lítið mark á mér held ég til þess að byrja með þannig að þá til að fólki kannski fór að gera það meira og svo kemur bankahrunið og ég held einhvern veginn áfram fyrsta viðtali sem ég fór í var í Silfri Egils sko með Eva Jolie og einhverjum svona kanónum sko, ég hef aldrei farið í viðtal áður sko bara þetta var í beinni staðst í þáttunum sko í kringum efnaðarsraunnið og ég eitthvað að tala lífir En varstu Páll rólegur þegar til kastana kom? Já sko, ég var mjög rólegur í viðtalinu sko að sjá en ég svaf ekki nóttinu undan og það voru bara múrsteinar í maganum og mér fannst ég vera bara með sko Parkinsons skjálta En þegar reyndi þá skilaður þínu? Já, bara ég náði allavega að vera rólegur mann ég og þú veist, þetta var svona eiginlega dýfsta lögin held ég á þessum tíma að byrja Já, þetta ekkert smá stökk, þú ert alveg búin að selja með það og síðan bara einhvern veginn, já, þetta skilaði með sinni stjórnvaferð sem ég var þá bara í með vinnu og ég held sko að innkomi mín hafi verið kannski svona eftir á ekki, maður var horfald tilbaka og reynir svona að skilja hlutina hafi svona verið kannski meira að finna eitthvað til þess að díla við áfall og sorg eða áfallið díla við það heldur en eitthvað annað og það vatt upp á sig Þetta merkileg saga og hér er ég alþingismaður Hvað sko að hve miklu leyti hvað er líkt og hvað er ólíkt með því starfi sem þú gegnir núna þú kannski ert nú ekki orðin þrautreyndur í því en jú, við erum búin að setja Alþingi á ný þú fyrst góða kosningu sem oddviti flokksfólksins í Reykjavík norður og þið eru þarna 10 þingmenn sigurvegarar kosningarna eru þið ríkisstjórn ansi stórt stökk að fyrir sumikar og náttúrulega fyrir þennan flokk hvað er svona líkt og ólíkt með þér í eldlínu verkalýðsmála sem formaður VFR og því starfi sem þú gegnir núna Þetta er auðvitað bæði keimlíkt og líka mjög ólíkt að vera sko formaður stéttarfélags, stærsta stéttarfélagsins og vera kannski eins og ég hef alltaf viljað nálgast það verkefni að setja svolítið hausinn fram og gera hlutina með svolítið krafti vera alltaf að eitthvað megin taka svolítið sprettinn vera ekki í þessu of mörg ár ég setti mér alltaf það hámark að vera í 8 ár í stjórninni og vildi setja hámark líka á formasetu 8 ár og hafði barast fyrir því lengi það er enda náðast aldrei í gegn en náði að klára mín 8 ára stjórn 8 ár sem formaður það tók mér rosalega langan tíma ákveða hvort ég ætti að taka slaginn með Ingu ekki bara, þú veist, með Ingu heldur bara á þessum pólitíska sviði að því að ég hef engan pólitískan rauninni bakgrunn, ég hef engin tengsl við grasrót neinna flokka annað en rauninni bara sko tengsl við borgararhreyfinguna þegar hún var, þú veist, þetta er bara svona
þetta svona bara eitthvað grasrót sem að sprettur út af einhverjum atburði sem var bankahrunið og síðan dögun stjórnmálaafli þar, þú veist, það var svona það var í kringu samfélagsbank og eitthvað svona en ekki svona þessa rótgróna pólitísku tengingu. Þú ert alltaf í jaðrinum að svona en þetta hefur aldrei svona utanfrá séð hefur þingið aldrei heilla mig, aldrei. Og ég var svona þetta var eiginlega bara ákvörðun, þú veist, ætla ég að bara hætta þú veist, í hvort sem þessi verkalýðspólitík eða landspólitíkin eða hætta. Þetta snerist í rauninni bara ekki hvort ég ætlaði að vera, just ég ætlaði ekki aftur í VR, ég var löngu búin að taka það ákvörðun. Þannig að en það sem að gerði síðan auðvitað að til dæmis ég svo, ég er þingmaður, ég hef enga aðra reynslu heldur en að vera ríkisstjórn. Nei. Ég hef ekki reynslu að vera í stjórnaraðstöðu og ég reiknaði einhvern veginn alltaf með því að við yrðum í stjórnaraðstöðu og ég var alltaf sko vongóður að við myndum ná góðum árangri. Ég svona hafði alveg góða trú á því þó að þetta getur auðvitað sveiflast bara í aðræta kosninga. En starfið sem slíkt hefur komið mér á óvart og þá með jákvæðum formerkjum og það allt annað svona allt annað andrúmsloft eins og til dæmis innan verkalýðshreyfingarinnar og á þinginu. Er meiri neikvæðinni í verkalýðsbaráttunni? Þetta erfiðara umhverfi að vera í verkalýðshreyfingunni, mun erfiðara. Þetta miklu meiri tókstreita. Svona, og þá ég bara að bera saman bara mín fyrstu skrefa sem þingmaður. Ég hef þetta komið oft nýra þing. Ég hef fundað í ráðherrabústanum í kringum kjarasamninga komið fyrir þingnefndir oftar en ekki talið eða mann eftir bara út af sem umsagnaraðili og sem slíkt verið auðvitað lobbya fyrir hlutum sem eru til hagsmuna fyrir verkalýðshreyfinguna. En svona mín fyrstu kynni af þessum þingstörfum eru mun jákvæðari heldur en ég þorði að vona. Og þá ég ekki bara að tala sko stjórnaraðstæð eða verið í stjórn á meirihlutanum eitthvað slíkt, heldur bara svona til dæmis ef ég tek sem dæmi að mitt fyrsta verkefni var áður en að þing kom saman. Það að segja ég fór í undirbúningsnefnd fyrir rannsókn alþingiskostingana og þar kynntist ég nokkrum þeim sem eru í stjórnaraðstöðunni og þetta var bara mun svona málefnalegri vinna heldur en ég hef svona oft kynnst og komir óvart en maður skynja samt alveg spennun á milli og svoleiðis en bara út í umhverfið sem að koma þá og verkefnin þetta umfangsmeira starf líka heldur en ég bjóst við. Það sem við sjáum stundum náttúrulega í þingsali ákveðin, ég vil ekki kalla það leikrit en þetta ákveðin stöðutaka, þú ert náttúrulega að markera þig frá einhverjum og menn geta náttúrulega tekist heftalega á í ræðustóli og svo færður kaffi bara með þeim sem varst að rífast við. Er það ekki svolítið þannig líka? Jú, maður hafði svo sem alveg heyrt það þannig. Það sem að kannski og ég svo sem alveg vissi það en þegar maður upplifir það þá þetta miklu umfangsmeira starf heldur en ég held að fólk alveg sig gerir sig grein fyrir. Þingfundunir í sjálfu sér eru bara hluti af miklu stærra mengi. Nefndastarfið náttúrulega. Nefndastarfið auðvitað hjartað í þingstörfunum og svo auðvitað til dæmis staða ráð þegar hún allt önnur. Ég til dæmis ekki vanur því að sko ég bara eins og ráðherrar okkar í flokki fólksins til dæmis eru nánast sko undir stöðugu áreiti og það svolítið sem ég þekki frá fyrra starfi en þetta stöðugu áreiti ég vissi ekki hvaða væri óbúslega stöðugt þetta áreiti fyrir en ég hætti sem formaður VR og það eiginlega einhvern veginn svolítið náði einhvern veginn andanum svona þú veist var ekki þessi sko svona stöðu áreiti þarf ekki endilega að vera sko stöða símhringingar, það bara þetta þú veist, þú kemst yfirleitt aldrei í gegnum eina helgi vikufrí, helgarfrí, sumarfrí á þess að þurfa að díla við alls konar hluti, takast á við misstór mál sem maður getur komið upp þegar þetta svona hvarf og þú kemur inn í svona stærri hóp það eru 10 þingmenn og rauninni
risastór sko meiri hluta þinghópur sem allar á sömu hæðinni. Það einhver meginn búið að dreifa svo mikið álæginu og síðan það ráðherrarnir sem taka kannski svona mesta lótið. Þetta svona alveg, þetta ný staða fyrir mig og mér líkar hún vel. Það þurfti nú að berjast fyrir því væruð öll þarna saman að þingflokks er ekki sjálfstæðismann. Já, en það líka sko á hæðinni. Það kostaði blóðsvit og tár. Já, bæði sem satt í gamla húsinu, það sem að þingherbyggin eru og svo líka sem auðvitað í smiðju sem nýja húsið og þar eru þingflokkarnir saman með skrifstof það sem á nefndarsviðinu það sem við eyðum mestum tíma og svo bara kynnast fullt af nýju fólki ég hef óbúslega gaman að því að kynnast nýju fólki og mér finnst þetta svona að vera bara þetta kemur verulega óvart hvað mér líkar þetta vel vegna þess að ég var mjög efins að gefa þessu sjans til að byrja með en sé ekki eftir því og líka kannski bara því að ég mun fá verkefni sem eru mér bæði mjög að skapi og ég held að ég geti náð árangur í, það eru húsnæðismálin og síðan fjárlaganefndin sem þetta er óbúslega mikið að setja sig inn í en mikil tilhlökkun það líka eitthvað sem maður bara þarf stundum að gera það að augra sjálfum sér og pröfa eitthvað nýtt Gaman að heyra þína persónulegu sögu. Ég veit ýmislegt því núna sem ég vissi ekki áður. Mér finnst líka gott að Alþingi Sigurður Gísli Pálmason félagiðinn. Þið í Flokki fólksins, þið eru báðir ómenntaðir menn. Sigurður Helgi Pálmason. Fyrirgeðu, ég meina það, Sigurður Helgi Pálmason. Og þið eru í sama flokki og mér finnst með sama hætti og mér alltaf fundist að ritstjórnir fjölmiðla eigi að vera skipaðar fólki úr öllum geirum með allan bakgrunn. Þá ég í hópi þeirra sem að fagna því að það sé ákveðin fjölbreytileiki á Alþingi. Mér finnst gott að þarna sé svona self-made man eins og þetta kallað, það mætti nú kannski kalla það renaissance menn og það búið að vera gaman að heyra þína sögur Ragnar Þór Ingólfsson, takk fyrir að deila henni það væri hins vegar mjög hallærislegt ef við myndum svona ekki rétt í blá lokin imbra á því máli sem að hefur verið svolítið í fréttum núna undanfarið, við gætum reyndar farið aðeins lengra aftur, ég geti bara spurt þig sko hvort þú upplifir það til dæmis að Morgunblaðið sé látlaust að flengja ykkur í Flokki fólksins eins og formaður þinn hefur svolítið talað fyrir en þetta nú ekki þáttur það og ég ætla ekki að fara þangað ég ætla bara svona aðeins af því að það var mikið til umræðu í gær þetta biðlaunamálið þitt eitthvað sem þú sérð eftir í því eða kemur þetta bara fram í tilkynningunni í gær hjá þér eins og það stendur í dag? Já, ég held að ég hafi summerið þetta bara nokkuð vel upp í þessari tilkynningu og þetta ásýr þetta bara aðeins lengri sögu og sögu held ég bara sem að þú þekkir örugglega bara sem hefur rannsakað spillingamál og bara spillingu á Íslandi og gefið bók þess efnis að þegar ég geri samning á sín tíma 2017 að þá lækka ég launin umtalsvert en vildi halda þessum rétti, þessum uppsagnarfresti og ég reiknaði út á sín tíma að það tæki 2 ár fyrir félagið borgan upp það er 1 kjörtímabil síðan eru þau 4 en ég hækkaði aldrei launin mín umfram það sem var bara kjarasamningarsöðum og mér afsalaði mér einhverjum hækkunum ástæðan fyrir þessu var raunin bara fyrst og fremst svo að ég hef ekki tíðina meðal annars Herdís Dröfn Baldvinsdóttir upplifa það mjög sterkt af fólki sem ég ber gríðarlega mikla virðingu fyrir og kannski það fólk sem ég lít mest upp til sem að hefur staðið upp í hárinu á þeim sem að öllu ráða og allt eiga á Íslandi að undantekningarlaust hafa þau átt mjög erfitt uppdráttar hvað varðar atvinnutækifæri og atvinnu við þeirra hæfi og svo langt hefur þetta gengið að margir af þeim sem að ég lít mest upp til mín ædol í baráttunni gegn spillingu hafa þurft að sækja sér vinnu utan landsteinanna og ég held að þú getur alveg staðfest þetta bara í þínu viðtölum og þínu rannsóknum þannig að í upphafi þegar ég geri þennan samning þá var þetta markmið að eiga þennan sjóð ég sé ekki heldur þegar ég mun þurfa að leita önnum mið
til þess að sjá fyrir minni fjölskyldu, ég og 5 börn eins og komst inn á áðan og þetta var bara eitt af þeir skilur sem ég sett inn í samningi á sinni tíma. Sparaði félaginu rúmlega 40 milljónir en kostar 8. Það er rauninni það sem er og þetta er bara og þetta er rauninni bara samningur sem er algjörlega mér komið hvort að ég fái félagi til að standa við og ég tók bara það ákvörðun að þetta er þá bara minn varasjóður til þess að eiga til ef að eitthvað kemur upp á og þetta er ekki stór sjóður, þetta eru einhverju mánuðir en getur haft eitthvað að segja og ég veit að það bara margir sem að hafa verið undan mér í þessu starfi eða hafa verið að vinna fyrir verkalýðshreyfinguna hafa líka bara hafa sýnt sig átt erfitt uppdráttum með að fá starf og ég veit dæmi þess að menn hafa verið atvinnuleysir árum saman þannig að þetta er ekki mikið í því samhengi en ákvörðun sem ég tók ákvörðun sem ég stend við og ákvörðun sem ég mun ekki breyta. Einmitt. Hafi kæra þakk fyrir samveruna Ragnar Þór Ingólfsson mjög fróðlegt að fá að vita aðeins þinn innri mann þú óþekkti þingmaður Já, það óþekki Já, sko, það er nefnilega stutt á milli það er eiginlega orðaleikurinn í titlinum sko. Ég held sko að við hefum nú kynst ágætlega gegnum síðustu mánuði ýmislegt, já og ég er mjög rólegur maður og eitt sem ég ætlaði samt að nefna sem ég glemdi á nú datt úr hvað ég ætlaði að segja ég hafði svolítið gaman að því að þú komst inn á með Sigur Helga við varum 2 ómenntaðir menn en samt var sko skemmtilegasta fyrirsögn og minn sem ég sá á okkur 2 úr þingsal var sérst að Alþingi var uppfyllt af hvítum miðaldra köllum með háskólagráður það var eitthvað með þannig orðað og svo að mynda okkur 2 ómenntuðu mönnunum hana en Sigur Helgi hefur gert eitt sem að fáum hefur tekist að það er að láta mig vera með bindi hann fór með mig í kringluna og dressaði mig upp Fyrsta bindi sem þú keyptir á ævinni? Já, gott ef ekki ég hef 8 bindi en hef ekki svona man ekki eftir að hafa sett það upp kannski einu sinni tvisar einhvern tímann bara í einhverju rælni en ekki hinn típiski jakkalakki en það við getum allavega sagt Mér finnst þetta ekki þægilegsti klæðnaður sem að fundin hefur verið upp Býður eftir að komast heim og fara í sundið eða upp á fjallið eða á hjólið eða eitthvað en Sigurður Helgi, hann ber gríðarlega virðingu fyrir þessari stofnun og hann er búin að smita svolítið þessa virðingu yfir til mín sem hefur svona alltaf kannski meira sett hausinn niður og séð allt út frá einhverju verkefnum Gott að spjalla við þig sem leiðis Gangið þér vel Takk Og takk fyrir samveruna, góðir áheyrendur og áhorfendur. Þetta var annar þáttur af óþekkti þingmaðurinn. Við höldum áfram í næstu viku og ef mér skjöplast ekki verður þá kynnt fyrir ykkur ung þingkona Viðreisnar, ekki missa af henni. En farið ekki langt, þátturinn heldur áfram mér eftir augnablik. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu óskar stofnunum ársins til hamingju með árangurinn. Stofnun ársins 2024 í flokki ríkisstofnana með færri en 40 starfsmenn. Í fyrsta sæti Kvikmyndasafn Íslands. Í öðru sæti Framhaldsskólinn í Vestmannaeyjum. Í þriðja sæti Menntaskólinn á Tröllaskaga. Og hástökkvari ársins 2024 er menningar- og viðskiptaráðuneytið. Sameiki stéttarfélag í almannaþjónustu. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komiði sæl og velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til minni komin María Eriksdóttir Paduro. Hún er íbúi í Reykjavík. Ég vil að kalla, baðum að koma sem íbúi í Reykjavík, unnandi trjáa og útivistarsvæða. Þú ert líka stofnandi Karúsell sem er hönnunarstofa og eitthvað sem heitir samfélagshönnuður sem er kannski, segir mér aðeins eftir hvað það er svona að vera samfélagshönnuður.
en mér langaði bara að biðja þig fyrst að deila með hlustendum og áhorfendum þessu eiginlega áfalli sem þú varst fyrir og ég varð vitni að það því ég fór þetta og hitti þig þess að fórum í Öskjuhlíðina og þetta var svo sannarlega svakaleg eyðilegging þarna sem eyðilegging á þessu útivistasvæði má segja. Já. Og hvernig, og þú vissir ekki að yrði svona mikið? Nei, sem sagt ég fylgst með umræðinni sem sagt síðlega ár og svo gerist það fyrir kannski nokkrum mánuðum að kvíðin orðin það mikill hjá mér að því að ég sé fram á að ég fæ engan hljómgrunn hvergi að ég bara hætti að mæta í Öskjuhlíðina ég get ekki tekist á við það sem sagt að fara í göngutúr hennan vikulega eða ég fer stundum oft í viku við sem sagt minn rúnd og svo bara labbi í fangið á einhverju skógarhaugsmanni ég bara geta ekki svo á miðvikudaginn síðasta þá segir einhver við mig heyrðu þú veist að það er verið að fella núna og ég bara rík af stað og svo föstudag já ég sem sagt hringi alla sem að mitt eftir hugur hringi og skoða málið sem sagt hvernig það á að fella og svo framvegis og á föstudaginn að þá hef ég mig í að fara á svæðið með vinkonu minni sem sagt treysti mér ekki í það einn og hún kemur með mér og við tölum við skógarhúsmann og hann segir já alveg róleg þá að fella í 3 svæðum 1, 2, 3 núna erum við bara í svæði 1 og það er bara í fluglínu og við erum sem sagt ekkert að fella þarna fyrir ofan, þarna sem að þú verðist ganga, ég var að tala við hann þarna alveg tárum og eitthvað svo, og mér líður bara þó nokkuð mikið betur og fer heim og róa mig og svo í dag þegar ég fer að skoða þá er þetta bara miklu verra en ég átti vona Það er búið að taka svona alla þessa samfellu úr skóginum sem að var talað að væri nú einstök svona staðreind, svona samfelldur skógur þannig nú er komin virkilega svona stóri skallablettir risastóri og að mínum að þetta er búið að taka hjartað í skóginu við erum kannski við kunnum ekki alveg á skó á Íslandi þú veist þessi gamli brandari hvað gerur ef þú týnist í íslensku skógi hann á svolítið við bara ennþá kjarr og íslenskt birki, þú veist, þetta er ekki skógur ok, kannski í sumstaðir er birkitrén og stór, en skógur er svæði þar sem að þú getur labbað inn á milli og undir tré þú veist, undir tré þessi tilfinning að vera í skógarbotninum og þannig er náttúrulega alls konar svona leiðakerfi búið að byggjast upp í gegnum árin sem núna er eiginlega ónýtt. Já, sko, það eru einstök tré eftir hjá þessum fallegustu eða flottu göngustígum en náttúrulega það er engin skógur fyrir aftan, það er bert svæði. Þannig að tilfinningin sem þú færð að vera í skógi, þess að þú ert umlökin trjám, hann er ekki lengur, það er ekkert faðmlag eftir, nema eins og þarna, það voru 2 eða 3 staðir þar sem eru 5 til 10 metrar þar sem getur labbað inn á milli trjána en það er ekki skógur. Þegar þú hafði samband með mig fyrst og ég fór eitthvað svona skoða umræðuna dálítið á netinu og þannig þá sér maður að það er kannski ekkert mjög margir sem að sýna þessari baráttu þinni og fleiri svona áhuga eiginlega vegna þess að það er nú bara sagt að þetta sé nú kannski freka mikið svona lúksusvandamál að vera eitthvað að tala nokkur tré sem falla og meðan eða nú fólk bara falla umvörpum og svona og það séu stærri vandi á ferð og ég fór eitthvað hugsa þetta er svo sannfærandi þegar svona er sagt svo eru heilrökin líka þarna séu sko í húfi raunverulega sjúkraflugi þannig að þú veist þetta bara ætlar Reykjavíkurborg ekki að bjóða landsbyggðina sko velkomna til borgarinnar lengur og ætlar borgin að koma í veg fyrir að sjúkir fái hjálp. Það er þér eiginlega sama þessa sjúka fólk á landsbyggðinni
og ert bara að hugsa þess að þú getur farið í þennan rúnt þinn sem að þér finnst svo notalegur og þetta faðmlagt trjána og svona. Já. Það svolítið mikil harka og ég var eitthvað að hugsa þessi rök, þetta svona eins og maður myndi segja við barn sem kemur heim úr skólanum og segir að það verið lamið í klessu ekkert vera kvart yfir þessu, þetta nú ekkert miða við, að í Ameríku verið að skjóta börn, þannig að þetta einhvern veginn að gera svo lítið úr einhverju sem að ég held að tilfinning margra sé svo sátt sem áður að þetta skipti máli. Þetta stórfenglegur missir og ég á eiginlega bara erfitt með að tala það akkurat núna. Við höfum mist þarna 70 ára gömul ekki bara tré, heldur skó og þetta rétt sem hún segir, umræðan hefur verið stillt svona upp og ég held að sé ekki bara tilfallandi, ég held að þetta hefur kannski verið þróað eða hannað svolítið svona það er náttúrulega sérstakt atburðarásinni sérstök náttúrulega algjör ringulreiði síðustu viku. Það er engin borgarstjórn í Reykjavík þegar þetta er gert. Það er engin starfandi borgarstjórn í síðustu viku þegar að þessi eina vika þegar að skógurinn er fullur af skógarhaugsfólki að drita niður trjám. Það fæst engar upplýsingar hvar hverfin eru. Fyrir vikunni var formaður Hrafnkell, held ég hann heiti, sem að sér þessa fellingu núna sem var. Hann segir að nú hafa verið felld 500 tré en það sé samt sem áður verið að tala að fella 1400 og ég spyr mig hvar er þessi 900 tré sem á að fella? Sást þú einhver 900 tré? Ég meina kannski þarna fyrir neðan þarna rétt fyrir utan HR ég meina það er ekki skógur þar. Ég svona spyr mig bara hvar, ég er búin að vera að velta þessu fyrir mig í nokkra daga. Hvar eru þessi svæði en ég fæ engar upplýsingar. Ekki hjá Eflum, ekki hjá borginni. En það er svolítið eins og að tala svona gert lítið úr því eins og það sé bara svona lítilsáttar aðgerð og líku þetta svona sé bara eins og grísjun og Já, það er verið að segja það, já, þetta er drengmannleg grísjun en þetta er engin grísjun, það er verið að fella skó. Já. Og þetta er virkilega bara þetta er svo miklu meira en mig hefði grunað að koma þarna og sjá þetta. Já. Og mjög sjokkerandi og ef það er mitt meira eftir maður skilur ekki alveg þá er kannski bara líku við verið fjarlæga þennan skó í smáum skrefum eitthvað svo leiðis eða ekkert mjög smáum skrefum frekar nokkrum stórum skrefum en hver allir tilgangurum sé vegna þess að margir fræðingar og skógræktarfræðingar sögðu það væri vegna þessara fluglínu að það væri nóg að klippa ofan á toppunum og það eiginlega ætti að vera nóg. Það er ég hef talað við skógarverkfræðinga erlendis í Danmörku. Það er náttúrulega allt annað viðhorf til trjáa og kannski ég meina allavega þekking á mörgum sviðum. Ég vil ekki gera lítið úr fræðinga heima en það er vont fyrir trén að taka ofan að þeim en því eldri sem þau eru því meiri líkur á þau lifið af og svo er talað að efstu greinar kannski vaksa þá til hliðar og þá þarf að halda þessu við það þarf að halda þessu við og það var mitt það var það sem að ég var að tala allan tíman, af hverju setjum við ekki meiri fjármuni í skóginn, af hverju nostrum við ekki við svæðin föndrum svolítið við trén og svæðin en þetta er drita niður á einni viku það er ekkert verið að nostra neitt við trén eða svæðin, ég menna þetta er bara mjög sérstakt. En þú sagði mig líka og við vorum á spjalli við mann sem einmitt kemur greinlega daglega og þekkti til og þið voru að segja að það er ekki búið svo sem að það hefur ekki átt sér stað svona reglubundin grísjun og umhirða og ef það hefur verið grísjun hafa bólirnir legið bara á jörðinni áfram. Já, það voru tré felld fyrir 5-6 árum og og þau drumbarnir lágu upp frá þangað til bara þau eru náttúrulega ennþá undir hinu trjánum ég er búin að horfa á það í mörg ár þannig að ég veit að það hefur ekki átt sér stað hreinsun bara eftir síðasta svæði og ég veit það
ég sem sagt tala við fólk sem að hætt að vinna á sama hátt með á þessu svæði vegna manneklu. Það var svo óþægilegt sem sagt, þau hafa fært sig af því þau hafa verið að segja þetta í mörg ár, það þarf að annast skóginn, það þarf að grisja, það þarf að gera alls konar og það hefur ekki verið peningur til þess. Svo, já. En svo var annað líka þegar við stóðum hann og töluðum við vorum að ræða málið við þennan mann, þá sagði hann að það væri dálítið skrítið að hvað hljóðvistin hefði breyst bara á þessum nokkru dögum og svo bara eiginlega upp heyrðu við það líka, sko, drunurnar þetta var allt annað að vera inni á þessum stað núna, sko, því að drunurnar frá flugvellirum, það er ekkert sem stoppar það er ekkert sem stoppar núna, nei sko, það sem var sérstakt við skóginn var að svæði skýli manni frá veður og vind og það er náttúrulega alls ekki raunin í dag sko, það sést þarna bara niður í sjó á sömu svæðum og hljóðið bara best beint upp til því, þannig að það er ekkert skýli, það er ekkert skjól á sama hátt í dag. En líka því þú ert sko, náttúruunnandi og áhuga manneski svona væntanlega eins og þú ert samfélagshönnuður, þetta lítur að vera stórt svona atriði að hanna útivistarsvæði, eða þú veist, hanna borgir þannig að svæðin séu notaleg og auki vellíðan borgarbúa. Já, sko, mér fannst mikilvægt að vinna verkið þannig að það var komið til móts við borgarbúa sem að vilja halda í skóginn og þá við taka ákveðin svæði fyrir þar sem í hjarta skógarins að því þetta er rauninni ekki það stór svæði þar sem þessi grenitré eru af því það eru trén sem eru að vaksa svona hátt og það er náttúrulega það er þess vegna sem að það er skógur þar og sem sagt það er kannski að fella á ákveðnum svæðum að því auðvitað er það mikilvægt að tryggja flugöryggi en væri hægt að stytta þá trén á sömum stöðum og fella á öðrum stöðum sem sagt að vinna þetta svona með tilliti til mismunandi hópa En aðalega þetta eru þá rökin frá Ísavía er það ekki að þetta númer 1 sé að mæta þörfum öryggisins vegna þessa flugs en þá kom upp þessi spurning hann í dag allavega þegar við stóðum og vorum að tala við fleiri svona skógarbúa eða sem að koma þarna reglulega að það virðist ekki vera að það sé verið að fella trén í línunni, í fluglínunni. Ég hef ekki hugmynd það en mér var náttúrulega sagt þarna á föstudeginum síðast að það var bara verið að fella í fluglínu og síðan skoðum við svæðið á síma sem sagt loftmynd og það var svona hann sýndi mér hér er fluglínan og það er bara svona í jaðrinum á skóginum og mér sýndist allt þetta svæði sem að ég gengi vikulega að það væri óhult og það var náttúrulega alls ekki raunin í dag það var bara búið að fella allt þar Svo það er engar upplýsingar. Það er enginn sem veit að manni þessar upplýsingar og ég hef haft á svona tilfinningu líka, ekki segja of mikið, ekki gera of mikið, ekki steikja við stóra úlfinn. Af því að ég hugsaði líka áðan á leiðinni heim eftir að sjá þessi ósköp. Ég hugsaði, kannski var þetta svolítið mér að kenna. Ég náttúrulega ætti þarna inn í Borgatún og bara krafðist þess að fá tali við verkefnastjóran Hjalta Jónes og var með, þú veist, þau voru að hringi í Kveik og Rúf og þú veist, kannski hóta öll illu og þá koma þeir niður 2 og ég segi það er alveg hægt að stytta á sömu svæðum og svona og ég velti svona fyrir mér núna að þeir hafi ekki bara tekið þetta allt þú veist, þau eru ekki að eiga við svona klikkuðs eins og mig bara drita þessu niður þegar þetta búið, þurfum ekki að taka spjallið og umræðina, við þurfum ekki að víkja fyrir neinum, við bara dritum þessu niður núna þá er búið, skilur ég veit ekki hvað að segja svona, mér finnst að Þetta er þú sett með það upplifun að þér Nei, kannski ekki mér að gera mögulega að hafa þau skilið þessi 6-7 tré eftir hjá göngustígnum af því að þau vissu að það væri einhver klikkuð grátandi kona
þú veist, alltaf í símanum. Ég veit það ekki. Þú ert bara ein í það er ekki einhver félagskapur. Nei, sko, málið að allir þeir sem ég hef talað við, allt þetta fólk síðan á síðustu viku, og ég held ég hef talað við milli 30-40 manns, þau mæta mér öll með svona svipað viðhorf, já, þetta svo sorglegt, já, þetta svo hræðilegt, já, Jón Gnarr, hann barðist fyrir þessu á sínum tíma og já, þú veist, já, nei, ég get því miður ekki aðstofa þig, skilur ég hérna starfandi hjá RÚV eða, já, nei, Skógræktar Reykjavíkur, nei, við erum hérna í samstarfi við borgina, við getum því miður ekki hérna mótmælt þessum aðgerðum, skilur það er alls staðar hagsmunir í húfi og það er náttúrulega það sem gerir þetta svona brjálæðislega erfitt. Þetta er líka sko, við fyrum alltaf að tala flugvöllin. Það snýst allt flugvöllin en getum við bara aðeins rætt útivistarsvæðið fyrst og metið það án þess að tala flugvöllin. Og svo þessi neyðarlendingar lína hérna sem átt að vera þar sem að núna var byggð, þú sagði mér það. Já, sko, þetta er náttúrulega sérstætt að fyrir nokkrum árum þá er neyðabrautin lokuð og það er svæði, það er byggð í dag, það er 102 Reykjavík. Þannig að stefnan þá, þegar þessi braut var lokuð, hver var hún? Af hverju er hún ekki fylgt eftir? Skilur, það er hluti af hérna flugvöllinu lokaður og hvað? Ég meina, ef ekki þetta er gert, ef þessu er ekki fylgt eftir að finna aðra lausnir, þá náttúrulega gerist þetta að það er fórnarkostnaður og það er útivistarsvæðið okkar, það er Öskjuhlíðin, það er skógurinn þar. Það er svolítið leiðilegt að geta aldrei rætt þessi máli, eins og rætt til dæmis það hvernig borg við viljum búa í eða hvernig við bara sjáum okkar samvist til dæmis í þessari borg að þess að séu svo raunverulega ásakanir að það sé svo ómerkilegt að þá sé maður að hérna tala eitthvað sem að sé lúxusvandamál eins og bara til að tala flugvöllin og tala að það sé mikil mengun frá honum og ekki bara hljóðmengun, heldur líka bara mikil sko olíumengun sem kemur frá flugvellinum og náttúrulega bara hætta raunverulega þegar maður er með börn í hljómskólagarðinum og sér þessar flugvélar, sko, það er svo nálagt að það megi ekki einhvern veginn eins og ræða það sko á þess að þurfa þá að koma inn í þetta af hverju maður þá velji að búa á þessum stað ég veit ekki eiginlega til þess að sko ég veit ekki alveg af hverju þetta er orðið svona erfitt vandamál og þetta með Öskjuhlíðina fer greinlega í sama flokk sko. Þetta fer svona ákveðin ruslflokk og þú fær á tilfinningur að þú sem ert að berjast fyrir þess að það sé eitthvað að þér og það sé vil þér að kenna þá að þetta sé svo óeðlileg framganga að fara í hennar aktivisma. Já, sko hérna ég var að lesa færslu bara fyrir í dag frá konu sem var að tjá sig þetta og hún nefndi eitthvað merkilegt fannst mér og hún var að segja sko við þurfum svolítið að velja stefnu, framtíðastefnu þú veist hvaða svæði ætlum við að vernda og hvernig borg ætlum við að vera ætlum við að eyða þessum svæðum, grænu svæðum sem við höfum en það stefna okkar að halda þeim og varðveita ef svo hvað ætlum við þá að gera skilur, þú getur ekki núna er komin upp svo stað að þú getur ekki fengið bæði þú getur ekki haft flugvöll sem er búið að minnka og haldið í þetta svæði hvað ætlar að gera og hérna það kostar já, það er hægt að græða á því að byggja þarna eitthvað annað ég meina, þú veist, pall fyrir þyrlu eða þú veist, eitthvað aðeinslegt fyrir túrismann já, það er sko aldeilis hægt að græða þessu svæði en hvað er alltaf að stoppa, hvað eru mörkin og hvað erum við tilbúin að missa hvað eru við tilbúin sem borgarbúar hérna að fórna núna fyrir flugvellinum en getur ekki komið líka þau rök sko það sé bara búið að skipuleggja alls konar útivistar hlaupabrautir með frá sjónum og svoleiðis og þetta sé nú bara skógur þar sem að útigangsfólk og perrar hafi hérna verið svona og kanínur eitthvað neginn. Já, en þetta er náttúrulega fáfræði, skilur við, fólki sem að nýti sér skóginn sem eru ekki bara
meðaldra konur í krísu eins og ég. Nei, ég segi svona, ég menna að því það hefur hjálpað mér alveg stórkastlega mikið að finna mig í skóginum og ég veit að það hópur kvenna eins og ég sem eru þarna. Þetta líka fyrir börn. Ég veit ekki neitt betra en að labba þarna með börnunum mínum. Það eitthvað sem að gerist, það eitthvað magical, skilur þú hleypur börnum lausum í skóginum, þau bara, þú veist, þetta ævintýra heimur. Það eitthvað sem á eftir núna. Já, en það sem maður óttast að hafi horfið, eða sé horfið nú þegar, en þeir við báðar svartklæddar svona, sorgarlitur, svolítil sorg í manni, að því að á þessu svæði þá var svo gaman að fara mynd með börn og svona, það var pínu ógn, þú veist, þetta svona eini staður sem maður getur ímyndað sér að sé úlfar á Íslandi og maður getur til dæmis vilst þarna og ég hef oft vilst í Öskjuhlíð sko, og einhvern veginn á þessu ráfi þá svona finnum sjálfan sig og krakkar fá þess aðeins svona en nú það ekki, nú eiginlega komið svo mikið af svona blettum og þetta eru þá svo litlir kjarnar sem eftir eru að það eiginlega ómögulegt að villast eða svona allavega nerviðara. Sko það stór úlfur ennþá fyrir neðan, öskrandi úlfur, ég myndi segja að það væri flugvöllurinn. Ekkert rómatist við það. En já, það erfitt að villast núna. Það ekki hægt. En myndið þú ert nú samfélagshönnuður og kannski segir okkur hvað það myndið það væri hægt að haka í að það væri eitthvað jákvætt að inn í borg sé svæði þar sem þú villist? Það kannski beinlínis hljómar ekki sérstaklega eitthvað mikilvægt? Sko, ef við lítum á New York, það þarna Central Park í miðjunni á stóru svæði, bara á Manhattan. Þetta rosalega verðmætt svæði. Ímyndaðir, af hverju fær það að standa? Það vegna þess að það mikilvægt. Það hefur einhverju ákveðið. Hér eru mörkin, hér garðurinn og hann fær að standa. Punktur. Við þurfum svolítið að taka þessa ákveðin og ég held að fyrrverandi ekki borgarstjórnin sem var áður en að Einar kom, ég meina það var stefna dags að vernda þetta svæði. En það búið að skemma það svolítið núna. Hann vísar í að þetta sé verndaður staður eða var ekki ég las eitthvað svolítið að hann allavega leitaði til sérfræðinga þar sem hann var einhver borgarminja verndi eitthvað að því að þetta væri það sérstæður staður og sérstæður skógur. Sko það bara mjög erfitt að finna þessar upplýsingar. Finnst mér, ég búin að leita og enginn sko þegar ég byrjaði fyrir ári að garfa í þessu, þú veist, það einhvern veginn, það ekkert eignarhald ekki nema bara, þetta svæði allra borgarbúa, já, en þú veist, hvern getum við tala við varðandi alls konar, þú veist, ég hef búið til varðeldi í miðjum skóginum, það enginn að fylgjast með, ég meina það var dásamlega dagur, það var eitt besti dagurinn og ég vona að ég verð ekki handtekinn fyrir það að uppljóstra því að það var algjörlega frábært og það var það sem var svo einstakt að þú varst algjörlega í alvöru skógi í miðbænum en já, sem sagt það hefur rosalega lítið fjármagn verið varið í að viðhalda og að varveita þennan stað. Og upplýsingar eins og segir svona fyrir íbúa sem vilja kynna sér málið og vilja vita á hvað forsendum einhverja ákvarðanir eru teknar. Já. Og þá það ekki beint aðgengilegt. Nei, sko málið að það hafa allir skoðun hvort að flugvöllurinn eigi að vera eða ekki. Og ég held að þessu stjórnað svolítið svona, þú veist, svona eins og gengur gerist hérna á Íslandi. Það eru aðilar, rekstraraðilar, pólitíkur með ákveðna skoðun og það bara auðveldast að tala ekki við neitt það. Bara einhvern veginn að reyna að klára málið á einhverju kvöldi rétt áður en að meiri hlutin
þú missi meira hlutan skilur eins og eiginlega var gert núna. Einhverja samninga, menn hafi gefið einhvers konar lofvorð þessum verktakafyrirtækjum eða sem sagt Ísavía, hvers konar fyrirtæki Ísavía, það kallast kannski ekki verktakafyrirtæki en það svona framkvæmda flugvallarins þannig íbúarnir mega sín lítil, þeir eru ekki alveg svona í sömu röð og ýmsir rekstrar og hagsmunaaðilar. Nei, það er alveg á hreinu. Og kannski ekki skilgreindir íbúar eru kannski ekki skilgreindir sem svona hagsmunaaðili að því að útivist og þessi velíðan er ekki kannski skilgreind sem hagsmunamáli. Að það breytist núna. Voru þetta konur sem gróðursettu þessi tré? Já, hann sagði mér það skógarfræðingur núna hjá Land og Skógi að það væri konur sem að gróðursettu tré þarna fyrir 70 árum. Og mér þykir það bara mjög merkilegt og og það er kannski konur núna sem eru standa að því að vernda það sem við höfum núna eftir, ég veit það ekki en það er svona meiri, það er ekki beint svona kvenleg orka þarna núna þegar að maður beint eftir þessi eyðileggingu og þá eiginlega voru hugrenningatengstina því það er svo mikið talað stríð og það er stríðsógn og einhverjur að fara að tala að þetta var jafnvel að stofna íslenskan her og eitthvað þá fór maður að hugsa þetta er náttúrulega eins og stríðsminja safn skiljiði líka og svo er svo óhugulegt hvað þetta er þá allt í nú er þetta ekki bara eitthvað fortíðir þetta stríðstal heldur er það allt í orðið þannig að maður veldi ég vel fyrir býtu allir þetta sé kannski bara verið að tala fólk sem kemur með sjúkraflugi hvort það sé bara einhvers konar fyrirsláttur en þetta sé raunverulega bara verið að búa til betra aðgengi fyrir einhverja herflugvilar ég er bara, þetta er hugrenningatengsl mín maður veit ekki ég meina, þú veist mín martröð væri svo þarna að einhverjir aðilar feiki að koma og byggja einhvers konar ferðamanna paradísi, skilur það er náttúrulega perlan uppi orðin algjör aðalega bara fyrir túrism þú þarft kort eða þú ætlar að komast þarna inn sem bara íbúi. En Nauthólsvík er mjög svona virkustaður, útvistastaður og er þannig beinu tengingu þannig að maður sér það sem jákvætt en það var líka verið að tala það áðan að nú man ég ekki allt í hennu hvað hann sagði okkur þessi svona vísi maður sem við hittum Já, þarna með hvað var mörg sjúkraflug og svoleiðis hann var líka að nefna það að var einkennilegt að trén voru felld þarna hjá uglunni að því það væri svona í jaðri fluglínunar eða jafnvel fyrir ofan þannig að hann velti fyrir sér af hverju að allt væri fellt þar og þetta er einmitt skrítið af hverju fáum við ekki þessi mörk af hverju fáum við ekki að vita hvað eru svæði 1, 2 og 3 Já, hann vísaði nú í einhverja teikningu eitthvað sem hafi komið fram en þetta virtist ekki alveg vera í Nei, ég meina skógarhaugsmaðurinn sem ég talaði við hann vissi það ekki eins og sjálfur hann bara taldi hann sagði mér sér við mig það er ekkert verið að fella hana fyrir ofan sem er náttúrulega alrátt Já, en hann einmitt, þegar við heyrðum háaðinn í vélunum þá sagði hann raunverulega sjúkraflug væri nú bara ekkert mál og líka bara innanlandsflugið en svo er það bara æfingaflugið og raunverulega lúxusflugið og það það er ofbærslega mikið læti í einkavélunum og svo líka og mengun það er líka verið mælt það er mjög mikil mengun af þessum og þyrlufluginu þetta fyrir turista að fara að gósinu það er það líka ég þekki fólki í nýja hverfinu þannig 102 sem að kvartar ofbærslega mikið undan hljóðmengun emitt frá þyrlufluginu það er rosalegt og það er ekki ein vél á dag þú veist það er bara sífeldur ströymur náttúrulega sérstaklega þegar það er gós En segðu mér núna tíma okkar senn að þrótum en getur upplýst okkur bara hlustendur og áhorfendur svona hvað það er hvað samfélagshönnun er þetta snýst svolítið að nota hönnunar
hugsunna í hérna ferli og verkefni tengt samfélaginu að sem sagt láta sér varða hvað þú ert að hanna líka og fyrir hvern og af hverju ekki bara þetta típiska svona eins og hefur verið eins og ég hef verið ráðin á auglýsingastofum til margra ára að þú veist, þú fær verkefnin á borð til þín og það er ekkert spurt af hverju getum við gert þetta betur til dæmis típiska er að það var mikið af hérna bílalegu fyrirtækjum eða einhverjir sem vildu fá hönnun hjá mér og ég sagði, já, ok, eru þið líka með hérna rafmagnsbíla, eru þið að gera eitthvað fyrir náttúruna? Nei, verð ekkert að spá í því, þú veist, við viljum bara selja eins mikið og hægt er og maður verður bara þreyttur af þessu hérna, og ég þekki marga hönnuði í þessu stöðu og svo hérna og þetta er svolítið grein sem er vaxandi miklu meira kannski í öðrum löndum í Bandaríkjunum, í Danmörku það er til dæmis verið að hanna svona viðmót og upplifun sjúklinga á spítalum en það er líka búið að fara svolítið í það á Landspítalanum hérna svo þú veist, þetta er alltaf uppleið Ok, en þú sagði mér náttúrulega skóginn, það er eins og við höfum hist bara virkilega lengi en við náðum hérna góðum kontakt í þessum skógi sem eftir er í Öskjuhlíðinni. Þú sagði mér að þú hefði búið út svona víða heim og eða verið alin upp og svona má það bara spyrja hvernig finnst þér Íslendingar vera svona einmitt í þessu að hanna eða hafa svona meðvitund að við þurfum að hanna samfélagið eða... Sko þetta er sérstaklega hvað maður segja in your face á auglýsingasofum hvað Íslendingar eru skammsýnir og sko líka dugleg og framkvæmd og glöð dugmikil, kjarkmikil fá hugmyndir og vilja framkvæma strax en ekkert vera kannski að hugsa neitt mikið afleiðingar til lengri tíma og sko ef það er eitthvað sem að hérna svona einkennir kannski skógarhöggið í Öskjuhlíðina í síðustu viku þá er það athafnasöm fáfræði finnst mér þarna hefðum við geta gert þetta bara miklu betur, geta nota meiri tími í það, við hefum geta byrjað að fella svona eitthvað smá hér og þar við hefum geta byrjað að gróðursetja fyrir mörgum árum í staðan fyrir að taka núna bara risa svæði það sem er ekkert þetta er svakalegt Hvað þeir eru framkvæmdasöm athafnasöm hérna fáviska athafnasöm fáfræði, já. Já, það er sem sagt bara æð af stað og höggva á þennan hatt. En við ákvaðum að tala þetta þótt að tilfinningin hafi líka verið svo að það bara væri orðið og seint og það sé ekkert að gera. Já, einmitt. Manni langar eiginlega bara að hætta við öllu og þú veist, ég bara plana að búa hérna hluta árinu og bara flytja ég þú veist, en það, ég veit líka að það þýr ekki neitt og það eru svæði sem hægt er að vernda og við verðum vel bara að saminast við sem að látum þetta láta okkur varða þessi mál þá er mikilvægt að saminast og hugsa, ok, hvernig getum við vernda þetta sem eftir er hvað getum við gert til að tryggja flugöryggi og að vernda ýmis svæði Þetta eru útivistarsvæði þetta er náttúran sjálf og svo er þetta bara svona þessi svæði þar sem að við íbúarnir svona getum komist í tengsl við náttúruna Já, bara funduð okkur, týnt okkur og funduð okkur aftur þetta er alveg gríðarlega merkilegt Mari Eiríksdóttir Paduro íbú í Reykjavík og samfélagsönnur og stofnandi Karusell hörnunarstofu, segiru. Þakkaði kærlega fyrir að koma og fyrir að fara með mig í þessa ferð skóginn í dag og horfa á eyðilegginguna í Öskjuhlíð og ég bara vona að
Ég vona að orð þín og þú skrifaðir, þú hefur verið ötul að skrifa til borgarfulltrúa og svoleiðis og vekja máls á þessu og ég vona það, og ég alveg viss um það skiptir einhver máli þá fyrir bara framtíðina því það náttúrulega sem betur vera aðeins fleiri svæði á Íslandi sem að þarf að vernda og einhvers konar að hafa hugsun. En við þökkum fyrir okkur í kvöld. Dagskráin við Rauðaborðið verður ekki lengri að sinni, þannig að við bara þökkum öllum viðmælendum og tæknifólkin okkar, Laufey Líndal, Ólafsdóttur og Pétur Fjellsteð fyrir að varpa samræðinu yfir til ykkar og ég minni líka á að þið getið nálgast efnið okkar á YouTube og á samstöðin.is og öllum helstu hlaðvarpsveitum, Facebook og svo í útvarpinu 89,1. Það segja margir að það sé svolítið gaman að bara svona ímynda sér að menn taki þátt í samræðinni á keyrslu og eiginlega allt sem er hér í boði ykkar hlustenda og áhorfenda að því að stöðin að langmestuleyti samstöðin rekin fyrir áskriftarfé þannig að ég bendi á að það einhverjir sem vilja styrkja okkur og svona þennan vettvang gagnrýninnar og opinnar samræðu þá hægt að fara inn á síðuna samstöðin.is og það lítill hnappur sem stendur á áskrift og það kostar 2500 að gerast áskrifandi auðvitað allt efni opið en þetta styrkir aukna dagskrárgerð og við erum mjög þakklátt fyrir það og líka fyrir bara að tala efni og deila því og hlusta og koma hingað og taka þátt í samræðin. Við erum að byggja upp svona reyna að virkja raddir sem flestra. Ég held að það sé ekki vanþörf á og íbúa í landinu. Ég held að við þurfum aðeins að heyra betur í sjálfum íbúanum en við segjum það gott í bili og góða nótt. Takk fyrir. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.